O lea ua uma ona sa le ave o. Wa tāpā fo i tū lia i tata. O le whaaporo ma le whaasangi a o se vi inga o le atua e pei o nalo whaiva ia i le au whainga luenga totofi a le atua. Ai mei se le atunu o Samoa i le lea sopa ia o le alii. Wha malo le tautua i le atua. Malo fo i le ono sai. O lea fo i wa tātou toi wheiroa i tātou por kalame maasani. Le aso salo na lua o Januari aso se fulu ma le wha. Lua afe, lua wha. Tā lofa lava. Le maoto Samoa vi ingo le atua mana o nga masani. Tu sa o atu peduia li sini au se talia. Ma lua ma le kouwha mo. Balu te si male o, iwa wha te si male tolu. Le ata noa le te le sa Crichton ma le au nanga o lo tautua ina iso tātou tofio Samoa. Te mai moa mai tala o meo tupu le atupu tautupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. Taitai il vaenga wha upwhai e pui a ia tawa tangata Samoa. Sunga tui le epa whatia lofa awe rua lupe soli ai na yoti ai ono Dr. Sailele malia le ngaoi. Ia mese fo ile. Tō wha ia molio o pole. Vetarenga fo ia se umanu Andrew Mowat. Ma le pisinisi tau taavale Australia ma Samoa. Finangalo iso usa mata ngofie te whemali wa iairi. Tu e fio le lalolangi. Whaafiso ta ili talenga ia molio o. Talenga fo ia se umanu iso usa mata ngofie. Le talenga ia multano mani whaala wiloa le kampani telefonia DDSL. Ia waunanga mwha manu ianga mo le mamalo le atunuu. Ia o simi atunu, simi aota e mawaile ata mai le hero po kalame. Le fio ngai le i whaipule o le ituma alofa le ata numera tolu. Tō whaare ala li pule rimoni a iafi. Tawanunga loa i telefo moni, ma le wha maoni, ma le ata noa li tele sa Crichton. Aso soifua ma aso whairunga ina o le mamalo le atunu ud whai unga o le mai aso. Ia ao. Whai unga masina taitasi. A o vi inga o le atua soifua e pei o na langi ina li telo au whai pese mai Samoa, New Zealand ma au se talia. E whaatalo whatuai au na tofia le atua iso se whatatapuai. La wafionga pātele Marcus Hazelman, pātele pa io le tu ainga sa umalava. Whatalo whatu le fionga le tamaita isasi sta akene se whaleono, mai se le mawalunga le kālesia Katoriko. Le whawhianga inga le mot Samoa vi ingo le atua la usisunga Reverend Esau Viena le anama le whaletua ia upulasi, ma lo lava le soifua maua. Le fionga le prestene o le kālesia metotisi, aya me se fo le prestene o le auso whealofani, le nofo a sea, sunga i tausi mta ngā luenga ia me se le mawalunga o le kālesia metotisi, sunga le toi ina le taitai o le kālesia metotisi Samoa so whatas, Reverend Sione tau leota ma le mawalunga o le kālesia metotisi Samoa so whatasi, whatalofa i le taitai fono o le kālesia e whakasa, le nofo ato ina sunga i whawhiangainga ia me se le mawalunga o le kālesia e whakasa, sunga le toi ina o le kālesia. La mo sato e fuata ina Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga ma lo lava le tauata ine ia sopa i o le alii ma lo so i fua manuia i au aunam whaletua le kālesia AOG le i tupālangi ma Samoa. Whatalo whatu lau sunga pasta visita whelaba ia mosa ma le whaletua ia vai tama soa alii ia me se fo ile. Sunga ia senior pasta taulori ma le whaletua ia Arieta. Pasta sanga le tula epa ma le whaletua ia whai upu. Pasta whaatili matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama to whaiono ma le whaletua ia Katanari. Whatalo whale kale sia sofitu le itu pālangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavai. Pasta ainu umuli anga abi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Ole ekalesia Emanuelu. Ekalesia ole aupa ia o aso ngata hai mori maua iova ekalesia so fatas. Kanana fou o a uma ekalesia o ala tua ili tapua inga Samoa ili atua. Le anganga whaaloalo e whawheiloa i mo o tau uma. Ma lo lava le tautua ili atua malona fina ngalo. Whatalo whare sauwha inga tama matina ma lo manu ma lo. Reverend Tavita Roma ma le whaletua ia Tailua Roma. Reverend Sava Iloto ma le whaletua ia Peris Iloto. Le tina malolo man malo ia pevi tautua ma o se aso faumui longo tae au moripola fale o manusava inaya Julia Moli
ia mai se fo tina malolo ia kasa lautele to malatai malo lava le soifua manuia fatalo fa le sina le atunu malo lava le ono sa itinga le soifua mtu o lo fia ngai ma otou malo fo ile tatalo ia mai se fo ila to o lo mafatia pe nga se nga soltino tawia ina ia nga le leile atua malango maluino to ta otonga tinga so se maotanga se nga se o mafuta mai se maota malawa anga le ia to le atua mo otou fatalo fa foi iso tato watu nu upele o Samoa o lo ia ia inga wo mai masani la wafionga le au mamalo so tato malo la wafionga le tuia ana tui male alifano vale to aso ala vile lua malo masiofo ta lo fa pa yo ainga matama tama fo ima ainga le usonga pule mtu mua itu au mala tawa inga le tai male va ofonoti tapua inga motu mai sai a sua male vai fanua fofoma ai tulangi sa ole masale au mua male launi una sai lua le afio fa tu to fale ula la namtas ma upu ya te ole motsa o e male tu la fono la wafio ngal sa ole o tasua tele tu fele fo il fale tu ya su a Vivian Piffen tu fele ma lo lava le soifua manuia fio ngal tai sili tai el vaenga fa ye pui ya tawatanga Samoa sunga tule epa doctor sa ilele madiele ngoi mal falitua mai so tupu mai e ole vainga fa ye pui ya tawatanga Samoa modifa malo mal fa taitele le HRPP supporters ona ole lango malo si por kalame mo Samoa vi ingole atua mai nga fa ye tautua Samoa le wafionga professor Dr. Afuano luanga lau fa mo tauloa manu butsa lele mal falitua mai so tupu mai ole tautua Samoa malo lava le onsai ya mai se fo ile fionga le professor lango soifua malo loina Dr. le ausa tole afo tu pa isa mau takena seri mal faltua malo lava le tautua le atunu mai se fo ile lango se tata por kalamene lilo fo tu manu mal falitua ya baby threaten mal no fo alo mai Hawaii fa taile anga le fa taile alofa mai se fo ivuini ko la wofo mal faltua ya moli mal no fo alo mai sini au Italia fa manuia telele atua le malu mafafangu le ala misa ma le nofo alo mai melepone ia fa tutu mua tele atua mea ufa ngao ona oltou wanga lelei ile por kalame le maot Samoa vi inga o le atua le au sina si o tatou watu nuu tupu mai e o Samoa ma le tapua inga tula e pawhai ai ma le faletua ia maunga mu se umanu matamua whaali a ma le tausia ia sinda alofi post lepa tuu mabiena na nai faumui na le ana tupu fia ma le faletua ia moa nanu ta lofa telesia se kolasi tikatoo ma lo le tatalo telesia ai lidi tipa ropeti miti Edward se umalo fereti funga po a mailo so ifua malo lo ina se umalo aso vale fa alava au mane no fualo au lele matapula pe foi Maria Akiao tio inu ese Paula Peng Elisa Maslin Elisabetta Maslin se lina aling na here tuala Maria Playclock pepe si itia epa e se tata malanga luafi sau foi ya mai se foi tina matua ya maluloto matangi vila wano tupa ita ala fa taitele lava ya te otou tina matua langolango ino le fionga tai sili ya mai se mainga fa fai ya mai se foi manatu mai tatou pokala minei nga fopula salwa tele moas male tausi ya Susana talofa ma sili fiti fulisia inu etele ili fa so tau matau ya mai se foi tapua inga tama matua ya tapua ile fa uma pepa sunga ya to alima pope male no foalo sunga ya Felice senio tautolo male falitua male no foalo lau fili aro na fai ngafa male falitua fa manuia le atua le ne yaso fa manuia fo ile atua pisinisi Papa oli i Paulo Ioane male tausia a kenese talenga ya moe malo tani e lutito malua timu pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina falitangoa i Farani Swan ma fiao taito le musu nga uta Brown Matina lolo mataua ma pauli ului ma le falitua ya nga fo se fulu ia fa manuia le atua le au maua i Samoa nei vai tau pali i tele moanguti a puna olo tango ma le faletua e meise le ai ngali i whaamanuia atu le atua pali i tele maua lo soifua ma loloina whanaya upo le vavaua i ma whaamalu tau e tia ta fuasua maroini
ne tamama tua ia se yuli ali ilangolango ma lol tapua i se yuli ali fatia lofa povi fatia lofa ma se yuli fale ula fatia lofa tole sulu nga tau mati elive ma fa aumu talanga ya mati malanga o ma Stevie Upati King Solomona fono imwana langa ia pelisauma Petronia Salele Ross tu ile tufunga mesfo ile sunga ya fale ali o tumu avili anau Vite Smith matautia sangala ape Luciaso ma Celestina tu au Pepe Josefa Setema makoleti sione haitang ma Eloisa Samoa ya mesfo inaitina la iti matina faololo ya tio sa fatonu ni umata mau salafa heni walese atalina patiole stawa to amatayo ono saitu faanatu eti maulalo Princess Langi Ayeng Critel Matangi Jacinta Vitaliano to etu simati ya mesefo ya letina ya fuala au mana au fa manuia le atua ya te oto pena to woni lotu Lucy Pautalo se walunga mamali umai tawa amituana ifesili malisi na mulau ulu e sera ni ufau matiu manu malaya tupa i ole vaidiringi mau moa nanu male tausi a Marina tangaloa ta sesa matai a male falitua i a Miriama falana ipupupa ni pasafa apoi male falitua tau finga fui maono matai en veni kuva ma Anita Siliva le wi i mapeta salua e mulipola mose Maria Ulai me se foi fina umoni pento wo ni lotu pele ai pero ti so mo evao vai tovi Filemoni male faletua le bave ma Monica Pale Smith vai ma Janet Lang Sui fa na ya tia Savalinga male faletua a matafai a Vito Josefo male faletua waina afu vai fa baba vau tu puola anau Berenice male faletua moto sa ngale tu ma Anastasia tau faiula me kingi le au Pepe Kolisi le ota ma le falitua ma lo lava le soifua manuia i te o le falitua laine le atatipi me se fo isai pele kome ma ano fale ma lo lava tapua i te o lua matua tuala tau uma le lua ale si o muripola tu i faasina la ulu na ile vaotele wepi masita pitone po a mai lava lo soifua matua pitone ia me se fo ile fionga ia tu fasina broken tau vao hiro le faletua ia mapuni tau vao me se fo ile fionga ia tau vao ta atiti mo kisiota ma lo lava le soifua maua male fola wilangi ma le talainga ia faatili tamausu patolo male tausi a matalena fainga fa miskei eneliko ma ana vao salo fi pose amo ape lua marosita ulungia vale wanga se upule me se fo talainga ia ni umare kaume valo ia male tausi ba lai Felice Yohane male a ingali tapua ingale kalesia katoliko sa mo ruti hion le fetalenga le fale fitu lio voli tufunga male tausi ya natia ma lo lava le tapua ili uli ngatali tau fali tau langi ropeti Stuart tole afua male tausi ya lo minga talenga ya onofia manaya na uma manaya male fionga ya sula daisi male nofu halo ma lor soifua manuia i lau fionga le sao tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki male faletua ia peka pa ka tonga tuki ia me se fo i fetalenga ia le atinganga ia sa mau le atinganga i ono sori tamali i timani sa mau le tausi male a ingali i ia ma lo lava le tau ata i neia sopa i ole ali i sa mau lungo le matau apio folinga fa aftai vala au mai tustusi mai le fionga ia tui fasina Perkin tau vao hiro fa apea fo fiti sai foloi se iuli ia vi ia le atua le ne yaso tipa kai hau fa aftai le fa mafuta mai Venice Arieta ta mapua fa aita Willoughby Smith fa manuia atu le atua ia te otou pea fo se iuli ta laivi fonotoe va fa taitele le mafuta mai fa malulua tu pe ale o sa o fa le ino to swafa Filomena Mulipola po fea wa fai ai vai fionga le falitua nei taimi a me se fo ile fionga ya le ulwai ali ilio la fitanga tu inga mala fa taitele le mafuta mai la wa fionga fa manuia le atua ile ne yaso pe fo ia ina tala mutimuti ia fa manuia fo ile atua ilo waso fa taitele na va centra
Centra Tinei Tali whaaftai tele mafuta mai. Pea foi e vile malota sione Solomona. Ia whaamanui atu le atua le ne yaso. Se ioriana sione whaaftai tele mafuta mai le manu so tata watunuu. Ia me se foi sa moa le mafuta mai sa. To a mātai o whaaftai ni mafuta mai Elisabeta Kuresa. Ia le atua Salvation Paulo whaaftai le mafuta mai. Whaamanu atu le atu ngofia kakaianga o le loku le. Henu ere se oison. Ma ngai a kere keu ke ungore. O le whakalofa lo kenge le. Ia whaamanu ia le atua e la ofionga le faltua. Pea fo isa moa mo whanua. A mosa tupu i matangi whaaftai. Shimli sawa tike whaaftai tele le mafuta mai. Pa pea fo i Viliamu Leului, whaaftai Viliamu Leului le mafuta mai. Fo i Angela Masoe. Ia whaaftai tele lava le mafuta mai tatou lunga o tato apio fōlinga. Laisene Kereti whaaftai tele. Pa pea fo i a Tilesa Savea. A Tilesa Save. Whaaftai tele Simoli Solomona. Piotimu whaaftai mafuta mai. Ia whaamanui atu le atua i ne iaso whaaftai tele. Ropati pi ilua. Ia whaaftai mawha anau. Pea fo ia tiosa whaatonu ni umata. Ia ua muri lava whata alofa tamaitinale. Ia tiosa. Ia whaaftai mafuta mai ai Mike. A mai sevi ingo le atua tatou fellowshipi whaatasi ai. Ma le mamalo le atunuu. Ia whaanga solo le tatou Paul Kalame ma lole. So i fua manuia i lau fionga le whaletua Mary Taateo whaapea fo itole a fua e Sarah tau ma le whau. Whaaftai tele Samoa uso alii. Nonu pusaloa. Whaaftai tele lava pafalo poe. Ia le atua and my best Josa leau. Whaaftai mafuta mai nei tūlao le fia. Al tatou vi inga le tatou te pepese whaatasi ai. Sa
Toi luas fun male fami nute o Natale o le itulai lima i sini au Australia. Tale lima ia o le tātou fisota inga ma le fionga le taita i sili pe o na masani ai i aso sāta i tasi. Mau fo i le amanoa e. Whaafonga ai fo ia inisi fo i o mea tātou te fia man. Mawai se malama anga. Whaatalo whātu fo i le. Tata o fai pese mātango fie pe o na o tau whaafonga mai ai. Saunia e le au fai pese. Lola toi fuata ina mai Samoa. O lo walofa, o le alofa, o lo walofa wasiri na valea ke penko pepese mai ai. I le alofa o le atua me se asiva e ngasia i le i o lotue. E iai ia tio sa whaatoni umata. Ia, awa, malava musika mo Samoa vi ingo le atua tau te pese. Ia walava na mo tātou. Le ai lava se isi alofa i whaatusa. I le anga le leima le alofa whai pea o le tātou atua. Ti ngā lava le tātou pi o fia, pi o lima, pi o ono. O lava o itu ai ngā tangata iei o e le anga tele. Sori tu la fono, sori whaavae, talepet whaavae. E alofa lava le atua ia te oe. Ai whaatari lava le atua i le taimi. E te sala moai. Ia wafo i whai mai e tele ngese lona to sa o lona alofa e mua a o lona to sa e tele ngese fai malie mai lava ia aua fo ine i tātou meleina le alofa o le atua masanga fai ai pea tātou ia e tātou manatua e le atua ma le anganga salamo i mea le anga sa tātou faia le aso ma le aso ia le aua mafuta mai le fionga le tapau whaasina ia tole a foa Fionga le tu ia ana ave au malanga, ta mawhaasau wa le tu malo o le na tu ina tu ia o le tonu mai pea. Whaolulunga le ainga malosi, pa ne fo i lau whetalai ngā la ulu o le tau lau niu. Ia a o le prestene fo i o le ekalesia katoliko sa moe ruti hio. Ia malo lava le soifua manuia, malo fo i le folau i langi mato le fo le ne aso se fulu ma le whao. O le sāwalinga o ni nei tau sanga nua whelua wha, ma lo tau tu atu no utole a fōa? Ia, ma lo fōi soi fōa malange ma e lau sunga hen u, le a fōi wa mai a fōi na e whawhelua i fōi le pa ia lasi e le tātou maftanga, whai pēa i a sā teitasi, i le tai tununga ia ua whamaria ina fōi nei aso i mautu whaanga fōi le mamalu o sio tātou atunu, ia me se fōi pa anga le tātou lava pokalame, lo fa pena anta to fatasi ia tele fo ia tau mafa le fa no e fa pe mai e longo mo se tau mafa tiosa ia te tali to kan mai e te ia ma ave ka mafa fa da nga e di te lo o e telefo o tiosa o la wa retire tiosa ai me fo i tas le pena le fatasi pe fa aduana e ai a tiosa I luma i le na fio mai fo i masia na wo fo ia ko kiki a maua mai ni ia na fa pea o ia fa tale so tio sa o ia wa retire ia maro ofisili aku wa over fiku sfuru long tu wa pea so ai ki vai ia tio sa pe mo ki makua ska mai tio sa la va so ia wa foi ai ke do ai mo asa lo tiosa ngai lo le ke le va venga dai como sua tiosa mena te le na tau i ma fa to se nai no vai fa pena so fa nei e sa lo se sua fa vina le pe fo ngai lo tangata fo no ngovinga o me uma fa eu fofongia ava pena vai fa me fitche fu ia ai ona va ai fina le atios ngari course foot o kele ku ala le sua fotio sai lunga mena ia tina matua ma ke ka wa ku lang kele kari komu ya tio sa wa fikus fulu fa makua ko lo pe ya le ola alai mana ya la sai fu manolo ino tio sa pe fo ite vanai le ma futa mai me se fo ife ngai mali i vale le mudianga
Ia malo lava fa pe fo tiu te afa ese Janet Scanlon pe fo veta alena veta arona Julie Leifi fatai pe fo ile uso ya timu au va ta lini ki ia pe fo ilale le kako kaupo ya lavenda mamako malo lavenda mamako le taupo le al mato autostusi to le fo pe fo imamele Tracy Ajong Princess Langi Ayang pe fo ise meli savusa ia ma fai ilo tisasa ma tole le fatu ata ma futa mai VT Smith ia lava le atua pe fo isina le prote to le fo ata to tele io atu se vi ingo le atua o fata oye moe o ngase au fata lia fo ma futa mai le ata no te sai ile tato por kalame ma le fionga tai sidi ai se itatala mai ala to fato le fo po le asa o fina ngalo le ia fa pena fo i mata o tustus tala mai fo fina ngalo le mamalo le atuno i de me le fo o fa sala la o si vaenga sia ia media pepelo ale fast le ye ne wale anga i me ye tu pulele ye ni tar wale anga i me ye tu pulele ni Italia me se fo ia na faufaua le tua ino le ala le pule le maliwa ia tamaititi le si yaro le atuno wale anga ila inato le fo ale anga i mai fo i toso mai me mai tua fa pe ai se ale me na le si ia ele HRPP to tongi taimina ia ele HRPP to le fo ai pe ai se afo ele me wato e langa mai ele afionga tai sili ya tu ile epale mele ile va le citizeni a New Zealand ma au setali le va le citizeni a New Zealand va citizeni a New Zealand le pese mai ia lava le afionga tai sili e tatau ona to na i to e fo ile me sa ia to le fo pe ona ia fa masinonga ma walunga a New Zealand le ala le wa to mai vaenga le me ia me tuai a wale fesilingia po fe tali o me ia vesi ele mamano le tuno fe tali o le va ale na saunei o fe tali o fanga la uli le na mai fa soli tu la fono ala wa itua ina ua uma ona apalai pe mita i putau ma le tene le mau mea to le fo le alava e fa la ale ua esele me a olo manatu to le fo o le fai mai so manatu la fa afsidi le tatala mai foi fina ngalo le mamalo le atunu ia na watu tatonu fai nga malo le fo le ye nei makua ke le a miliona la ye tot o tu pesa se fe mai le maman ele fionga tai sili mane la tau fai nga malo le HRPP ia awale atunu o tai mileanga le la wo mai tai mileanga o tai mileonge taimi o leonge mo o mai taimi leanga o taimi o wha mai ma le wha mai taua ma a lea wale se tupe wa uma o na wha o ngā uma na tango lima i ai vaenga lea ma si i ngase ai whai e o la tau wivi mea e le tatau a o tupe sa wha ngā mo aso leanga wha pene i o le mea e sale mana o mia fo i le si i lunga o tatoni o tangata o la lava e lei whaasoa wai le i tau ngata soi fuanga to le fo pei fo i o tātou i nei lea lawa si i tau soi fuanga ia lea lai wala awa atu i tatau o na si i fo i matatongi o nei tangata i fua i tau soi fuanga to le fo ia mana o lo ua una ia manatu le mitulanga lea ua vevesi mai ai fo i le wale vevesi mea ia e mana o mia tari a lea la toi toso mai ia po le ase fina ngano le mamalo le atunu ia o la fionga fo ito le fo ia e mai se la le ta upu le sitseni le to e una ia tu le fionga tai sidi o lo uala ngona to le fo sem ta upu mana ia tele mana ia e tatau mai fo ile le ia mo le meo tai ile mo noa a to le fo e mo ina vai le to tu la i mai e fia ia na tai ia malo a la vai ala lo na mafau a wale mea i lelei ai manui ai sa moto le fo? Malo, ia, whaftai o leua, wai
pesidi tala to fa tato pokalame tu sai fo i male tu langa ro ia fo ia pasal langa vai fai fa pea ai nu ele o fasal langa o male a final o fasal lau pea na to toru lava ia au amiko ia lo fai nele ngan venga le ia le faina o la to ngal venga la to ngal venga ia ai o le tu langa fo i awa fo fa fo anga tamam tina ma tu tato fo maftanga e hau pena va tu se langona fa vai fo tato pokalame e ala mai le tato pokalame le tala to fa le ota vai atu peto s minute ona tau no mai la ia leo le tai sidi lungola na pokalame ia e fai sina te le o le famtalanga ino o mata upu ia tolu vai tolu mata upu ia te whara longo tu nei no ia ona mata upu leo toi la vea e fo ia le case le ia Samuelu ia male finale le a pe tato hero ia le ala ia ale sa wai tua ma tu langa fina ia te loa ia le mo fitau ia mo le aso nei tala e tofa ia ona le o le aso pe nei fa pitoa la vale fiona te sili ia me se foi le talenga ia le ala po le hero foi le tato mota sa mo vi ingo le tua ai le avele ma me le ale vatua foi se tato foi vai vainga e tu sai foi mo le fisidi wa upea i mota au fa fonga foi tupu mai e o le atunu o le memo mua pinale ainu o te fia tana noa le mta apule ia Samuelu o le a tato whanongolongo mai le mtanga le mta apu nei e pisa i mori mau ia le alaua whatau nuu tato pito la au le sunga ia tau ofe ia lewa a paia ngā venga o maa ofisa o leo ia lewa a mataina sau whasalongo leo ia wasu e le mori mau pelo leo sam al mena wa tupu ainu o lewa tangia mai ua sau finale ia lato fasalonga sa lato tanua ma sam ia wa uma foi na whapopo whamtalanga sam tele ia a pau sam ia whapea fulewa ia fui lato mori mau fau ma finale mo tulang whapena ia lelem tato tali ai ngomrana tali ai tato iai le ai futa mato tali tonu apea avel famsinonga o me ia ma ia to te fasalaua o me pepelo uma o me to te nofa o toma fatu se longa lai avel famsinonga tuam failo lai ia lenda tala nor moto sa movi ingo le tue mena le to te fiu e famatala mena e le finale va vai to le fua e le ia singa io ia to le moto sa movi ingo le tua e nanga ele ni me halo ia o mea lo ia e te tonu whamsinonga. O le mea lewa tupu mai nei temi nei, o leo whai mai, o iei fwoi isi o lato mun mau fau, ma iei fwoi isi mun mau, sa moa ma le whaafonga anga ta mamati nā, awane i tali tonu sesi. O le ata atoa le tātia mai i lato muli mau ia, o le lato muli mau fina le tamu whai sefe me la uli, e le o le whamsinonga inu, o le tamu whai ia muli mau uma ma ne mau ngasu le whamatala mai le atunu. O moni mau fina le tamu whai ia sefe me la uli whauwhaunga le na whai, o le ase mea fina le e ma whai ia lo ia, o na ese mai ia la uli ma le melia, wa matoria le wa maua pole ai, wa maua nef pole ai, ia le whai la wa mafuai loa na wha lo e fia me ia pole ai. Ia langa loa mau tinoa la wa fia me, ia le watu fina ni te tono le kapeneta watu leo ma whautuanga le lo ia siri. Le ala wa mau tinoa ia le uso ia pole ai. Ia le ala kau whangu a pole ai. Ma marka alonga o ma whangu tangata nei, e whase se e rea tunu. Se nonga lava wa o na mata upu i le whamsinonga, ma wha moni mau ina, ma mai moni mau tonu whamsinonga, ia tuam whaidon tara noa tātou, a mea mane, o mea ma whauwhaunga, e su e se awala, e ma whai eina sao mai la uli le mta upu lea, wa mea moni a le teimi nei, ia o watu whatau tō lea nominga, lai whatau tō la vai la tō, ia la tō muli mau, ia su e se se tu wa, ia mea nei anu, nongo vinga a whapenei o oele la tu te muli mau, e pe pelo. Leo e la tua oe vai le, la valo si da fie mea nei, na e la whawal valea le o ia, na e moi fole akau e kangu sengi mea ia mai a awange koe suilo ha mitalanga ne, o mea la na inu, o mea la tau. Lea la le pi e mai luma, na whanongonongo ele le tunu whape ai ni mea lo ia, o mea na, o mea e kope la tau i tua la tau ai kia ma la tau, e kau sefe me lako kai kai, mai lako kai kai, o leo mau ki ngoa awa maua, o makua kau a whangoa la auri. E o ia na saunanga uma, o lo sa aungi uma ia i whamistonga i tūlanga nei, a watuai la o no sunga ia sam, o le mena le whai la wanga le tua inu,
o le kama whaia o nā kōwingi aikia, e sao i lako kama ia, e sao ai le uru le vaipo le tangata tonu ane a lea a ngā i rin taupu. Ia, kako whanongo longo le iei, tatu whate tari le po le ala lako aikia, wa le te mea avenu mar whamisinonga, i le te mina raftu alo, ia i rose mea al te minei, ia o lātou a whatumatunga, o lātou a mana matunga, o lātou moe mitinga, me whoringa wa miti i fo, wa too late, ia, le lau kawhi whea solo i tūlau, o kawhi whea solo nunga le au, wa haru waru solo. Peira le mena mo le whawhonga anga o te māmati nā mātua. A tō whālongo me ia tara noa mai ia nau whasalau tara pepelo ia. Whai mai o leo whai mo le mau mena le ai. Se i longa na mo o le whamistonga. Tua a ma whai lo la ia lea o nā aloa ia. A o mea ia. O mea na wala tau via. Ia sau bai. Pauro lea wala sau ai lauri me le melea. Pauro lea wala sau ai. O commemorate. E le koe sau. O makua mau ki ngoa la vai ia le sunga ia polea ia. A o lauri. Le kau su e ase au wala. Me whananga umi nganga sen. O le su enga se au wala ai nu. E sa wai. Wana mo se au wala e sa. O le he whanga mai sem dum. Ia, alere iei. Le le ma fuenta turu ia pelo ia siri. Ia mata turu ia pe ia leo leo. Te mia neu ngai. Su e oki sem. An mera wanga lea. Ia, o leo wha mea nā tō. O mo koe wha popo ka la sem. Numinga. Le mauti noa na newa whai la tō sota inga. O no se au wala e sao mai ei. An mea moni a enu, e re sao. Mau ki ngō au kau whang. Ia, au whango vo eren ka mai whango enu. Mai whango ai vi. Lai whango le tinu, ka ngā o e fuafua rau whango. E awere sunga e la, uri mo lako moni mau pelo i e tau whai mai. Me la lea, e lea ia ma se meo nei me whamatala mai mide nei, e aloa ia. Me foi na ile me fai na su mai tamai tai para mi esa no mai lu mo tato na ngai le alo ia o ma me ia fai ravanga ne so se me mai nguto tangata nei mala tu fonga ele alo ia dongo vinga ele ia o ia o tu langa na inu ia mana na mai tato fa fingo fi ele tato o tato tangata mana mo tato foi le ka ko fika ngo me nei o le mela de tati mai nei wa ka ki mai mala ia wa ka ki mai ko le malai finga le ia wa pupulo ni mala malama pe yo tala la uli dia tu mai tonga malai se popula tu ai mo ri finda ia la rota to va ia temine wa matua masias al fa sa ona me ia fa pasala ur bangale no o lo wa fa sala la finale e se au wala sa wa la ko ia la fa la ko ko ma sen e mo wa no leva no finale e sa la udi o le to ia sem ta pu ne ia le wa nga ida vai asia wa popole te le vanga le e na no fai fa unga le me wori anga i mo fam snonga ia le ala ade wo so fa pe fai la to boni ma ya ona ona uli na va to tasi na tau to pe pelo i lunga tu spaia e te tono le mo te fono samboa ya man faro lava i nur tali atu na te no la so ta i do ya ne telefone le tali ai sita upo ta la lua ya so ta ya la watu talia William Smith le se of city pa pe mai le tala mai fo il to fa William Smith me le anga o le mala malama i le kaimi o le HRPP e le imana o mea le si o te tongi because o lai affordable at the time but o le kaimi ngei o makua mawalunga le kau o soifuanga so the wages need to level or a bit higher than the cost of living and they should blame the fast. It was them, it's the cause of the problem. Yeah, le whapea mai le nia nisi o le winga o le saunoanga William Smith. Yeah, e le imana o mia le CEO te tongi taimi o le HRPP o no la lama e ngā whatia le tau o le soifuanga o lo iai, sa iai na mai taimi. Taimi me ia ua whai lawa si tau ngata soifuanga nei taimi ia ua tatau ai o na sii i te tongi o nei tangata whaatusa ngā i tau o soifuanga ia o le finangalo na o William Smith ia la fionga ia tui whaasina ia o la kouanga lapis na tonua lea le wha mei tui whaasina o le ua ta mawhaina tō whina le ainu i le ua la tō whiu e whaleanga ua umoi whileata e le ia se mea o le anga lana le umamea na whai le chapipi le ala ua oso manei i le teimi nei ka
ka mo fai do fai se me a fai ko ele fai na ko fai se me na ngona to ele anga ele fai tanga tanga na fai ni me le nu na wa tau no me ne ba nga anga wa fiu fai se me le ele fai na le na ngona to tanga ta pina le e loto le anga ele le tanga ta le anga le loto na lo fiu ron fai le la to e o le to fai na fatu tu sanga finale o fatu tu sanga na e tau ta tai se ma fo tanga ta ma le to le anga ma le to am le anga ma le to loto le anga o le milana ma ne ye tali le mai finale Smith ma ne volta ya ma ne volta li lo mai tu fasina o la ko na la pisi lo ta mo fai so le su e so le mea e ta ta ele ma maro le tinu ne sta to mai pe pasi pel polo aki ki ka ko ka mo fa lu keala ele mo el tai tai si li le nga ya lo fai on tangata ta ya na ne tali mai ya fa lu keala ne le ole pra me o to la nga ai ya le sit ne ta ko disi uso fasa disi uso desa i bo ke do va nga ya na fa me na to ya ole ka ko ka fa le ya o uso na ya ke vai uso ele se tau fa le o di fa amana manama ia o ke dia lucia o nga pe di manama pe ta to ta no mi fa dongo le po le ulu fa dongo le po le ulu tu lo le tino fa dongo le dia o di fa amana la mai na ta e ese o tau faleanga mele na fai e pokalame ya oto o leo fai mai wa fa ka we ko le pa fangua e di fa ko le fangua me nga ka faleanga o le fa amana manama o le fa amana minu maru le tinu ya o ngi ko se le tinu me na fai tanga tande ya te lo o le tu si mai o na le na fai le amio dia le an valo to fa so fu a ke ya o sa no anga me ya tanga va ya upa ya wow ma fatia ma tau ka nga ka so fuanga ma na ia po kalame ya o Veronica ya fa pe mais ya kukusa lava le palemia ma nga kama le kuluku wa fefe le palemia ya lauli wa kuli loa king pelo ai koe palemia loa fo ale mo mo fia mare ko ale la fia palemia Ayo, mo fia male kore da fia pandemia. O Trish, ele moni se me malosi, ai malosi me moni. Fa maoni malo lava mo fina wina ole ami otonu ya lua fionga e fa taitele mo ya se yuli tala hivi fonotoeva moni fa maoni ni tauna nga telefoa wa susuva yo laudi. Ya, devo mettere le atleta matessa. Che fai a così o così. E devo susula vai a tomo. O vai là, udi domo susu. Ani makwa ko lianga. O la venta mamako. Ma, oi. Lo alo vai dunga lenga fa mo. La venta ya fa se uma to fa le o tele le si fa di o pia ya la venta la ngai uma mai wo nu ngai oi. Oi, che la ngile le comenia alla venta. Ya fa mai la venta. Ai. O le vaenga lea, e iei nei tatonu le malo, e soli tu la fono, ma tua ato e soli fa vai. E le alo ia fo i la ato, ona e le i fa atau to alo ia ina e le ao le malo, ma malo le malo. Lona winga, e uma la to lima tau sanga, o lai lunga o le soli tu la fono, e pei ona fai e Lucifelo, e la uli Lucifelo, o ainganga oi, fai pule pio ma la tau sui fai pule ia ma lo lava la venta mamako ma na ia fo ilo finangalo e sa ma lava tau finangalo le se finangalo se ai talu ai langa le wa mafuta mai le ata no al te sa le nganga fa alo fa fe o kasi au le yo ata no so fa fe ro ai la wa fionga le ata no al te sa kraiten ma lo so i fu manuia ma lo le fo lawi langi ma ya mano fo ile tau tua atunu le ne ya so pa io le ali ata no ya evi la vale lo fa malang le lei o le tapa le lang pa tai lo na lo fa manang le lei ia watatu to fe lo ai fo il tatu pol kalame i le tau amtanga i le nei fa engone jas ma lo le so i fu ma le lang ma ia fa tai fo ia ilona lofa malona ngale i u fa no fo i nei temi o le polkala meta to te ma putai ia i le nei va enga o le fiafi
manai ma matango fie ia le lai le nei aso I le tato tunu ia le mafana po I lea o le alofa maleanga le lei o le atua ia pa soa mai pea mo I tato lana whanau I le nei fo I vai teimi o le aso po le fiafi fo I samo nei pa taro fatu I lau o fionga to le foa pa pena fo I lau sunga anu ai meise fo I mai ia o le tato por kalame ua tau amata I le nei vaenga o le fiafi o te langona e le o toe mamao na whaatasi mai lea o le fionga fo I le te sili le sunga ia tui le epa ia wa fo I le amtali alo I o le tato por kalame ia I le nei vaenga o le fiafi ai ma lo le soifua ma le langi e mamai lau fionga to le foa ma lau sunga anu ia I le nei fo I vaenga o le fiafi ia o ma whaatasi ai fo I ia ma le afionga fo ia valai ia I le nei tu la o le fiafi wa fo I le tato por kalame ma lo so I pu ma le langi mai le nei vaenga o le fiafi ya tato tau fai fa malo I le alofa ma le anga le leo le atua ata noa te sa o le mea sili ma ni tāua ia o lea ua vaai atu sulo le tino o lo o maawalunga le alofa o le atua mo la ua fionga le ata noa tatonu fo I fa pena fo I le sunga ia valai ia male ai ngali I fa pena foi oe male ai ngali ia vi ia le atua fa tai le atua I me uma lava le foi we mate sa fa ia fa pena foi no fa feilo I mai le mamalo le atunu I lungo apio folinga malunga le tato YouTube ia tato tau fa fo I vi inga I le atua esa oai ia pekelo e longo fie lava o le ai ola kua kule mea ai lea mai lo no winga lai lea mai o le mana ia o le ala te so tai mai ata noa ia o le safa ia tu lo sili le fionga tai le fionga I tapa fa sina ia to le foa se tatala mai enta ofi mata ofi fo yo mamalo le tunu o le ala wa le va ina ta ofi mamalo le tunu ia wa o mai lo le tai no por kalame mauta ale fionga tai sili o le sili la ona o lea la ua whaasalalau mai nei fo I le vaenga lea o media pepelo ia le fast. Ia ua le whaasalalau mai mea ia e whaataria ni tali le ni tali. E whaataria le mamalo le atunu ni tali mai le tamaitai pale mia ma le kapeneta whaapea fo I le pale mene. Ia ai o lea uto e oso I mea tuai. Ia whaapea po le ale mea na le si ia I le HRPP totongi le mamalo le atunu. Ia le wa vinga atu nei sa nei taimi e o le si mea po la me wa to langa mai ai le citizen le mo tangata ni sa mo New Zealand e tauna to e fo ai ia ala me na le langa na vai taimi ia fa pena fo I ma pepelo ia fai ile ia la to mo li mau le mali wa yo tu a ia ale fa pe mai sa mo tausala wa si fa afia ko kongi kai me le HRPP nga o fai nga luenga nga amaka rikala au le ko ikiki se fulu tala ona o le HRPP ai le ai ase si ikanga alfasa ia o le fa mtalanga atu na telefo fa tai ia le ngana na finale ata tanua te sa le o mota to sota inga ia to titi tanu mele fionga te sili ia va to ia to sili ia le o tani mai to te no mamanu le tunu I lunga o penga te whailangi ia alu fui whaatasi mai se tasi foi o paanga finale a whaavai al tatu pokalame ia le fionga ia manusina pe choice whaatai lava manusina alo lava manusina wa ia tu se uso ia whaatasi mai ia ai ua maro lo mai ana ngalvenga ia na sida fia fo le maru le tunu ia le fionga whea manusina pe choice ia o ia lo whapena na waiatu le tausinga o le file mu ia wa fo I le melo tupu mai I taua ia le afia I le maro tele Amerika le puipuinga o le file mu marsanga le mu launani ia whaftai tele lava o whatalu whaloa ia tu lava ia manusina pe Joseph I lunga le matusenga ata tanoa te sa ia e saunua mai pala so fina ngalo le Pesilia ainu e mana ia fo I le fina ngalo o seio liana sione tautala loa fia me tautala fo I laut Sao no ata noa malo tai lua anu ia tai foi lau pionga tole fo wa le we sa no sa wa ile o le mea le o maku le mo fuisamo a maku fi fa longo po le me le vesia ile va ngale
a le ua uma o le ua iloa ea fo'i e fai kala nga feo ai lo le ele wa o ke lo le sa feo ai uma va nga le ka o ke lo le sa feo uma ele nga le fai o fa makala pepelo wa kala pepelo me ia wa le ka ko ro uma le me sa ka ko lo le me pepelo nga kupu sa fa mai me nga la le fai a kwai le ala wa fai kala pepelo uma I fo ele me fai fa maungia ia le ala wa bebesia bebesia I male kungu fa akali le kungu le la fionga le kamai kai loye sidi fa akali le kungu ile afio mai le fionga ile kamai kai panemia le isa me le ai am se me o ye ke mingi wa nga le kele o me o fa akali ai le me se me o fa kungu ale kele o me o fa kungu nga paula io o afo yo kangaka ye langolango le wa ngale ngo mai no le mai ka mai me pe nga sa no ai no ile nei va nga o le fia la ko langa mai nga me o le nga umanga nga fu fa ka ngo ale la mai ko pis kai ka ko ku o ko ye e ko ye sa ngo ile me ne mai fa wa le nga fai ye le fa makala le ai masesia o ko e ku mai lungom fa pe nga o lea fa makalanga ko ke faia amul mole ai makwale ai ya masemau e kasi fa maungi ai melanga le menga le faia kwai e a foi e fai saunga ai le se me fa maungi ai nga faila ia I fa makalanga fo ie ko ke o solo mai ai le se fa maungi nga le se kala sa o ye me kongwana nga po le ka ko ke ma fau le ai I vaenga ngi ai fai le kau fa se la me o ku la me wole au mai ai sam ko kongole e ko kongu se ka ko karango wa me kongwana le e a fo ku me o mo su enga ye fa ka kali e fo ye nga sau ngile va ale le ai ma sam karango sau le ai ma sam karango Paula nga le kau kua inga me ye fai ele ia se me o fai ele ia se me ele se accountability le malo ngi le se accountability fo le malo ngi si fa makala mai me yo ko sa ngo mai ela ngi nga le fa ku skala langa o kangaka ye fai mai ia mele nga ka fo le nga ke life ye lo en kwa le lo em kwa ile lo ma se me me kongo nga le kupure ile fo ka ko kungu kai milingi ango mai me open mai me ngi nga ka ku kala ngoi lo ana fa la vela ia nga le fai yo le makaranga fai le ku ai ide me ia maka le anga mai ka nga io ia ale o le tulanga ton male na la o fionga to le pon I o lo ka kia ngile ile kai mingi ka kum ka au o le lava o lo ele ia se fa upunga fo ile le fa pe mai ile fionga le tama tai pa mia o le lo yesi pe o ile ka ko lo yesi o le ala responsibility o le lo yesi fa sa o me umane ko kula I me ko kong fainga malo fa ula e ma se me o fa ia ma se me o fa ia la fa ka fiofia ia fa pe ngofu pongi sale le si ku le kungu fa pe ngai male malo kai mingi ngale ngofu pongi sa kan ka le ye kai mingi le me o ka unga ye fio mai makala mai ta makala me ia me o kupul ka ko kungu ina ia mafai ia na fai ma anga I luma fo ile ka ko kungu le fo fianu I luma ia al pau la vela la ufionga tole fo manu ele mafaya mingo I lunga ka ko kungu ulanga le ai fa pe ai ile ia me e poloka ia ka ko kungu ile mpenga lu la ufionga tole fo ma la a fionga nu nei vai ngole pia ma le sau no la ufionga le ata no te sa o le yo sau no anga e silingia lava ia le tamaita ia loia sili po le alme wa tua ia nei mea wa pe ia loia sili sa wa tala ma uma tu lo nei mea ma fatino lo
Ia e pe foi la e tau mai tau atu. Pe e whailonga tangata fo inga luenga tamai lo ia sili lato. O to e te palai tua i le tau sangan te anei. O lea sa au mai na whaasiri silanga i tā o fia ai ia. Lea fionga ia tui whaasina perkin tau vau hiro i tono malai ma alele pe a. E mo li ai e tusama. Ma mea fo i sa tula i mai. Mea sa tula i mea tui whaasiri. Ai le oni mea ua iai ni whaamanianga ata noa te sa. E le oni mea o iai ni whaamanianga. E na o mea na whai, na whawhau peifo e o ia whawhaunga ua iai. Ai le iloa po ai na whai ia mea. A le na ngai o i vame ia le tamaita iloa ia sili mea e tau fia tu i whasili. Le ala le mea ua le ngai o i vame e fo ia i na ua tu atu whauwhaunga lea ia le ala. Ya, papai ya anu ula wa pio mai ya, be pio ngai atu le pa matali ol por kala mele ni foi vai ngori. Ole tato wa fia. Se o se ata no se sa ro kula e pa e fefe lo. Oi se la de fefe ai du. Ma no lon sa ile ma no le atu no le wa fio mai le fio ngal tai sili. Tai o vai nga fa fai pui ia tawa tangata Samoa. Sunga tula e pafatia lofa awe lua lupe soli ai na yoti ai ono. Dr. Sailele Malia Ngoi. Ma lo lava le soifua maua, ma lo le fola umanuia. Ma lo fo i taua ta i ne ia sopa ia o le ali. Ja. Taile. Ne foi tu la fiafi. Pa fonfon mai. Tato tino i whataranganga ia malto le tio. Tai lava. No voi le soifu le ne fiafi lo langi le fo tato tino nei. Ia inai tau amatail tato konta. O le svalile na o mai le vai aso o le napongi ma talsanga. Ia tamato a wai. Awa ko ile fionga ile malo install kabinetta ma lisfo e fai pule. Tama fai on Avanoa, tu vai fata si lumo CCS. Ma le foi la una sa fai. Ma li la. Le felotusio le calcio metisi sunga doctor te what. Le ela le awa la o le potoiola. Ma li awala le tualalo e tulo e manto voia o taimio o la unha fai te au fa ngala tu sa Dira. ya mai ang tonu ai le la pata e fa nga le tau lo faiva marangutu Dira. Patu pu le ves tawai ese tau ma fo fongo le fa chau Dira. ai me sa ai tonu mai ya mato foi pule e le fia bele o le whaonga whaale tau laulo whaiva. Marangutu. ma li la. E whai ei ni tua inga whaale vesi ai le tātou tinu. Ia, e mumoli ala o whamalo e le sunga le rifesi. Au e au ngā e ngata matou whaipule. E au ngā tele te iuma Samoa. Ma li. Pai ona whaafonga mai. E le mea lo ve vesi e nei lo lang.
ainga le desi ai le mea leo le whaonga se o le lolo whaiva ka foi le afi pai o tua inga le whaavaya Maria la. ia mai mo mia fai fe au whapea Adiera. e tau tala mali le fefe e moli mai ia le fe au e mawai le no nofo file mu o si o tātou watunu Adiera. ia o le isi pasi silanga le tāua fo'i ka whasau I lunga o le pēnga te whailangi tulanga fo'i nisi o leo o molia e tāngo fia mo meo wala au whasai tau tia tere ni ta apule pe a fie leo mai se le tau mo whai na ia tau fia le amio leanga I le whaonga me io wala au whasai e wei tau whafongfong mai fulu ono le a whai o le si ainga na mo na ave leo le lava ia so ko na ia le lei matamiki light Isso. ia to fa nga ino le isa Não faz. ta o tele ia le foi fácil si la le meta wai ele alo le tu sapo le afia Adiera. molia pe maua o faini soringa tu la fono va pea o le si tu tau le pole so va via la stona ile sa la stona nei le si malanga e New Zealand sa tum wai le tato mla vale le faleolo ele ai ma sesi na tanga na ave se chaumu Oi sol. pasa Kalo fai. wa mamako tele malele ya na le lau wa vale o tangata mai se le te leo la tu tapenanga na I faoso Io. ave ai nga tuale fai ana lese mea e pa wale fo le mea na fai tato vale le tulanga fo io o le mea vale e fai nga malo mo le so swani fe malanga ina o tatu tangata e pa walna le mea tau na fai e le vota to fa fonga o ia sa no nga le mista tutte e tato no fno fatel tali po a fer fatti noi Maria. e pa wale le mea le ole ia se wala moni puai le finangalo au tasio la tunu ne malanga don to a mai valele eu foi lá em Malanga e tutuila ese vai ka como kukuila ale foi kausu e kia wala ele va ka como kukuila a nga mo fo fa le va a fa kulanga mai nga ko Malanga ile so nga ko Malanga ile ale nu le fa pe ale nga pa le no le va ai ka mi umma ale foi ta fio file
e o ko iki lua se kala sa mol malanga kasi e Amerika sa mol mer ko foi anu fai wala ya se me ko ko ngofi kwa ko kambe uma ele tau soifua ona i tulai i laiti tau moloto silfia ya la voy to lole ya me se odu salo lo tu tau le i ele go ta oto ya me ai fale nganga bo ile de te nai ta tu le vayas te au me ai fale nganga ile ne yasu ia fatawolo valawi ma dia da ia ai me se al famna tu mai alfo ole le tu tawa o tato tino tato tu tino o keriso bo ile de e paia alo no ngole me awal fa nga ta mata nga o tatu tino tu ina no vale o soifu o faita bo ile de ai tatu mana tu te mi uma ya o tatu tino o mal mal paia le ole nga paia bo ile de ya o tatu yailai ele tu tawa ole tofingo o so o Yesu mal fi o so i o so ala nga mua ya nga mua coffee ya o yonge le so peli i ya man o le uso o simon la o ko luele nga mua coffee so oia o so o yonge el papakiso i alors ngala enga ua longo ko fa longo tala no atu yo ne papakiso ya la ko sila ku tu ma moel nga ale tua de ser ang sala lalla ya kia ilol ko luale ya yang el papakiso lo mul ya Yesu so ala ya amako Yesu ko lua se yo nga inga filifilia umar ko sulu lua al kaka mulia o yuka yuka falak ele kalia Yesu le kula kanga fa ko Yesu alo ko ma fa ai umanga ko sa wave ba longa e fika kua ya Yesu al mem ko kia le sa ta tu fa longo ya walo ngai antu ka mayanga ka ya peke o ya simoka nga makalango ang po il mesia ai okay ngia peke ang peke la wa fia ingi mesia pepelo wa fanga mai lalangi ni e paul me ka wa ya ka ola menga le wo mai ka kyo ka avel ka ko fang ka ko va ka fango ka po wa fio pa ka le ko do e ave mai
e ange ma antu ma ko kala ngo ngapo ma Yesu ya nga faile ma kala fai kalo fai si ka uso la fa ko ka po ama nga liliu ma Yesu fa ma Yesu lawa ku lalo nga upengal kay mirne fa ko lo peke ya amai lo peng fail kay mirga e ku kongwa le masinga sa perché mi kongwa nga ku wa lalo pe ro nga ngalai lo al kamaro ya nga ka mai kamaro ya ma wa me la fa o ko fio la lo nga winga la fa ke lo kala yu fe no vai awa ngi ko kala se so awa ke lo ko li poki au il kamalo la ka ko yo lo e nga ngo ko fe lo ma Yesu ma ko wele lo po Yesu nga ko liu ma ya Yesu simonga ko lo ngo simonga ala fa ngo o ya peke suya ya male ngo simonga le la nga murmuriange pa ko amal malola ko ile winga nga suya mo mel fa ka wo vala wi nga o il kaimi fa kingo ko finga fa ko Yesu o le o peke luoe ilungo le ngai papa awa le winga nga upu peke Petrus nga na fa tino o papa ilungo le ngai papa e fa tuai la e kalesia ki ia o le malo o le tuai le lang o me talaina la lolangi me tala fo lunga o me te fususia fususi fo ile la ma dieta mai o te ya te oi tani uma te yo nga te anga la lolangi le malo ai pa to o se o ma dieta la nga winga nga pikia la makanga filfili lo makaka o langa e kalesi ma dieta ya malotu lo male fatonunga muri yo kala le papa kiso ya ila to il suo male allo le ngasa tawala na le vala all that e fai fino ngalo le ya ale upuvol na fang mai pe ya mato ma dieta ale fai fino ngalo le tuo guai e tele action ale li fascino ya tato ele alanga le li o e fai lo fino ngalo le la lo fino ngalo kala il kala le lo fai le tua lo fai tangat ma observe kula fongos fu ya ma ya lo fai le tua mlo to ato mlo malo si ato me lo wanga ato diela ya ma ya upon ya so boy ko falong mai fo ele kalale e fa wa wai ya opo ole launga Dr. Etewat ele asuleile ele alpong ya ba le online manatuna le te mai ta tu nei vai asu
Malo sa no e lau wa fionga te sit ya tele nei tu faanga wa fa penana fa leo mai lo fionga o fa funga foi de pa ia sidas yu so tatu atunu ya mane foi ena leo e tana no mai e le vala awina le na wa tana no mai le vala awina o petelu ya mantelea ya fatasi foi mai yoane le sopel le foi e foi le vala awina Samuel le na vala mai ia fa tolu ya le to ya Samuel ya le lava wa vala mai mala tu dosa delu fa pe atu ya wa le nei ya pa umbai nyo sanwanga mon nyo malenga fa no wat ya le fiu le tu bala au ya Samuel le bon ba pelo le sue le fa vinga na me lo fiu ngal te siti le sa u Poleta i ale tapuna tatu talo tatu talo lo soifua pesa bolu na nanga le vinga lo pesi i ya sa no mai e te tawa on mawele leo o ke makwa ofo le mawele leo Ioi. o ke makwa kwa ofo ea lol mengo lo fo e ofo e ko le ala de no fo mo ma fo fa ma le ofo e po a fe e o ile o mai Malonga la ilo leo. Ela va ser ale leo. O leo wa koe o se loi. Nga ke le lo nga lu ya la auri ave fa la fi o le si fale kel malo ba ko kongi ku pel fas. Olha fa pe fela on leilo. Le tulanga lalla. E che fiwa me foi lele. E che pepelo. Ele o fa pe o que le o kanga pepelo I kanga pepelo. Kala paile pepelo lea. E lo lua uma. Ioi. E lo lua uma o kanga pepelo. Ai le tulanga lalla le ama ki ngofo mako kilok. Po a fe o mo yele o mai. Ai po a fe e fa ma vai mala au o le au mo. Ioi. E ma sol mai o ma ku lu mali mai e mai o ambea. Ya, ale tulanga la ya panga e kanga confusio ne bia. Maria da. E confusio sa o ele tu. E fa kingal pula fo. Maria da. Ya le tulanga la me so le o tangata le tatu talo ya. Mano. Ya. Masalo ana le tulanga tao le mea. Ya ona ta balawina fo botata no balawina. Le wa ta ngoa le fenga fo. Ya pe wo mana tua le balawina Samuel. Ya atonu la ba moe ya le to ino edi ai la moe edi e fa tonu le edi ya longo winga. Ya se taimi fa pe to ina ya ru ya wa ana fa pe eli ya sunga ya laudi fa pe ne war ya fa lave la moe edi ya ta te man kola le melo le moe ko ngala ma mala ya le melo le moe ele fa yela ngalo nga fa kasi mala fa ngau
Mo i de. Ma fa kongu langa whangau le mea kongu whai. I. E ana fa mala ia fo ele tua, ele anga fo mele o le moe ele fai au kiu. Wa le afia foi eli I tūlanga fo o pisingisio na whanau. Ia ma tua whane tonu na mara tūlanga ia ne. I. Ia ai. Ai mai so ai vale mele konga aia. Ia tata te se atua I le amatanga no le tata whatata noanga. Ma ne te le la unga dokta e te wati. E mai te au se pesili la se whawinganga o le laulo whaiva le lau whionga te te siri. Lea watoa uma nei le vevesi o le tunu. E lea la wa matana a mai a whautuanga whina le taitai o e karesia. Ia me se foi lea sa e saunua I le la unga whaiwhi au lea. Lea le whawinganga le. Whaitete le laulo whaiva po le aere sao. Laulo whaiva whavesi po. Ole melena. I. Ole laila unga sa ole fai au ia. Maria raf. La patai tātou le mea tau na whai. Maria raf. Al pakingonga la, iau tātou na pito lao. Maria raf. A whai, iau wa sao le malo le tua a le whai. Iau wa nga I seo. Maria raf. Al pakingonga la, e la fumai I tātou ma e mantua fo I malu conscience. Mo I de. Al pa masinonga le amio tonu, mal whautou tanga te tau. O le ala I tonu a tātou wa I nai wha masino ai tātou I le tu. O le wha masino I mea spale kongu sa e whai. Mo I de. O le ala lau ngā luenga sa whai. Sa e salamo. Wa salamo I lumo le tua. O le folfolanga I te leto I whaia. Maria lava. Maria raf. Le salamo le so e koe whai kai au. E le salamo mo I ngā mea. Mo I de. Whaftai. Pe iau de o mafuana o fesili tūlanga ne ono le whaiwhi au e whaiwhi au a whamaleia mai a te au nunga pokalame ro whionga te siri. Ia, ma whamaleia mai a te au ono mei o te tautalai e langa mea ia pepelo ia le na whai tangata ua tupu e whaamlave ma ua taunga tāri soi fuanga ono tele o mea na whaasei nei seu. Ia e na whai mai ai ono na whamatalangi a te au ma whamaleia. Ia pio mena leo te nofonofa ama mawhaupo whea sa wene tali e te tauina tali e to inga watu lelua. Ia leo wasa launga me te whai au lea whai lau tusu le kare se metis. Ia lea lana fia e whanong longo atu polo sa wene tali me leo te nau ia. Ia wai ta te nofo ta ita I le se whamasinongo nei mea pia whamalaya me ta ita tangata. Peilan tu langa na ai whamalaya mo le whai au. Lau le ta ua le kare sia. Ia. Ta ilo ia se filosofia lo fianga. I. O le ae e lima o tangata lo tele le awala e fōa. Maria da. Ia mea uma whapea. E mantua fōa ia mātou ia. Le I tapipi. Ea. O mātou ia na alwhai al mātou tiutea le. Whaaleo o mātou langona. Maria da. E leo ia I mātou le pao. I. O le palmia ma le kapenet. Ia whapea fo I ma le vaenga whai al fast. Au fia I ma le fongs talai. Mike. O la tau malana e whaatinoa o le wo mal telefon. Lea, okay.
O la tola la fatino meia. A matouia. E la o le pawal me matou te whaia. O le ave matou la ngona. Ai whaia le tunu ul whaiunga. Il whainga palot. Maria da. A whaia la e malapele tunu ue. E a foi a mai pelato. Ia ale finalo la o le tunu. Mo ine de. Pawal matou me whaia le. O le whaleo o matou la ngona uma. Maria da. Fai finalo la tunu mai pele vaenga le. Ia, ale ala ua maua latou le tali o latou foi fai mo fai. Maria da. Pawala le mea tātou te whaia. Ia ngare o wasia ma whatel tali le tu. Maria da. Ai ese si mea tu atu o tau mwhainga lo whai nei. Wha mamla mai a ila tu whatinol fina ngalo le tu al whai filfilinga e whainga palot. Maria da. Ia. O lewa mōta di alo fisit. Ia. E tu ulu mo le tua. Ia e. Whamasino ia le tua. Ia e. O le na whamaraya mai a tia man tātou pokalame. Ia. Lewa tali. Whamasino le tua. Ia. Se e atu lo whionga te sidi. O mea nei e le mawhahi ana vesea. E o le foi wa. E mo ina vai le i o mai la vaenga le whai mela le lato campaign ne tausanga. A le wa nginga lungo o penga te whailani. Ua whasidi ngia le tūdanga lea i le sekseni. Ua whaapea mai o lea le mea na le whaia i le HRPP i le lato teimi le seksengi lea e unga i eitangata e tamu whaia toi maua whaamanianga ia. A le ua umana e tali. Sa e tali ma e whaamanamnama. Sa e te i le whai le unga sa whai foi e tai nā teimi. Ona e te loa. Ia a lea laua e toi au maia. E hao na whai a wana manmanguia le tunu. Ai pe o whauwinga se vaenga le nā mea. E mana ia peato i o tasi sino sono angalo whionga te sidi. I le aso po pole le nā mea? Ia, le lei. I. A wasa whai ele a whenga malo le HRPP tai fo o mali mai. I le anganga i whamaoni ni usila whatino la tō pito la au. Maria da. I. Ma mo ova le lima sua fela whai o ainga o sao atu ni usila ma uskali el melna. Maria da. I le ia se mea a whai ele se ko ngā ruenga fi whai a ngofo i pēr. Maria da. Ka kia ia e la tō e mana o I. E a po e fsoswani o la tō ai. Mo i le. Ai a whaia te mutu e pai o ele ua sao aku e manguia. O la wai a tau na. I. Tali le manguia ai ke re koe fia fsoswani nisi o uso ia ma ainga ia fia ot. I. Leo ke lo ako koe kolungingu ke o kelfongi o le pao kelfongi a. Oi son. Al ko inga lea lo winga ko iki uma le ngal pawale o le malosi o lang kelfongi sa baya. Alo winga la ko iki uma ka kalmo. Ya, ele faina le la stand by le a final le aftusi. A umalo le maana no vidi sa o le i lau telefoni. Fa ngal ta aftusi se va ngai wa mana I. La vai. I. Ya. Ya, pio le Le ta dia tu la. I. Ele mola to maure manuia o le ko e manga o faije simbe. Makinga inga ko va ko inga ele ma fai. Ya, ko le pa ya to so isi. E se me ole o ko. Ole a fucking ngai o ko. Maria da. Alo kala le ba. I. Le va tu isi sa mo. Na ko ki umia le power. Mo i le. Na ko ki umia le power ngai malo sia kul power na ko ki umia fa ngai le ko aya ka kau. Maria da. Na mo ko ni sira. Makalongo ange ko foi pule. Maria da. Pa lo ko foi pule. Foi mele ko ke manga o ya. Maria. Ai afai ko ke musu o ko isi sambo a bawolol mo mia ko fongo fo o ko fi so sangi. I se sia sambo. I. Ya.
Lau nga fai kalia. Malia lava. Malo, ia e mana ia le mo ia tu le kama i mele ko konga le area le tasi le tate fa soai. O le sfila mai o so mai fa mai lato. Le me na le si ia i to tongi i la aso e teime le HPP. O te lobo mo fina tat. Komio le a. Ia si to tongi o fina la fina renga malo. Ia. Ma si ko kong. Ia. Ia mai le mal malama. Malia da i. Fa su fulu lua pesenga nga si ia ko kong yo kak fengal. Malia da. Ele ai se si malo mai le. Mai ai le amakanga ka mal kai minge wa si ko kong i fa su fulu lua pesenga. I. Le lua fe malongo. Malia da. Le nga ke ai fo ma e mga ola ko si la ko kong i lunga ko le fa su fulu lua pesenga. Le nga ola ko fo ma. I. Ya al melanga al mele fa la velate ora kalango aku ka mal malam maka kai le mal malam Malia da. mala ko we le si mal malam Ya malia da. ola o mga ko foi la awal fa ba wai ko kai Malia da. Pe yo le tu langa le ya le wa pina le wa mai a mai le telefon ale la pe le sa wala nu fa ta do fa tu tu no se suile pa mo. Ya mano na bane ona sa mai le mano sa tata watu no ya fa ya sfata mana te le oni ata no artisa ya idea ya diseme o ya ya de la bai e tumulta tu aftusi Ya. ai mana mia foi mana yani fa sanga mai sto ina tato tilo atu ya matato tala noa i mea o lo tupu ya sa le ya sto ina wow mai ma wai for kaini ai mea fo ila ya laiti a le fa sa o ina o le ato so lava toso fai no ma mea mo ya ai no nga fai nga duenga ya kanga kala ke ko so i sa mo nem ta upu ale ala mai na fa se ina i fo ile maro le tunu ya mana ya la ngona o le au tu si le sa tu si mai le sa fa pe mai sa mo o ia na mata tala ya la to titi as fulu tala lo na tongi ai o le ala vai le i ye se si tanga su tala si tanga Ya le to ma le tal to ina. ya fa ma lo la van on sa ila wa fio ta Le wa fa nga ya do lava fitusi yo e fa ma do tu do fio ai tu le fitusi ata ta norte sa. Ya pa wa sa no anga lo fio te si fa fonga le ma do le tu no. ya si tau fai atu le leo lau telefoni lau a fionga tai seli Si tu e fa tai mai lo fio te si fa mo. Mike, no Sam. ya mo oele ya ko po yoani te tau tala le ma fau fau e ke fa vale inga so ka ma
ia o mea ngai fai ke anu whaavalea lo ka mama lo ki ngā. Ia kia suru aku lo uru, whalela le ku mai kua pe awe e ke kumu e kau whaavalea i lo ka mama lo ki ngā o ele ia kopo yoane. Ia fai fuafua whaamatalanga awan le mawhauwhau ma le mi ngāo. A fai o au ngaruenga ngā o lo whaavalea o lo ka mama lo ki ngā ma whaavalea ko iska ka makua. Ia anu pe o e fai au kau whaavalea e ke i wale valea. Ma le ai valea. Ia, tāna whanawhianga te sili. Hello? Atanoa? Tāna whaata noa. Hello? Ia, Ia, leo no mo maua. atu, lo whianga te sili, leo mo atu. Ia. Ia leo on ka ko. Ia, o leo tātou toi u lava leftusi na e amataina. Ia, o te lo FF leftusi, leo mo atu le amuia foi e le va aia te tonu mai pea. Ia wha wasa nuanga lo whianga te sili. Hello? Ia, leo mo atu. Ia. Se koe a mai ngā City. I, pia le pia o toi fo i tua finale. E sa uma fau lava le fesili atu. Ai te tau ananga o le o pese mea wa nga i e vaanga lea. Ia o nei tangata fo i e mana mia lava nam o fesili la. O lea ua toi ta ua mai la vaanga ia tūlanga whaapea e le i pale amena le whai ai na le si e tutongi i le teimio le HRPP. Ia lewa e tali. Ia. Ia. Rala o tali atu se umalatu ina. Ia. Malia lava. Malia mai le mal malama i taurumanga o mea sa whai matou. Ai leo kilo el kusi foi le a ngai lo fu mai ame uma. Maria dava. Al va leve le tala no atua i tanga te le mal malama. Maria dava. Na me le anga ngai a fo i e ma fo fo ai. Ai ma fo fo i me le. E ia peo o le mo watu le o sau noanga le whaafonga le malotunu e mo i le dei ai peitai e se foi le anga le mele whai e nei tangata le alana le mafuaina fsidi atu ia a o ia sino o sau noanga ia walava le mo mātou e tautali tali ele ioi nanga e tautali tali ele pe pelo nei tangata lo whai ala e rato i mana malama le leia ni taupu pa mei ua i le teimi sa tu lai mai o tou ia le amena tau le whai ene mea uma o le ua tangotāra soi fuanga. Ia ana mato te loa. Ia ana amena o mai e fua pe ala to le loa whai. E o se sau noanga e tau whamalea le whai lo whiunga te siri. Maltoa foi o tua inga o ma sala po mai a ke o ngā ua mawangi ni e le whaamai o ma ngā kua inga. Malia lava. O tangatala e sa ngā koko mau pe ngā mea. O tangata foi e le fi malmalama. A ual mauar kaimi i koe ngā tangata whapena. Maria dava. Kaka i le fi malmalama. Ku ua i pela tau mala lato pong sa. Ai tatuanga e ni nā i mataa puranga. Le fo ua kilo aku i la ua ke le fongi. Koe se furu koulu pasenge le mele koe. Ia pe o finale o launa nata penanga lo whianga te sili. O na o loa le mea na tupu fo i mai teimi talwai. E ki ngā lamanga pepelo nei tangata. Ia ai wo se ia le tangata. Pio le halana o te le maro loai. E whailaunga venga e finale e te. Wa ne me uma. Ia tai pio fali mesa iai wa avea ni tato le tali e tuei ma mea wa sao mai ei nei me pepelo lato te whaia. Ia pio le mena i tato se e atu le tūlanga lea tasi lea mea finale. Lea na le fola mai. O lea mato te wha mamina i le mamaru le tino le keis le ia Samuelu ma finale ma lauli.
le mato te wha amalama e le alo ia uma me ia lato te wha matalaina langa le ia o le wha msinonga e whaina o ai sau noanga e tusan mele wha mai wa whai lato wha tautonga a le le role atu nupo wheme na whai ai ali whai e tono wha msino le aso sau noanga wha while mu wai wha whunga anga le atu nuu i le sau pe o tala tau wha sene lo whiunga te siti o te le o mawatu le siri pe ai le winga o le fesiri o le mo mai la to le mo uma na fa tau to la to mo mau ia o ia foi la to mo mau fo o ia foi ia ai le foi to no fam sno ia le e nga foi la ele o fa mau ia le o fa mau ia ele o fa mau ia mai le le tulanga la pa o mele mau kingoa o le kalango mai la o li sa tala no mal kamalea a le la wo ko kalango mo mo ke le o ilo le me o la yai a o le wo mau kingo ngai sa fa la fiela o li ma ko ko mi le poku le sa ngo foi mo ya le tulanga la le wo sitting your name o o le sa nga fa la fiela no fa la fiela asa no fa la fiela al kaine ngai a fai o kalikongo o le apo o le sa o le po ka lo nga o nge ka fiel ka mai o lo ave o lo fisole bo ide de lo nga winga ele me pio le fai lo nga winga sa o ka male u po fai bo ide de o la va kwa ele kaunka ko ma ka ko kai mia nga ia ya bone de to al no fa kalkan ya bone de ya tatu vasenga leo fa fongo sa no le fiona te sili o mai ma tatu tem ya uni to e final to tu si mai se sia to le fo I tu langa nei ya tatu wo o mai ma tatu tem wa le wa tatu lo ele ni mealo ia me ia wala to faia ya ele fa maunia foi leo tato se e tu lo fiona te sili le la o tu tem telefono fa mata o le fono le na ye nei o le mo in Italia o tele me nei le mato te fa tali lo fiona te sili ele se e mantua o mata pu mai singi ai le malo ale tali mai al malo la ya masakari ngame mantua voi o karia mai malo o karia la kado lo vinga kalifa ka fal malo ka ko pa ka paiale ka pia ela al pawale tali mo yo le ko amo ai o suile malo kado fai malo le tali pu atu na ia pawara na no vinga le sa fanga le simato sili le pele ia se avanoa o ia le tula fono e mafai ai ona mo se avanoa wan e le mafai na o fa peta to le silu tau sanga ai le Italia nei me la o fiona te sit e va ngala ka upuia ma ko ke moria ala foi la nga makolo kelinga la ke le ale ko la lo ia wala e langa ini maka upu ai fai famsingo nga alo fia maka upu ia pe ale sao le fa upu nga va ku le kongo famsino mali edaf ele se vanoa ya ale tulanga ia ka rumai ai bo ya walile ya o te noa la batu le mato sili muli lo fiona te sili te lo fai la umal ma au lo telefoni ia ai boni leva no fa mawina foi de fa tai I lumo le nganga le tua I tato maftanga fai pea ia sa taitasi ia fa manuel le tua ia te oe ia maua pea ia te oe le tama fa oina le tua o wa foi ia le manuia o sa moa pe na e fina wina na o fiona te silon matu silmo ele mo mese tadio le apili le na ave wa le mo o umal famsnonga ia le tali foletu no le hase tali ia masisi meo pa u ta fata tonoanga lo fiona te sili
Ele o mau aku le fasidi. I le apidi le au rua ma le afionga le li fai pule ia le ala pule ia le na apidi e fong fetalai le case le na fa amaro royo rua le o to apidi ele mo ma se tali le fionga te sili na O le a ko e whakalite le olna. I Atonu ele o to umi. pa tai Ea e lua i si whamasinonga te telea. I O le koropo pea ele. Ele whamasino sili. I Whamasinonga le tangi le loi sili. Angai tonua il pale mia il whamala o lo le talwhenga i o ia. Ia mal whamasinonga ele tūlanga al whamuta ino o unanga. Al plestene se awala le talwhengai. I Plestene le o le court. Ia le fo ia korkolo a le whamasino. O le matou la matau. Ai loa le whamasingo le afo i le ia se keise o ngo vai ke le ailanga mkaupu. O ngo kolo lea? I Al pawala le mea. Ia malama le tātou atunu. Mati tamu whai le tuangai i se awala. Mawai se tali o le mea. mani da Le mpaila mātou nofo. Awa o tali maua mai mata apu mātou te langa ina ao ngā mō sa mō atoa. mani Ao da ngā fo mō le malo. Ngā lia la. Te lea mele le maua el pale mia ma le kapeneta. Mata upu ia mātou te avatua. Awa te tau na manino nei. O le kele mka upu ia whautua ina ia isi lo ia le malo. O le ua ilo nei o le mkua whawalvalea o whaukuanga. I Ia, e la altasi ala le mea mawai sa o le ave pe lunga le whamisnoa. mani da Ia. O le mantua le le tawal matou tua lalo. O le whaitea le matou whautua ngai o wala siri. Mani. E manuai sa mo. Manuai fo e kapeneta mal tātou malo. mani da Matou tele whaia ni whautua ngai awhiai le malo. Awhiai ia le whamisnonga. Na whautuanga e whatulanga le le iai. Ia whai unga whai mo tātou atunu. A wāleanga i atu lumala. Pa wālea. bo ini ne E le mpaiwore mātou nofo, wa mātou nofo. E tūla mai le pēwhea whai na uma ia mako whangau. mani da O le sini le pe tupuane mea a whio mātou iai. bo ini ne E tawala whai mātou whautuanga le le. E le na ona mātou nofo. mani da E pela ale mele sa mātou whautuai a masa valele. mani da Pero tala le mai valele mai tātou tangata. O le whautuanga a whai o le taltonunga le a la auli mal fast. E sa o lato, le ala me nganga il kamale au mai lo whai whamsingo. mani da E me nganga. O le vanga kō. O le ale tali mai le malo pen whapewhea o la sao le mingstar o whatoanga. Kala mai whanga e le ai se le senge whakawai whanga ia. Mani la. Longa lima. O le ale kuranga o le afia mingstar ai i le vaalema sa mai kuila e le sekia o mai sori kula fongo ngai I o le ase actional malo ongo
Whapewhea le tūranga o whakaunga ka vale ave uma ngai mau pasi e kere. E whakingo e se pisingi sia se whangawa se mingska. A o le loma le whango le mo mie pasi ngai. I. Longa fiku. Whapewhea o ngā mole lai senge whai e pisingi se whangawa le se mingska. A o le fiu ia ka ngaka e kārsana mo ko ngā pisingi si whapea kauturi. Longa fiku. Whapewhea le whasalaonga ia sa whai sa hoa ia il palmia. I le whakingo inga ongi makeki whakawai sea i Hong Kong. Le whai lawa whamau ia le wale skalalo ia i Samonge. Le kampani le ka uai ia le miska ma le lako o sasinga e le iro e sesio sasinga. I. Longa iwa. Ale kulanga o whai unga whai ia ma le whakingonga. O le melenga mai le si miska ia langa pusa aisa. O i langa afi ai wha sau i lalo le pusa aisa. I. Longa se furu. O lea se whai unga e kauanga whai. O lea waka oko le whai unga le al whamusingonga. O whangoma swafa o lea ki koe wha rupe le swafa le lau le mali koa. Ai re se swafa wha pia ki kongo Samoa. Wa sot kula fongo. A lea whai ia. O lea le kulanga o whakingo ia i le malo. Manira. O le makua kele mo mea ia o le whakat. Manira. O le whakat. E whapewhel mari o le kamale o ku au. O le ka ke kalangoa i le soifua o kanga ua pamuka i se kulanga sol kulako. Manira. O me whapenga le e mako ke langinga pea. Manira. O pea sao ai le kulanga le o le whamalolo le pleskenge. Kofi ai lalo le whamai. Ai maksu le si pleskenge o li kaya. O mea ia e kaunga whasao. Manira. Whasao mo le ia kule lumunga. Ia. Ale kulanga ngā makawala ngā luanga whai. O le whasao. Manira. O le hoi la e whai ama le hoi o koe whalonga koe pionga ko o mai. O le hoi o koe whakaunga o whangua o Samoa i senga. Boi. Whangua whaleanga lu. E ka kaua ngā whasao le melea. Manira. Whasao e whenga malo. A wai rei se singa ke whainga whai melea ngā alkasiaka ka e whainga whaia ngā fia melea ngā waia uma mea kau e lei. A whaila o lako i loa. O e sao mea. O longa winga o whaaleanga e lako ia le palmia. Boi le. E au fia uma ia ma le auri ngā e whaia whaasala lau mai ngā e whaaleanga e mako vaenga malvanga la a le whaasla i Amerika. O mkoma kua fo isi mea ngā sa whaiele. Nai ngā fo le sa i ngā. I. E a lela o koe o e se sa i ngā e kua i ngā ia ngā wala kou longi. E pelo umange mea. Manira. Te pelo umange mea. E o i whale vai mai fia o whale lai o i Amerika. E la mea a whakau, whate tengo waru e whakau, e o i le New Zealand. E leo ke aluaku kau su solos whale o ke ngofai. Boi le. Whale ko kongi, mau ko kongi. Koe ngā mea ngā, I. Pagua maonga ka kai le
il pelo Mo ine de. ba o ko nga maka upu fatea ka kawa o nga fasa Mali da. ale tsada ya ho yo o ele kulang al moriang ole sui pale mia ele fa kawo o single palan I. ele o mako fa longa ko wa setoli ko longa winga wa form ka o pu ko fa file mo ko e ko ngel mix el sui pale mia ko pe I. la fa mau yenga I. lo fa mau yenga ka nga sol kula ko ja yo me levo ko o me lungo isi mea I. ya me kawa nga mako lang nga pemeya ya wala ba ya mea Ka ki ele skena fu ngale de fa ka ka ko e sia ke va apa mai ko kongu le la o mai ale dua kau sanga de yo mai amo o manga fa kulanga lo fiong te sini mane chapipi yo e pa wale me kawa ole malo sa mo ele se malo le chapipi ma dia da le se mako malo e mako kiri fa malo fo ma dia da ole malo sa mo malo e pulea ka sa mo ma dia da a fai la me sin ngalo ya ko fi mai le si malo e fa o pe fa no fale ko fa pe ole ya ka nga ta tu ta ma dia ole ya ka wal mai ngala ngai e ka mo faila e fa ki ngole me ko I. e ngala fale a fa sin ngalo ka ku ka e mo mia ka pi e ole ya ka nga ta te to tek Dengan apa yang siaman? I. Bila ko palok fatem kalasi. Ngopo maku ulunga kila. Era ho kwa kila ilunga ka filo bale. Bal mele ya kakao trafa malosi kanga ba kongole ami amaka fasoki ka yukaya maka ka ele Talongo il malo. Ole mea pule il malo. Afaya ol finangalo ka kalotele. E fili le malo. E fia ia ola ko pai. Ole ya kaunga ka kalote. I. Afai pu e sapai. I fa unga il malo. Ya nga mo mo kadio me sa puchi ina ko. Bo ine de. Le mea e vea ma ka iala mo le itapipi ele se ale ka iala sida le itapipi o le pui le o ia kawaka a koai bel pui o fa vai le posa mo Ma dia da. ya le fulla se me la so kai ka ya mako ole ka ya mako ki I. apa ini mga umbia mako pa nga malo ya awal palo ka man I. awal palo ka man at pawal mele ele uman mako nga fa kai Ma dia da. nga fa kai ya ko umal ko lo kele le ko so ni mai wa e fa pe folio o kon kanga kai no kupe Mo ine de. awa vele ko lang mai ma me o fa mo fie fo e nga na ko vem ka punge mori lu mo fa msno Ma dia da. e mori ko ma ko fa ka ya me el ma ko ko o me o yai le kuwa I. ya o fa kasi le kuwa ma le chapipi o se fa san ka mai Ma dia da. ma ko ko ke nga bia ya la ko fo el malo ma ko ki fa long fo e fion ale
e anga lelei whamangalo. Maali e tau. La whapele le kua pailonga whinangako. Ia. O ke mga ko ka mali inga hui ngai e fiat. Mo ine dei, whafkai tau. O ko ia jesi meo ko koe. Ia o ke noa ne koe ki uman maalo ke whongi ke. Ne mawhai ngai whako whamai na mamaru ne tunu. Ia e whako whamai alo whionga te sini. E le uma whai aso le lima nguia whoi le alo aku whongkanga pe a o le vai aso. Ia, le hui iai le solulu le vai aso. I. E koe se lo iai fo. Ma ko waka kalo ka ia ke whāl ka wala. I le malo ai o su meska ko whale le fo. Maali e tau. A le nga pakia fo i le lua a markasi a makai. Mo ine dei. Ia, mongi kere ni e fiat. Manguia whai ngā malolonga le pō, whasoifua ia. So whoi alo whionga te sini, whaftai tau. Sula male ona minute ua te ai lei tulai ono i sini au se tālia. Tātou polkalame nā male whionga le taitai sili. Whai lava si whatamala tele o le ata noa te sā. O le mana ia lava o le whaasanga atu. O sila mai fōi le whionga taitai sili. Ia ma tātou tala noa ma tō e. Ia uilea o le mea sili man tā ua. Ia o leo maua le tātou fsota inga. La spese nā mai ke mo le atoia lo whaanga mo le whionga taitai sili. Ia e mei se fōi le whalitua ma le ai ngā lii. Mei se o pāanga umal Mount Samoa vi ingo le atua. Tālia, le tamali i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu. Na te whausia whare Samoa tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ili ngā seleni. Ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fōi. Whausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te whausia ina fo i whare whaupopo po Granny Flat. Pe a whai o iai se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iai foi le au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia a o lo maota fo i malawa. Te le tau tinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i a le vaililingi mau moa nanu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau moa nanu. E tusile o ka o whale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i roa o wa tātia tōtonga umo le ngā luenga. Le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa. Le se leni o ngā luenga. Mo whaala me lave i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala auto pa i o le vaililingi mau moa nanu. Telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua mo. Soa a o a so o lau, ko i e
Luas ma le tolu minute ua te ai nei le tūlai ono I sini au se tālia. Ia, malo lava le mafuta mai le malo se tātou atunuu. Whaftai fo'i le fionga le apostolo le sunga le fo'i a Kerimete pātolo ma le whaletua I a lima. Ia mo le tātou musika mātango fie. Ia ai te taritono fo'i o le eif. Savali vali numanga I le tātou Polkalame le nei ia so ia maua le avanoa e whaatala noa e fo'i whetalenga ia molio o ia o na o nisi fo'i tūlanga o le tātou polkalame pe o na masani ai. Ia me se fo'i te e atu I tāla pepelo matala I le whaabaonia o wha salalau fo'i lungo o le ea polkalame tūlanga whaapena. Tātou na te e lava, tātou tau te whinau lava I le mea moni ma le whaamaoni. Ia awale lele o le tātou sāwalinga mo le nei foi tau sanga lua whelua whā aua le o le ina tātou e nisi ia tātou la ia I le fia whaalongolongo le tātou polkalame ia mana ia le tau whaalongolongo peo o tau polkalame ai tau polkalame le maota ia ua I lātou o e whina wina le ame o tonu ma le whina ngalo le atua ina ia tau silfi le mū ma ia whealwhani tangata uma tanu ai leo o mafuta mai le tātou titi sal mahalosi le whetalainga I le whonga mua le vai maunga le tō whāmu ni talo. Talainga I atuna I matia, lau tō whā foto sa moa, talainga I awa e lua, lau tō whā whiu, whetalainga I le awa mua, ia po whetalainga fo I a le ofo, ai o le au tamataua tātou titi sal mahalosi, wa le whaarawilo ina o nanga ese, e ono anga waa ma whaamanuia ina I le mamalo so tātou watunu I Samoa, ai me se lava I tātou e olo alalam papa au I atunu I whafo. E ala le tulu yo pālene o nai a inga I le telefoni a titi seal lua se fulu tālanga I lunga. Ia, tala no atu I Samoa I se tau ngofie I le telefoni a titi seal. Ia, po le whaonga ina fo I upenga ta whailangi pe o nai a ini nei vai tau I se tūlanga manino ma le mātango fia ia manisi au o nanga e tele o le awhitalai lava ia I whetalainga ia multalo sau noa ia whetalainga ia multalo ia o le anganga whaaloalo e whaafeiloa I lau whetalainga multalo ma lor soifua manuia ma lor le fo lau ilangi maa ia ma lor fo I le tautua ato nuu nei fo I tausanga wa tato ia I rona so se furu ma le wha a mata fo I lau tautua e tele I ma lo lava mai le tausanga na tuanai se ia o mai le nei aso ia a o le tautua I le atua e ala le kalesia o ala atua I le tapua inga lau whetalainga le tausima le ainga li ia vi ia le atua I mea le e whai malo le soifua maua mutalo ia malo le soifua manuia I lau fionga le tausala lau tunga ia inu tai lama atu le ko ua longo ai pe upu fai le fai o manulele sau noanga mātango fie, ia e a matai tātou pokalame le nea fiafi. Ia whātaro whātikoi le fionga tawha upa sina tupu. Le fionga ia kodo poa. Ia e meise le paia o teo tātou watunu. Ia paia I tamā matina mātua. Ia paia lava I le lava loa si o tātou watunu. Ia ainga mo lātou tama. Tama foi mo lātou ainga. Le usonga pule matumua I tu au ma lātaua. Ia ainga I le tai ma le wafunti. Whapewal tātou motu sai. Tātou uso sae wasua ma le vai whanua, o mai tūlangi sa aole masale o mua I tu au mala taua, ma le lau niu sae lua. Ia whapea fo ia wao tō tō ma li whatui. O pulawa le lau na mtasi ma tama le mino tele, ia e altai tununga. O le pa mua ia e matua ale tū, pa ia lau whainga haruenga. O wau na le tua le fōua mai au na sto le niu le tua o I le so, ia I le whaso le tala le lei, ia e mati ai le fōlaunga si u tātou tunu. E wa mata o na lalafo ia fo savila meisi foi le amatango le nei tausanga ia tantono le wa mai ale fasifonga ju tātou tunu ia e talo si ai le amatanga o le whainga malanga ia e momoni atuai le ngā whaftai ma wha malong wha talo whatu I le pa ia o si o tātou tunu whai ilo leo whai masui ia o le tātou pulenga ia e meisi tātou kampani o titi sao ia lewa tātou se I le malu o le tai au ilo nā lofa malo nā ngā lelei ia ua
e fo ile ngalu fa sufia tai la wo malu ia o le fo te ia fita fa ita la tau sanga butona Maria ia o le wa ia le tau sanga fo ia le tau sanga le to ia mata to ti mata se tai a fo ia ma fo se tai a fo ia ai me se le amatanga ia o le tau sanga ma lo se fo malu ia lo va se loa la nga fi ma la nga fa tai ia o mau le nei ava no e tu sai fo ma tato po kana me ma fa no Malo le fitalai I la fitalai ngal fonga mua vai maunga ia po lo fitalai nga foi leo fo fa fonga anga le maru le tunu ia le fo wa fa talofa mai tulanga masani le nu masani ia o le fa alo fa penan fa tu di mama pai mai fo I le sau fa inga fo I le maru le tunu I lunga o penga te failani a wa fo la to fa fonga anga fo alo fa penao na fitalai e tu sa pai matulanga o fa so mai o me alo fa titi sao ia mal fa mama avenga foi tato company telefoni ia wa lava sho tato atu pelo sa mo ma lo lava so fu malangi ma multalo ia atate le ia tu tapo kala masani no vai atu lungo peng fainangi ta longa ia mo ta ma vai ala se fe se tala le tala pa mo mole multalo e tu sa foi matala falo vai monga faftai telefon ia o tasi nei o au ia se o mato no foi mota ia man tu foi o mota vai ala o mangiangi o le nu ai tas Maria da o le ala sa ia ile talonga le sa ile stona ia o le na lu ia le au malosi vai mota ia talonga le vai ala ia wa ia sina faita talonga telefon ia ma to fo e tau fai kinau ma ia wa le fo wa ta telefon te misa ma wa ta to au mota ia le ta ia le la sa uni ia vai ala pui le ta ia na mata na silia ia vai ala ia pio atu le a folta no au te mi le muli to le fo to ti a ma wa le no ia mota ia la sia foi le na skoama o le sala foi lumo le po ia le awa na fina wa ia vai ala se o le te foi le matu foi la le moto a plakia ia se va ne pa ponga nga le to ia panto o ti mai tua ia me ta fina wan na sa ia o le nga fi le ma nga fa tai ela ntoi ma wa ia tata ia suru iwa sufi tu ia o se tala fifia le na ia o le au laiti o le na manu malo ai le au a mota le foi sa ka alo i foi ma le au vai ala paule o le junio le fanga solo ia ta longa to le fo wa tu langa foi le na lo ia o tau fai ale juni awane I umi se taimi o tu ule ava no foi le wale to au mas fifia ia ma le le vave na mata ia le fo la o me sili le o man faita to malai vai ala le fo la o ile malai mota ia tasi nei au lo sa ili mai to tonu nisio o to manu o si o tato to no ia I tato o tele la to no ia o le fianga le na ia pina o le uni le vai monga le fa nga solo tano ia o le ala na I man to fo le tu malo vai monga ele mo no mo I le muta ia o te mile nei vave ta pena ia maua nisi so soani le ngata tato tai kopitu ia februari tato au tele le sublima ia taua ma nei al fa malusi aua la uli le tau se pakan fai lungole ele no mai elan fusuanga ia fa pele o talais la mo le leila fusu wa len fai ina ile te tasio tama fusu la ulo me amerika fa mai tanga to anga to le ela ma nei na o talonga ia vai mo to le fo ia o lea fa solo apatia anis ia le wa matana fa solo ia tano mara kapi mara fa lo to le po o le terminei la o ina le mau le tanta ia o le tala fia o lo mau nei le au malo se vaiala ia tato tanta terminei nei ia se ma to no vaiala ia modela nga fa tai fa yaonga ia mo polenga ia le to mau ya vaiala ia tato tanta mana nga fa lo no venga lau maloro nai e maloro ha noi ia wa pa pena va ne tau no nga to le fo ia wa malolo le nai ia sa ele ma to fono na pa ele no le tai au ia o fa to ko mangai
ngai o uso kula fale ia o tātou no foi ma tu foi el fala fangi ia le sa fa inga mo ta ma vaiala ma yagi ma ritu malo ma te mai lo se yo ia pia ia e fa na ta sua ale au fai to fa ia ni ka alo aka mo uso aka mo ia kala pau ale mai ngata o misi ala no ale e wingo ta wele fa pio so pio ta lo fo io te lambi fo ile awa tele ni ai na mau no o na ile aso le ia ana le leia ia o fa pene o se i fo ia le ia o se i fo ia mo le na le fi na una e tatu au i vai ana ia e tau se ia mau pe ia i tulanga le na ia wai o le aso farile aso ile le nei aso tofi ia o le tu malo le sunga le faafengainga ia we money rights o le faafengainga tau le langi le karetia e whakasai me tau tai o i mtau whalatai ia o le la ta mai ia toi sauninga i whalatai ia na umaile e a fo e toi ta o to mai mama mai lo na ainga malango mai o ilo na ainga le vai vase ia ele mo ngano ia so ia to de fo mo ine de ia ano wa seta le ia na ia me se foi o se tangata i longa i soka sunga i whawhenga mo ine ia ai ina ta longa le na ia mai o le lai mantua i foi so le alapi sunga o spua ia pino le ele ko inga pu ele nga kaki to le ia ngamato ale mo boli le nga whaftai fo ele e karesia e whakasai tau whalatai o misi la i tawa ana mo latu tama ia malo whaftai fo i le fionga a misa ma nga ana nai ia i mai whalolonga mana ia le se le tapenanga i whalolonga mo le karesia ma tangata sai ai te fo i lana tutalo latu sai vai vastai ia sa mo moni ai fo le nga whaftai le tu malo na ngai whamamaru ia o leo ta puta ia ele sa pai va se ma moli ai lan ma to fa style na to le fo la nga moni el sunga fa pengo tasi le to manu ia o la kapi ia pela o le ala to ta alo nei na ma o le ula le ia e vai ana ia o le fo ila ma na tu ai la to sa mo malai ia le ta longa ma nga fa lo oi mo ile le me sai kambo se ia ma kambo aisa ia me se fo sa vinga leo ka tau fusi ia o mai keminga o so fua ma tu fua ia filiva oka ia pio awai e toro nai ma pia ia matato vai ala ia fa so mai ma disi ma le skopa ia po le ata to ma lo si fe o ma le awal i avai oka o la tala na ngo pa so ai le sunga terenga atoa ia para ele le Luis wa emile sa mato ye le la tu sa fa ile o le fiong tu pola ia manistio o le fa foto va o Luis wa fa o le aingo atoa i tanunga manon o le mato tala le na fai le ma na yo le awa ia vai aso mo ile ia e voi la te kono se mato a karisni va tu e alta lo le alo wa mato suanga fa mai o au sa uta alo sa u loka le awa ia vai aso ia pawa tala pile eniata ia wa le lo po ai e tau ke ia na o la to wa ka ke no voile ia ai fa yel tala voile e pulia o ia fa na talo ia wa pe o tasia au ia so ia e to ta ko no voi tanu manolo ia wa fa so lo mai malifa e alu ai ngui lo fisa fa so lo vai lima papa ia wa tasia nei au ole malosi na o le a foi o le fin na mai tamu sanga ya so ia mo ile de ia ona o le tulanga le lakapi ia pe ona o fai sina mau to nai mato le fai ai talo ia pe o le tulanga le na ia to bo te va no ai to se ma le piepa ia pe fai ngo fi ala piepa ke sa vali mo mai ia tanga ia ta to nai mato se longa i o ta vali ia fa to mo le va no ai matamatai ma nga fa lo ia la pena ta ua ia awa i avai lana o te mia talaitit pole ale le tato au e vai ala ka alo lo i avai pole awa ka mongo le kadika
e mau ki ngō ai mā rō au i awai. Ia. E lai whārongo kura au ko kele o le au kanga mangongo i nungal pokarame. Ia e mā rosi ale le ko au ke mir karika ai au si kāronga. Ia pe ia whāre ango i le au lea. Ia te doa i sisi me te mana a whalawiro ma le tātou whalawai maunga tate leo tā pokarame wha mole mutano. Paftai a telefoa ia o te mile nei o lo manuia lava tātou whalawai maunga. Ia. Ia whaatoro mai lava i launi, ia le tongo, ia mantako ia vailele, ia wangana eile, wala upa ia le tua eile. Tulinga ia pole mangafa, ia le fuisa iai, ia mo le toilanga whaaftai pa i o ainga, ia mai hoto le to tele o le tu malo, ia ma le tulanga sa iai, ia o le na po vai asopi o le tele o vaenga o le wala upa ia le tua. E nisi foi o tamam tina matua. Ia me se foi al tina ia Josefina ni pale. Le sa avea mtaitai ulo o kolitsu sa multa siwa fitu spulu. Ia fa solo mai lava i nisi o tina. Ia matamali ia fa pena foi ia o totelo nisi o sa fai. Ia mare maftanga foi le sa iai. O lo o manuia me uma e se foi le tulanga o le wa mata ia tatu ta longa e la kapi ia wa mata foi ta pena le tele wa onga mole a mata o le taina o le rae wa onga ia me se foi la mtanga ni to sanga ia le tala fia ia o lo mo lunga le lo fo malanga le o le tua fai foi si tum mo tatu wa palpalawa to le fo ia mata mai lava i sula fa solo mai a crack. Ia me te ko ia le tātou whalwhalao al Victorine, ia ma ina i lunga i a minus, ia o te al tūlanga le nai ai e tā ua i al whalao i vela. O le tō tele o tangata mai whafoto le poa, o le tasina wāra o le matawina. Ia o le whaikui o nisi o le ai whasolo, e ngati sa whai, ia o whapoiponga, ia o le whai nei sa mātou whatasi fo i ma le sunga le toina, le sunga ia petaia tui whao, man whalitua ia sa rai mai le kāresia South Side, mai nai Brisbane. I nai Brisbane lea e malanga mai nei ia e momoli mai nisi o tamawhanau ia le kāresia lea mo whale manua. E lan matu whailotu ana nei, ia o mai alwa ia so lento na ia tu male au lotu o sunga ia Simeona taefu mai Mount Druitt, ia o Neila o South Side o lewa uma ia singi ia lo fa solo mai kun telat ia la sa ma ko ma puta ine ia o tala Australia wa lua la ma ko sa so telefo ia ma o kali ale le ngai ia o ta u fo ia fa so mai autona ina ia la mo dai foi la nga fa tai telefo ia pino na tala na fa le vai mo ma nga fa lo ma lo fa tai dava ia e kakao e lava Australia lava Australia lea e whina le tatanoa i te reo teimi ia a me siri o whamanyanga o mamea uma lava o le fuiwa te re lava o whaiwhi au e anga i atu ia watu whai whamanyanga tono le to e kalesi a me sa te mi tatanoa le te re lava o whaiwhi au te whaalongo atu lava ia pei lava o nai lava i whato ia le manu o mea lo whai leo tusi e lau talenga mutalo ia Fongia le tua ia manuia lava no foi se fai au na ia wa foi lato pai nga marulunga mori atu foi lato sui wa foi le tala le ia Yesu ia te lo le la ta o ta pokalame a mutalo tu fa te ia no fai e lo fa foi ele ia nisi o pokalame ne pa tai lava ia ta mo atu ia por wa me se tala ai foi o fa manuina ne vai ia mutalo Taito le poa, ia mo si fiel tātou tuu, o le vai aso nei, po le tua tai au, ia o na whailo lo lea, ia o tātou pomose de la whanasolo. Al pau puanga lava, ma le tainga tātou taupani. Ia o tau pai ali, tau pa te lua skutala, Australia, ia po le skutala nisika, ia il telefoni sao ya ya ngale da o le ai ta nei ai talo o le vai asfo ya e do le vai asfo e tau do promoted o molta tu promoted na ai
ia tātou whai al tala hoi lea o lea na anu watu tama le ana. Ia e tai whapo le ana. E vai atu pulenga i leo atoa tino tapa. E le la te yon vai atu po. E le le ia le tau aua le sau hoi le wha au se le sau kako pomos. Taunga tau atoa. O le lua fe lua wha. Ia matua o le sa tonto o le wha ia kako wa ai lunga. Pio tau lotu wei kako wa ai ale me ngantai pomos. Ia tau na koe o mai tātou pulenga ma le tātou company te sao ia ale wa whafonga siu tātou tunu ia o le nau ta inga lava ia a mata tau sanga ia o le leise tātou promotion ia te loa te leo te inyo le amatanga mo le anga ia tu ia onga palanga whalo alto le po Boi le le ia le faina le paura tulanga ia tātou whatetari se ia toti no le vatau siti ma ale a toti no tama ia fa pena faina saun me le malosi ia pe a koa lava pe o le wa fitala ye mutalo io ke lo a koa va ya so le por sao le ia o te lo le telefona no ai atu mana ia to sao fa e mutalo le tau fa le tonu mai le telefone ia le wala le ia po le vai aso fou a tau no mai ia mo tātou mana ngā whaalalo ia wale le o te doe o tu vaso fo ia wa malepe le anga le la mo el tam yo o te doe no mai wa tau si mo mai ma se si mana ngā whaalalo va le na tolu ia te doe le la fa nei ni fa mon janga le wa de sa dua ia tupe vina sa mo maru de tunu ia de tolu ina ngo vinga ia so fa ia ai yo a fai foi ele a ko kingor kama a mai pier vai aso de amultar ia ka ko foi el kala vole a sao ia foi el tala listo in ka ko ai ele malu o ia o ia ka ko wai ia langa e fai foi ele na watu ia wa tu langa le na tu le fo a tu wa ia e ta longo pe ma te fau ma valu ia o le la au e te upu le fau ngana e te tano al pulenga ia ta pena le lei wa ale lei ta pena langa ile le tipi le sao tatu ainga ma io si o tatu tunu i le whanga ainga o tatu te politi te sao me se au tolu e o lo i fapo o lalam papa o i fapo wa o mori maua ia ma le wha mao ni o le te lei o le sao taua e le ngata i tatu tautua ino ainga ia e o te lo foi o le tele o lo to tamau ainga ia mo ia o le fatu toia mo le ola ia i mo to vaenga i Australia ai lafo mo mai te lo tamau ainga ia e tau tua ia nei o tatu ainga sa mo le nganga fo le na e na ia le le statu pomos ia e so swani ia mo le mamalo se o tatu tunu malanga fa malo ia tu atu David Noe feisina fam tananga po wa mai tato kwere masani po ina swinga mutalo fa taito da fo le fa solo la vale le tanto a pokalame le na te lo vai su muli le nei ia e tapa apaile su lima tala e fa nga el tato a te da pando le ia ai talot pele malo le tunu e ma ia le download o le tato app le na o mai ti sao app ia e mawhaina whaangai nei fo ia le tūlanga o lo iai o le whaanga stolo ai vai fo ia manu malo i tātou pepa malanga tātou pepa malanga ia e malanga i whafo ia e mese fo ia le tūlanga fo i lea i nisi o whailonga tau tupe ia o le tātou kwere le nai ai o le teira pando le iai wha solo tu lava su tolu su lima ia luas fulu te anga i longa limas fulu ia o lo iai fo ia no foi ona vili fu atu ai fafo e vili fu atu ai Australia mi usila ia pe o tasila na vai ngata o lo ia te mile nei ia alto tele ani se na tunu le ma to te so time faso moli mai langa fa tai ia ono le sao le o tatu internet i le mele ia te mile nei ese te me tau fa le tonu ai lo no winga o lo ese po vo ile o lo la lanta fo ile ia ile mamalo le tunu o wa yo te po vo ile o fa de tonu le tise wala fo yo tatu wa fi na ia ia ai ono wa mata winga te lo teimi wa o ina i nga luenga fi fa le ia le o le mutanga luenga
o lo vai o tātou eltise. Ia pe o tasin lava e mawhai ona tūlai me sifari tonu a te lau te ngolo manuia me uma. Ia ma lelei ia vaenga uma ma le ngang whaaloano. Malo. Ia, tā se atu tātou Sky TV whamamonu talo. Whaftaito le fua ia rau whanga solo nei a nisio tāpenanga. Ia tātou taito fitu me se foia le laka pie leo toi mamao na amata lea. Ia pia nai amata ina i Australia isi vaenga. Ia au isi tālonga leo laka pifa Amerika. Laka pifa le i el teimele nei. Ia le ia le tālonga le ia le vaenga le taupil te ta alo i fo inisio alo le o tātou tunu. Ia o tasi nā tālonga tēnā ko tele nisi sa matamata i nei le i la ouri. Ia o le tele o tālonga ma melo tupu i fafu. Ia leo toi mamao foi ko suanga to le fo. Leo toi suanga le ia au le tāu al Sky TV. Na le vadu suru iwa tāla ai wha pifua tātou TV. Mo i le. Ia ai vadu sumariwa. Ia e momoli atu lenga whaakai nitu o le mamano le tunu. O le ana whaapina ia la atu Sky TV. O isi po isa ia Sky TV. A leo toi whaola. O isi sama. A leo toi whaola. Ia e fo i tangata sa malanga mai whafo o se o tātou tunu. Ia na langona le ngā whaakai ma momoli mai whaakai te le tātou company. Leo whanto ailoa. Ia o leo fo i whaiasi mau o lunga o tātou Sky TV. Ia pe afu atu i TV o lo i whafo mana ngā whaanoalo. Mo i le. Malo. Ia, whaimesit tala ni tātou GPS, whamamonu talo. Whaftaito le fua, ia o le tāu o GPS o tele o lo whapiina, ia o tau whaile se whi malpensini. Ia mai tūlanga whailea mo tāwale lau pasese. Ia e isi o lātou whaangaina, ia mo lātou company. Ia e whaingofia ina i lopo whelemelo anga ia le tāwale. Tāwale lau pasese. Ia e tau maua i fōi ia se awanoa. Ia e maua i sina se le ni matau se whi mai el tūlanga whailea. Ia o le alu le so ato whenua i tāwale. Ia e umai po le piafi. Ia e luatu lau tāwale. Ia whail tangata i ona tāwale. Se matua whaali tonu ale aso. Ai no i noa lau tāwale. O laua i GPS i tu tonu o le tamai tāwale lea a tangata le ona. Ia papena po i tātou company. Ia o lo to telani se o lo whapiina tātou cameras. O tas cameras le iai. E whaina i loa aile me o lo anga i eli tāwale. Ia mai loi foi la ta vale. E fa ia o le mata watua te le ana wasai o tau le inta tu pa le lave. E mo le foi la nga fa tai tanga luenga malo le malo ia me se foi ni se o lo ia la tu polo. A o tu langa le na o lo tau fai pe o le ta o GPS. A sa o ta vale. E faina e vili le ta vale pa mo le mole. Al walu le multa vale. Man tu ala vel ta vale. Ia le leila pe ala vena o ala vela ta vale toi la vei mal tangata lai sa vale lumo le wala po le lisi fu ta vale ia ma pia toi fu ia man tua fo e le ngata na so tu la fono ia ole nga luenga fo la le ainga ia el tape nango le la wava ma tu lang fa pena ile va le nga no to le fo ia o mai fo e kolu ka vale ia wa fa de ton ia ona fa tamala e pela ta o lo GPS. Ia e mawhai ona toi whawhangu mai ma toi whaamanatu. E lei lopo o te mile nae a sao e toi vili mai lo wainga. Mo i le. E tepe mai e lo so i fua ma le ola wai maua tupi. Ia e le toi mo whaadua se ola. Ma le ana whaadua. Whaftai lava mo le. Whaamanu ne tu langa lea a whina lea fiu o no le tasi lea wainga e whaaleango i lava lea tunu. Ia a le a fie le ola tangata. Ia mbele ta uana na pe no we feta life you ia faftai tele lava ia tato se e mai lai le tulanga le tato atpo tupe fa mole le ofo faftai to le foa o le tau ia tato atpo tupe ia to telefo nisi no walo ilalo le ofisa le amato no wala tana ia la se le ni wa sai fale le kan no wale este le ban le ole tato service le ilano ai faso mai foi tangata ia sai o tafa ia mo moni melanga faftai o ilo e tangata o faingo fie mo faingo fie wa a la fo me a nei lau se leni
fain whaonga e le upenga te whailangi, fain whaonga mai le Click X, o le Western Union, ia ma le tele o isi au nanga, faina la po sa o i lau telefoni e le ato pau tupe. O le tūlanga le leila le iai, e whai e na whai ngofie na tala. Ia toi tau ngofie. Ala fo ia ma whai na tala i tua ato le wha. O le teimi le sa tala ai po le lima le sa tala ai el se le. O le whiwhianga le nā le malo le tunu. Ia ua e le whai ngofie le teimi e tuli ai a le tō tele fo i o whaltupe. Ia tele o whaltupe e tāna pāua tāpuni. Ia manite au nanga, tātou titi sao. E tau le lima o isi teimi e tau le ono. Pe o le tūlanga le nā e whai fo i ana whaongalau atu pau tupe. E to tongi e lau whatau. Tongi e lau whatau. Whatau e lau cash power. Ia o lisi tūlanga le lei o le mwhai e lea o na whai e ia nisi o waipe o le nuki wha. Ia e mwhai e na tūli e lau pensione. Ia ma le tūlanga fo i lea a maua nei mwhai ana lafo nei. A whapeleiro a inga i whalea lili. Ia po nisi fo i o tau a inga i sawa i whai ana maua lo nei lau se lengi. Lafo loa. La polote le ia o le tasila na vaenga taua le na ia mfaye ona faunga alta to ato tupe matulanga le lei ato le foa apa ula ato tupe o le ile se le ni tonu ia le lei alfa manatu e mo fo ia fa talo fa talo suo voi le ni su teni ai fa to ai loa le sa o tala le ya tupu ya oi o lo wanu mali lima feta la ai pa ula o atu pau tupe ia ile awala pe pa u se tamaita vale po se pasi po lumos falo loa ia o lo no winga ia ai se longo le anilu na te mawaina o te fa po mai le ia o me ai o le mo tino al tele o me tupu mai ia na le loa ia o le nawa o pati lima la o le va oficia na tanga to o mawa to le fo ia nga e to tangi foi le o tala voi o tangi fo vi ia o le va e ni ia e fio ano pika ia e ne ai ia fa pela o kupia le fa ele mali uta ia to le fo sa o le para le venga kan ni final na se ele tu pela ia fa mai se fa mali la o fio mal sa o ma pa le upolu o le loa pa o le kupe sai la wako ia nga ka ia le makokudi nga alo uma pa member sa vai oi ele fai ni loi maka fa le la ko ele a mai foi no loi mata nga vai e ka ko ta sa inche kupe ia e pa ele fa moi mana nga fa ro to le fo a o la na la po tu petit sa o finally lo telefoni ia ala sefe ala useleni balanga falo boi fafta tele lava foto sa moa ia le ota o atu i le tato fale o loa ia melo ia tato falo loa o i le tato mlai valele fale olo ia i apia fa mon mole ia finale foto sa moa pen faina fala wiloa me tato fale loa fa mon mole fafta ia telefo o le tato official na i fale olo ava pe te taunu mai fale olo o le tūtau le pito i luma o le nai e tātou ofisa tātou whaleoloa. Nai e ia pai whātau e sau telefoni, pai whātau e sau SIM card, ia e whai e no whaonga ina pe ai tau no mai sa moa. Mantua o tātou a unanga ia o lea ai, ia ile fubuang po lea, ia ile tātou whai longo lo ia o le company tutu tātou lea le internet i tā moa. No ia tātou ofisa le whaleoloa i vai tele, o vai mea ia va pena po ia isi la i le maketi ia o le tulanga le tato ofisa tu i le plaza rei savalalo ia faina e anga i mai ai o lo ia fo ia tato falo loa i na le maketi sa le longa ai mese tato ofisa tu Frankie si sa le longa ia le tele o falo loa na ia tato sign o le titi sao e te vai no lo ia le sign e lo o le nā wa ai ia le tātou au nanga e te awhi e tau pāpa ilau telefoni ia pe whātau ai fōi fōi lea telefoni fōi lea mō tātou ia po le tasi le nā vaenga tāua tasi le nā vaenga tāua alo iai fōi ni se le au nanga lo o whia i solo taulanga e whain whaonga iai whaina vili tasi lo tolu whaina vili fua e le telefoni titi sao ia po le vili fōi le ono walu lima fitu lua ia ma oi fa
ia pe fa pe le te vili mai sis telefoni no telefoni ti sao ma langa fa lo Malo, ia, whaftai tele lava atu nei matia, leo whafunga atu le maru leo tunu, e paise tala mai lua tato lava ho te au whamole mole? Whaftai to le foa, e iai si mato wo mai fiti. E lea sto ta malanga mai o te maitai fo mai ia, se ta si fo ia wo mamai, ia ne si fo ia le ainga. Ia o le fiafi lea, ia na paileo le tonu, e o le lava o tau, le fiafi leo le stofi. Ia o le ato lea no vai ai le tumu le lava o tau le ofi to le foa o le aso foi le fai le fia nai ia o le mato pafeile nai ia manisi fo i o tau maftanga ia pio tasi la le vaenga e fai le manino ai ia le tumu o le tato a falten malo le lava o tau ia i le teimi le nei ia le ngata ilea ia o potu e mwhai na mapu iai. Ia o le pautuanga lava e ati atu i tafa, whai atu tatu tunu, si whai se whapoiponga, po lea ia nisi o waenga po aswhanau. Ia whao ngā tatu lava o tau, ia o lo iai po iti waenga to le foa. Ia o le waenga po lea o tatu whaten malo lea ta noa maksantonga. Ia pio tasia o whaten malo le whao ngā ina le au nanga titisau. Ia i tuara i taltonga, pe whapeteanga i tua. Ia mana i whoilo wafe na taltonga i tatufu, ia e whaina whaanga ia e o launga tasia alea, o launau ta inga titi tau. A whai e sao le kampani na i filifili e whaonga i whaitei malo. I lo whoile e whai alasi na mawalunga, maranga ang whaaloalo. Moi, whaftai lava, ia te loa leo tātou nu mai si ui o ta whaatatanuanga, ia me se fwoi tala mara tātou titi sao, ia mana mea lofa wa fo i le whaasafua mai le mamaru le tunu. Ia to le ol mai yaso lea o le a sa waita mo Watau City. Ia o le a mai ese mea ato toa lewa yaso. Ia mo i fwoi na isi tupe whaapopo mo le mamaru le tunu. E ala i whamunianga lo whapenana whaasafua mai mutalo. Ia le nganga fia ma le nganga whaafitai whai ele leo to le fua e whai mafonga tau moli fwoi tamai ta el maota ni sunga ia en u. Me se foi whaafonga anga o paanga umar maoto sa movi ingo le tua ia mamoli e tua lima tua nganga ma le whaaloalo tele foi vi inga le tua al tatou maftanga ma le maftanga tu mau pea pea na iai le tatou mai tausanga watea lo whapena lava o na lo whangia le tua ma whaawau pea ia na matua i leo le matua nganga e moli e tua i le whaafitai wha le lava e lausunga ia polo fitalenga foi le fonga mua vai maunga e tosa fai matulanga o lo e ngalue mai e tautua mai le tunu e hala tato titi sao malosi ia lo fangia le tua ni ne vai aso ai me se foi sa nyuni e tu foi mo le vai aso fo ia wa foi inga venga masani to fia e foi ia lo fitalenga mutalo ia famunia le tua le toto mo le fue lo fa penana e ngalue tonu le kalesia tu lang fa fai le tusi a me se foi sio tatu no pele i fato ia pa vaiala e fa pe foi le fale vai monga mo ta mangiang yo na la va lo fa pena na yai ya ta to fa sino manga e fa pena e pui ya mita la va loto te lo tangata me te o mio vai ya talo to le fo la unga ma sa fa yai yo vo ka mo vai monga e ko si va ke le so se me la va pio tu langa na yai fa mo le tu ta leni ya e tu ndia manoa man via po de po at fo ile te tausi po le fale tua mano whaalo ia tua nea vanoa e papenana e whatalai e multalo i nai au whatalenga muli ia wafo le tātou pō ma whao lava. Malo whaftai, natu leo paulsa unoanga i lau fionga i te pau whasina. Ia lau fionga to lea poa, ia ni tau se watu o i lavo le tuia ana ave au malanga. Ia pa ia poa ia wale le fionga tau sala pa ia le sa mali toa ia ma moli atu le nga whaftai le pa ia lo vase lua e avea le nei loma e toi moli atu le nga whaftai ke le lava i le pa ia o si o tātou tunu i ta mama tina mātua ia o sinsina e mese le lava loa si o tātou tunu i tupu ma ta mali i mwhale o polu i tuliti ma tulitoa e tutai foi ma le whaonga ina o tātou o nanga titi sao. Leo wa amata le neto sanga, lua whelua wha, e a o le nano ta ingale na, pe fo i ana sao noa le fionga e tapau whaisina i anto le foa, e a talo so i fuole vai aso fau, e a ona maule tātou promotion, e lama mātou te
punai ma le fionga la upepe ma sunga Kristo ya ma le fionga ole nga swao ia me se foi le pa ia o ta pulenga e na ia vave na maua ia se falau iloa ia so ne foi la matanga o le nei tau sanga mo le atu nga fa te tele lava i pa ia o na le tua ia o lo fa le malu so se fa to foi tau langa tau suina le puvai o le ola ma lo le fai talo o tau tau sanga i manu ia foi le fo launga ai me se foi tatu company ia o le tatu talo lava i le tua e sa mauli ia fufuanga uma na o tatu na alfata oto le vai pe upu fai la inga sa le vaiolo en tatu wolo pito va lea ia ai me te koi le tau fai ngam fata oto fufuanga ia mo le amatanga o le me tau sanga ia talo lava i le tua i lau fionga to le foa ma lau sunga i luu lau fionga i tau sala ia o le talo a ia maua pea ia o manatu maua pea so le tau wha mai le tua e tau tuai se o tātou tunu le ngata foi faiva matiu te tau no ma e kāresia ma ainga ia ma lo le tau atai pa fai tele la ufionga tapa upasina to le hoa me te foi le fionga tau sala le pola amatan ta pena le fionga tau sala le misa moa ale tunu le sunga mo moana ia mo le ufuanga le tau vanga le Pacific e ta ulo ia tau vanga tau sala to le foa ia o mantua lo tau sala al tatu ia o tau sala e tili tau sala kwa ele anga kele murka ia matu talo ai le tua ia o pe tau lo pinangalo mare malo si le ngata le kino ia si le nganga de leu vai o sina ia manu ia tele ia pulenga matatu kompania pixau ia nei foi vai aso matu te nga e foi male e me se foi le vala upa ia tua se tasu tamam tua se matu lotu e sunga le a tau tawa am tonai puli ai nu e a fa me se le tua tua male ainga e foi ia pokala mane so ia matu tala da le stana fa tawa to le fo o tau sara ka ko tau sara no me ya dai quando ia tele no foi uma matu te tau se on pa fa sina ka ko tal so foi vai so fo ola mane malo sim tu sta pa ile lungo e ma nga fa lo ai pa so foi ia multano ono minute ua te ai nei le tu la fitu isini au setalia mori fa malo mal fa aftai di fetalenga ia multano tu sa fo i mantato maftanga di afiafi o sata itas ai me se fo il fa malo mal fa aftai tele le pulenga titisel le sunga ya Kristu ya me se foi le fionga ia le au pepe manisi o pulenga i lo maua swafa i sunga ia aswao ia sunga foi ia aswao ia faafetaitele mo le langolangoina o le pokalame le maot Samoa o viiga o le atua taitonu foi ia ua leva le tatou mafutaga mai lava i tausaga o tuanaʻi a o le ia i luga o le YouTube ma luga le Facebook ia o lea lava sa tatou mafuta mai leiti o pei ona galulue ai tupi ACR mo le ai faafetaitele ona o le taulagolaga mai Paul Kalame le maot Samoa viiga o le atua ia e mori fo i faafetaitele ia i latou uma lava o e langolangoina le tatou titi sal malos o le tului lava o paleni ana i aiga i Samoa e ala i le telefoni le titi sal o lau foʻi na lagolango o le Polokalame le maot Samoa viiga o le atua ia ala le tatou sponsor pei ona iai ia faamanuia atu le atua mo outou uma fai foʻi ua leai te faamanuiaga ia o te talitonu o lau foʻi na aga lelei o lou foʻi na aga lelei e te tautua ai se o tatou atunuu e ala tului o tupe aga i Samoa ia e me se foʻi nai o tou aiga o loo tului ai paleni o nai a latou telefoni faamanuia tele le atua mo outou uma a o leʻia mai ala se pese mo le atoa ia lo faaga mo le fetalaiga iā mulutalo le tausi ma le aiga alii e me se pulega le titisa ia e faasao atu lava ia nai tusitusiga ia te faitau atu ai luga o le tatou titisa tatou api o foliga e leai e lē o motusia le credit a le ata-atanoa le tesā o i nei iā tatou lea e alu atu ai le credit e lē sioki la le tatou ia le tatou telefoni a o le mea lae tupu mai Samoa ua uma le maa o le telefoni a le tatou ata-atanoa le tesā
ina ni te iwa faitau se se fo iki a polo fa peo ka ko le nka ko kupe top apa ka ko kelfongi de ai wa uma le ona tape na ina le fionga tapa au fa sina ia tulanga le pole ala vale umie tala noa mai ai tatou malo mai Samoa New Zealand America o fea lava o le lalo langi wa uma le tape na le fionga tapa au fa sina le tutongi ina o nei tala noanga whaingata o tau Samoa ma tau whaafonga mai. Ia langa leo te ba ai atu ini te telefoni whaapea wa uma credit le ai. Wa uma le maa o le telefoni ata noa e whailava sifatamala o le ata noa te sa. Ia le anta tau wiu i le telefoni a le fionga tai sili. Ia whaapea mai ia toi se fulu toru lava na ipa ia te toi. O na pea tua i fo i leo le maa o la ua uia telefoni. Fasa onga nao tatou a mio ai le ele o sioti tatou seleni fa mole i le ava ma le whaanoalo. Ia ai Mike, a mai sevi ingo le atua i momoli atua ia lo whaanga mo paanga malmaut Samoa vi ingo le atua e ala Digicel. Ia whapea fo ia le whetalenga ia mulitalo le tausi ma le ainga ali ai mai se pūlenga Digicel le fionga ia swao. Whapea fo ia le fionga ia le au pepe sunga ia Kristu ia male mawalunga le pulenga ale Digicel whaaftaitele le anga lei ma le alofa le maut Samoa vi ingo le atua. Yesu alilia
Se fulmare fa minute ua te ai nei le tu lai fitu I seni au se talia. Le vi ingo le atua soifua langi ina le au fai pese e whakasa mai I fausanga pe ono tau sila ma mai moa mai ai. Talu ai le ua mafuta mai le whetalainga ia morio. Ia poli whatala. Ia whamanulu ngatu ia eise. Po toi 5 minute ia ona so tai mai leo le talenga ia molio va peta ita le wailunga leina ia le talenga ia molio ia ai malo lava le ona sai mai le malo le atulu ia ona mafu anga fo I fia mafu tama ia le fetalenga ia molio ia ona fa le anga ina lava tua ia le ana na amata fo ia na saudi vai te miliana fa ma vai ese mai ia molio o mai le mai nga fa fai le fast ia on mai le lango ino le vai nga fa fai le fast ia ona ole le fa ma oni la ole susunga ia na audi le fionga fo I le fai pule ia la audi le ana mafu ai ona le fia ua fa o ngai ele ai ngola audi kupesko ingo molio o ala I ofutin o tupea ani mamadu le tunu ia ana nga le sa fatautai e modio ai o tupe fo ia modio o le na amata na fai ai ia ofu ia mitiafu ia le ngata fo ide ia o le fo isa ai tala fu ele afa fino mo o la uli le si fa afeo o mitiafu ravane ia ele io mai ia modio o tongi ia me ala na mafu ai ona fa ma vai modio ele toi fia awai I se vai nga fa fai fa ngari swa fo le tua ai pepelo me ia au mai ya ele fa maon ia ole me ala watu lai mai wala lau mai le ai maduanga ole ai aisa o ha uma me uma wa lau mai ya modio ia le fo ko ia maka fo ko au mai lunga ai pe ia le uma futa mai modio a telefo le fo wa amata ona to mai lunga fa pe o modio o le anga ke sapalai a kuale le aisa I o isa moama e se vai ele o e fai la ko kamala e ava kuale aisa ia le so a kungai le aisa ma wai fo isi malu a isi malu malo ia ma tote ia nge ia e kosa maka o puse mo modio o telefo ia te tonu te titi ia abala mai de sunga ia modio a lewa e fa le o tu langa na mafuai no mana oe e to su tasi mai le sunga ia molio sa se fai sina fa matalanga e le lava e fai lava ia a mesha lava ia finale me e fa sa lau solo mai wa fia I fu mana fio anga le sunga ia molio pe wa nga I finale pe wa le sau pe wa sau kuai finale a inga pe na tu langa nai le ia le maliu mai peo le fitalenga ia se manu Sau se fai se tala, nanga o lea ua pe fōninga mai wa whaina siona fio anga. Whaina mo siona a inga. I le whasalaunga se ma le pepelo le whai nei. Ia e mana ia lava le sume peo na ia. E fai se tala e kiria le tūlanga. Mataulia fo le mere le whaangau le malia. I fo to tele o na whaapea o mela ia whaamamlama tuai ia pepelo a laudi. Sunga laudi. Ia lava e sau noa enu. O mea ia le ni mea pina de pelo o mea mo ia inu. Mea mo I wo umana whamaunia e molio ma ua malanga whawhia molio I Samoa I le aina ma mase o ngongo I furusunga e lauri. Mese o na fulfolanga ma mea. Whamasingo le ruma. Ia, pero tūlanga na le la lewa toe mauai le wanoa e toe saulanga lewa awhia ia le sisi o manga le sunga ia finale ia muli o portalenga ia se man ia peo ta ua le na finale wo o ilo sau noanga a lele mali malta to malo lunga paisina famatalanga ia na usili tonu le tūlanga lea ia se kiria toile le ea I le tele o nei mau tangata na wala to whalenga ina le sisi o manga e mese level whasina manga le sunga ia se man ia le la tato wharung longu ia wal ele mele na enu na malanga ia se manu yo ia na la tfoli o before la to no I finale sale longa ia le la wo a vea la le malanga finale se manu o le la to no
Voi foi loa ia le au. Le vaenga la ia ta o tangata tau whaaleanga. O le au roto leanga. Ia na, mela na wale whai me la tō tau whaaleanga. Ia le sa o lea le whionga le te sili. E mai mau le teni. Wai le malama lama. Ia e lin tangata fu il tālonga. Mu tālonga o pina le o whaalinga o mafo whaunga le whino ina me sao. Si o te mine ui e tato watunu. Te mine di tu te tala noa mai oto. Ia e le tate le tio fo ia inu. Tate le tio fo il tangata ai vai te. Le ngata le vai. E o tato loa tu lava le matuaro tu leanga. Ia a tato le talit fo ile ia lato. Wati le ina lo tu leanga. Le vai mai tato te le fio atu le levo la i lato. O le levo la i tato e anga i runga. E le anga i lalo. Ia lau tato vai. O toso fo i tato i lalo. Ia se pai se me le e toso i lunga si o tato atunu. Me o mai o tau fola ma tau fola. Ia lau api wa teimi ni piu mauri teimi. Pau le mea ia malam lama ta upu. Ia lera se teimi tau no mai ia le tarang le amonio fa mai e tiau. Pe a male 5 e 10 minute ia na malau me la ia le tarin mana o tato pokalame. A se o si sa o fina le se kiria le mele na inisio a ina mulio. Wa wala mai foi ia tiau. Lera no fai atu le mana ia o le maniu mai pe o le fitarenga ia se manu. I lunga. Ia no batu le fasili ia te ia. Per tarana inu. Malo to le afo. Ia, leo vini mai e mulio. I whataro whaturo tato malo. Ia, malo fo ile ona sa ile malo so tato watunu. Ai o le anganga whaaloalo i. Whawhiloa i lau whitalainga mulio o. Lau whitalainga fo i se umanu. Andrew Mowat i le nei fo i tūla o le afiafi. Malo so i fua maua, malo le folau manuia. Ia malo fo i tawata i neia so pa i o le ali. Mike. Puni o. Ia, le wana ngonat. Ia, sauna mai. Ia, atalo fatu tole a foa. I. Tole a foa, ma se foa lau sunga i nuu le nei tu la o le asapati. Ma lol fo lau, ia ma lol fo le soifua ma langi matafi. Ia, wale ma fo i aso ele itoe mosif so ta inga i runga o tato polkalame ono tulanga fo i sa iai i tūlanga i tāwhaonga ia ma malo longa fo i o krisimasi ma tausang fo ia fa malo lava le soifua ma le whaftai fo i le angalei ma le lofa o le atua mo tatou so ta inga nei aso lo ma ua pele manuia ma langi mai le tatou polkalame mai se fo lua sa se lua Tai da. ia ave fo nei tūla te whatalofa atu ai mo whalofa atu le au whafonga se tatou polkalame pa ia mawalunga se tatou atu nuu i ona tūlanga wharupe. Ia, whamanui atu fwoi tausanga fau. Si o tātou atu no, ia, mai si o tātou au whafonga i tupu mai, ia, mai si o tina mata mātua. Ia, se o lava i whanau iti. Ia, o te whatalo whatu le fua, ma lori soifua. Ma lori soifua manlangi manuia o le tūlanga se manu ia whamaruru atu fwoi ua walau atu e fia maua se sota inga malau whtalainga. Ia, ono nisi fwoi o mea ua walau mai fwoi ma malu le tunu. Ia malonga mai na ia tiao. O wha pera ia mana ia lava le taranoa mai pea o se manu. E mea ia ua whareanga ina ai lau whtarenga a mese wa afia na ia wa inga. I te tonu o whina le lunga o penga te whailangi. Ia a tonu lava e mama lava mea i loto ma. Ia e wailofa ia se manu. O le whili ano wa ka ape ngai. E o le matkua leanga me o le whareanga tangata ma le whareanga anga aina. Ioe. Ia, pero tūlanga na nei te e tau mate mai pi e se mea wo manatu e te maliu mai lungo tātou plokalame. O le me mua mo leo, ia, o leo whaafonga atu leo tunu ta whaonga le tausanga fau. Ea mai le matanga le tausanga mo leo. Ia, o tūlanga maasani lava tole a fua. Sui lava whai numera ma le tausanga, ia, ale mea lava i tasi. Ia, le fote a mata fo inga ruenga ma tiu te whai fo il nei tausanga. Ia, anga lei lava le ali. Sui lava whai numero ma tātou anga i luma. Ia, au le lava e tu mau lava le ngā ruenga i whai le aso mle aso. Ia, o whai wa lava e tasi. Ia, o loo solonga manuia mea umato le fo na mtanga fo il nei tausanga. Ma se fo to ia e mai malolonga ma o tūlanga sa ia. Ia, ma se fo ele taimina e fo i Samoa. Ia. Ta whawat fo e asi a inga ma
tulanga whapena, tulanga masani, ia mawhelua e tfo ia inga manu ia matulanga fo isa ia, au le fotoi tani umai ia, uma fo le Christmasi man tau sanga fo, ia le fotoi a matanga luenga ne tau sanga. Ma ro la ia, ai va mai le tulanga o ia di business ia, me se fo ia tulanga lo ia do business la vengo tato ta vale i Samoa, ia pa me se tala mo yo ta tele tala no ale mta pu ma fo no vala wa. Ia, le lava e solonga leito le fo. O lo fanga solo pe tato ta vale le foto a mata tau sanga nei ia, lo fanga solo pe tulanga le tato ta vale ia me se fo lo mato business le fai nei le tulanga fa contracte fainga o meta sota inga tono Australia. Ia au tulanga lava i tato ta vale ia lo nga solo pe ai foi se le malu tato au fa fongo fia maua se piki apu e fa momoli sa mo i lato a inga tulanga fa pena. Ia balau mai te sota i mele ia oe ia sota i mele ia te au. Ia e maua soani le ave ina o lo sa o piki apu i sa mo i se tau foi tau ngofie. Ia tulanga fa pena to le fo. Ese fa lava. Fala welo mai lau telefoni fa moni o. Ia, o le numero lava na telefo. O fa o tolu valu lima ono iva fitulima. O fa o tolu valu lima ono iva fitulima. Pea fa ise si o mana mia se ta vale mo na inga Samoa. Ia, po tonu fo Australia. Ia e mo sile fieto le fo la fa fo se ta tonu. Na o mela lava tau piki up. 4-wheel drive 4x4 ta vale na ia tonu Australia le te ave Samoa. Ia. Sa tau nu foi le sita to ta vale tolu pe fa le masina te at nei o tau lia uma Samoa. Le foi sa uni le sita to ta vale fia. Ia. Ai lo mo lava no so soani toi foi mamalo sa to nu pa e se o fia mo se so soani to le fo. I ta vale la ia finale mulio apa pe batu fa pe fa tau le ta vale pe abile tangata le la fa tau ta vale ma batu le tu pe ia te oe o le vinga le l'officidi po le a uma me a fiai le tau ta vale ma a fiai le halu o ta vale Samoa ma a fiai le halu tua ma fingo pepa me fa pena pena fa la vilo mai pe o fe me ngata le so soani dia. Ia o so soani lava ia matou na lo watu lava piki lauki e oso lau ta vale e alu lo. O ko se manga ia so. Watu sa o lava inel ta vale ta o tule te tau a fia umai ma le afo i ma le freight pa le tau e ave lunga le ba. Ia ma le tau fo e lea nei o tiute ia ma le resita la ina o ta vale Samoa. Ia e tu fatasi uma lava le tau a vatu ia o le tau i ta la Samoa e mpai fona tongi nei Australia. Pea fai o e alala Australia e mana o e tongi ta la Australia. E mpai fona fai liu mai ta la Australia e tongi nei. E na fo le Samoa piki lau ta vale. Na o watu lava piki lava tu lau ki e a fio tono lau ta vale ma e alu ai loa. La o nanga lana matou it's end to end. Na lo watu lava piki ki e alu lau ta vale. Umo na restala ma transfer longo. Ma rora. Tu langa na tu la fo. Ia leo fa fonga mai le mamalu le tunu. Ia le na o le ala mo se le ni o le totongi ngai a monio o ia uma ia po le tau finale. Ia no watu ali o siau ta vale la kua kau le o kauku kai. Ia mi foi fafo ave kua me uma fapenga. E ngano la kua piki lo ki e alu lo. Ia e no tu langa na. Fa tai te E inisi Australia, inisi o tangata pe o to se fu tangata wa watula ta vale nei. Tu tongi o isi ave mo la to ainga i Samoa, o isi piki Samoa. Ta vale ala to vale wa tai min nei le. Silfia fo tangata le rental la i Samoa. Yo isi ra na isi tangata ina fa taula to piki apu. Na fa tau ava tu i Samoa, tu Samoa tu fe ai. Fa ngale la to ainga i Samoa. Ata sila val me fia fa manino le mai se fo la fa fonga se tato tunu. O le tausanga lai whatapula ai ta vale taimi nei Samoa en whaiona watu o le sifu tausanga lalo i fo sifu tausanga o no ina la lewa lua afe luful wha o le lua afe ma sifu wha ta vale ma whainga whaatanga i tongu no Samoa ele ma whaiona tari a ina ta vale tu atu le lua afe su tolu po su lua sifu na se fulu lava tausanga le tuwai o ta vale e ma whaiona tali a ina i Samoa taimi nei ia o fele tau sanga lua fe lufu lima ia wa me i foi luma tau sanga lua fe su lima ele to talia lua fe su fa so se fu lua tau sanga la talia tono sa mo taimi nei mal falo lava to le fo pe o de nganga na ma foi na pesiti
ona o se te mua lea ua tātara noa ai ona o tasi lea o wha manianga e maua se o tātou atu nuu. Le ai o se uru ti ngā. Lea mena mafuaina e whaiare tūranga mori o e ngana o lako apiki lau ki i lau wawa aile ke leo me kukupu ma kupe ma a lewa e tua watasi. Mwhaina whamtala melina ngona mafuaina e whaiare ai kia. E per tūlanga lea e fsosoani e tātou i te malu se tātou atunu. E mai se lava le tūlanga lea. E tele lava i ngai o inga ma tūlanga whapena e whai le mea i le aveni no tāwale. E le ngatala le batunga nei i le freight. Wai organize uma pe whaatino mai mātou le avenga i tono container ma sai tāwale i tūlanga whapena ma secure ma watu lunga le waa. Ia o tūlanga fo i teime taunu i Samoa. E whai fo i sinawe lawe tūlanga i pepa ma tūlanga whapena i tono tiute ma i le ofisa i le customs. Ia e handle uma lava lai mātou le tūlanga le ia wha mama avenga mo tātou tangata. Ia ua inge tina inga se ia tātou pāanga ma tangata fo i whiwhataune lato tāwale. E o atu tau tinga ina whiwa ima ma whai mo tūlanga nei ai o mātou. E whai mai mātou le au nanga atoa leo tia ina i tuol tāwale ma ave tāwale le stala. I le ingo o tangata u whatau le tāwale le stala i lalo le ingo o tangata. Ia na le a whiwa tu lava o tangata i tāwale ia na lua tu lava ia. Tiki le ki ma alu lo i lo sa. I lo na sa po lana four-wheel drive fo. Kau tu langa le tola fo e man tu fo tāwale watu ni Australia. Ia tāwale le rei o piki apo tu inga le lei lava tele lava o le four-wheel. Tu langa ia le tiso tāwale pe o le Hilux o le Ford Ranger, ia, o le Colorado, na tisi le fiato le fo le Nissan, o tu inga ta vale le mo te ave Samoa. Ia, tu langa le tele fo e mo te tamo fai lava handle ato le processo le vatunga ta vale Samoa. Al falo la. Malo. Ia, au ta vale umana ia mo le fonga mai atu nu o nisi o lo fia mo te telefoni le sunga ia se manu. O le o fa o tolu, valu lima ono, iwa fitulima. O fa o tolu, valu lima ono, iwa fitulima. Telefoni na talenga ia mulio. Leo tau whaafonga, tasi lava le teime to tongi ele se lengi. Ia na lola tua i Samoa, pikiriki, oso ka vale, ia, aluro. Ia, ine ia nisi pisiri wal mele tupu nei. Tato loa tena whawhitauri. Ka ngu o kule o, ia o e vaile kiuke, o e vaile mea, o e vaile mea. Au ta vale la ia, e finale, ma whaina la tu tangata manan ta vale wo umana, a finale, e latu lava le ta vale na e amai leo le a finale le ata ta vale mutu nanga whapena mo leo mwhaina e whala wilo mo le silafia manama le tunu. Ioi, mwhai lava o na a whai bala au maise tangata, mwhai mga watu le ata ta vale i a manoa. O le sifoi tūlanga ia, e lua vai aso e lua tuele va, a whapela le a venei lau ta vale. E lua lava le tolu vai aso i Samoa. Pa whapela le set nele va a Australia, ma Sydney po Melbourne. E alu lava la le va a ta lua lava e fa lua na alu va al masina i masina taitas. Ia tūlanga na tole fo e te le lava mato na e ma fai foi ona e ma fai foi on ta ofi le tupe. A whapela va e le lava sa se le ni fai on ta ofi le deposit 5% le tau ta vale. Ia ta nulo ta vale Samoa. Ia fa tu tongi atu pa le ni e ma piki lo ta vale. E ma foi na mato e ma te flexible tūlanga i payment. Ai la se mato finance fa le e ma fai na mato te inga le deposit ta ofi ta vale. Ia piki lo ta vale Samoa. Fa umoro len tu tūlanga fa pe mo ta tu tangata e no foi fa fo. Ia Australia. Mo ia te ula vai to la fo. Ta vale e piki apu i tono Australia second hand manusi. O le matua le lei lava, mai se la ta vale tono Australia. Pe a fua langa i Samoa, le tau ta vale le Samoa, taimi le nei i ta falta vale ia ka pe Ford ma le Esco. I tau ta vale fou le Samoa, taimi nei. O tau ta vale Samoa, taimi nei, tau ta vale fou le po se lau lima sul wafi. Ala titi ar se lau, tau se fulu se lau. O ta vale fo ia, o tele noi tatu tangata. E o finance vale ta vale Samoa. Ia, e umai fo le interest o ta vale le fa pe se lau tos fulu wafi ta vale le fa tau e umai fo na tutongi. O luna tos se lau wafi. Le il tala mo i laf tole fo. Ona lai tu lui, o mena le o mala mala, ona lai tu lui le interest every month, pa fai fale le o lai finance, o lai loan
le whātau ngā tāwale. Tai pe fo tāwale whātau I nei Australia. Ma New Zealand. O tūranga le tole fo e tau lava o na matale e tātou tangata. Wā ia te au ia. A whātau lau tāwale nei pe 5 tau sanga le tuai. E sili atu tāwale na nei rola o alu o whātau tāwale fo yo. Ai awha le tau o tāwale le te watuai nei. Ai fo fua lava I tau. Tūranga whāpea. Ai o le se foi meo le finance po loans fa isa mo le matua tangata lava o tului la ye por interest. Bo I nei. Tōna whai atu. E umai fo na tutongi tāwale le stanga te tolu whātau sanga le tutongi po le 5 tau sanga. Ia, ua mau ele stava le fau le tupe atoa le tutongi. Bo I nei. Tului payment. Pero tūlanga le tau na malama le tasa o me whana o tupu sa mo to telefo tāwale le whātau. Ai long. E alo wale me whainga tutongi le stanga. Bo I nei. Ona to e repossess le Ford po le vaenga le na ba tuan tāwale. Ona mai mau atoa le tupe. E to repossess le vaenga ona ole to e whātau. Bo I nei. Ia e ngau atoa I tangata le na I tangata le whātau o tāwale. Pero tūlanga le to le fo ai ia te au ia tau na au tu tilo le tātou tangata I tūlanga le tāwale watu nei ona o tāwale le. Bo I nei. Ia, o le whaafonga le maro le tunu mo leo. Le amo e whiwhiri na o piki apu ma tunanga whapena fo wili ma tunanga whapena ai le whiwhiri si tāwale whena. Isi wafuanga mo leo? Ia, mantua foi tola fo. Ua whau le mau tāwale I Samoa e watu I Apani. Tāwale la iti whale le wa whau. Ia te au ia. Wala lava ona matou concentrate po matou titilo piki apu. Ona te lola vai au ia. E au ngā tele piki apu. O tātou tangata I Samoa pei lava piki apu ia wa amata ona titilo ia. A inga ona tūlanga whale le. Te lele au ngā. Ele ngata au ngā ele. Whai e whe au. E whai e tātou whatuanga. La oi mei tua. Ia lesi mea I Samoa le tūlanga le ele tau. E wata vale ia whapela, whateita inga watu tua vale le leanga lau wala. Ia al 4-wheel drive. E whai ona whao ngal 4-wheel alo I tua lau wala lau leanga. Whale le leati na, I mela I lau whatuanga. O le tūlanga lava lale na ia tole fo le mafuanga lava na mātou tiro lava mātou na piki apu lava mau te avei Samoa. I tau ngofie ma competitive. Pero tūlanga le tole fo. Malo, pe o mane tele mafuanga na wa de whaafonga fwene mamalo le tunu. Ia o le alawa wa e whiriwhiria lava le me le lei mo Samoa. Me se me siri atu na tā ua mona ia aina. Ia pe ia le piki apu, pe ia whai uma e so se mea, e o le roto, e o le whātoanga, e o e awara le lei, e o fui awara le anga. Ia o te taritonu lava a whinale a Molio, le ua malama le tunu. Taritonu foi e whinale se teimi, e ona whaasala lau lea se ata video. E tu sa foi matu langa foi a wā foi si le tunu. Ia malama langa le teimi mua lea. Ia wa tata tanoa e vinga I le tu langa lo e au na foi de tatu tunu. E hala lava mo mea tau tā vale. Ia ua bea foi lalo au nanga maneia matu langa. Ia whapena foi na whaftai tele asa ia, whaftai whamanuia le tuai. Taira. Ia te o lua mo se uso, whaftai tele le anga lei, do whatele atu na iau mātua. Ia pero tu langa na apena le molio. I ua veha na le leo tau mawhainga iau pisnisi, a me se foi whawha ma venga le tunu. Ma me ua oso mai ele whiri le wala lea, ua wha upu mai foi wha mai o ele te sapalaia mo meo Fuala au pasaina. Ia peo le mena wata. Kano whai. Ia se matu. E whai le au le nei mo. Ai mi foi tangata nei. Ia me ane ua whaapea tangata e moi. Au whai atulu ai nu. Ma nei a sau vili oi. Ia se manu. Se I maliu mai. Ona o le whale anganga la wai nei. Ia I lau tamu whai ngā whina le se manu. Ia. Whamuri a ele I alua tu mamao la. Ao le I alua tu mamao la vai siri na. Se whate a mua mua mea tau ta avale langa ua. Ua mua ho ki kiroi mea ai ale le mato fesiri mea tau ta avale. I lau whtalainga se umano. Ia a moli fo I whaftai lau a fionga su la. Pea fo I lau whetalainga I le tau lau niu. Lau whtalainga ono fia na au mamana ia. Me se fo I nai o walo. Tai tele lava mo le malu a fiafi lea ua tatia mai lumai ihi. Whamania tele lea tua ia. Sanga whātutu mua tu lama mea u whangau. Ia ona o tau alofa mai po karame mo Samoa vi ingo lea tua. E mes fo ile fionga tapa au whaasina lea e nofo mai o au tafa. Ia ai mo lau whitalenga
Se umanu ia ole e fia maua e le matou autustusi pe ia isa website e fia tilo atu i taavale ia laua fionga o loo fia tele atu ia le matou autustusi se ka mai le sua farkovanga pe o Ramota Hilton ia pole fionga fo ia matafeo Ramota Hilton mana ia por kalame please ai nus e fsiliati ia molio pe ia se lato website mo taavale sa o le molio o le increase for ile interest next month at the Reserve Bank e a FI Finance e ala ya faftai tele e makingo ala ka vale menga o kasi alo fa no le borka ya o lo pesca vale pesca vale ya da se tadi lo se manu alo ia ile Facebook page in time nei o le ia ile website tale mato business ile construction ya terminate na o le Facebook page ngai le company ia masalo sta mi lumo na face website o le Facebook page o le MK Sales AMCAR Sales ia e mo wai lungo le apia folinga po Facebook ia le page ale tabale ia lo uma vai lunga tabale na fa sala wai ia tulanga le e le fa sala wala ta ia o lo ia tabale lunga ina ia ona so ta email ma to le numero i Samoa pe private message mai foi mato pe email mai ia ona so ta e lola i el tau ta vale ma tulanga pa pena ai pe ona fa telefo o e nga ta vale ni mesela vai ta tanga tai Australia awa atatu tilo ye mesela tanga tai o so foi Samoa o le tau le rental away Samoa il time nei a le rental piki apu Samoa fa sela to tongi malau bond ia to tongi mal insurance ia te au isi tanga tau e la foto ta vale fa tau ta vale tu isa mo no tu le fa nga yo isi e la foto e fa tau na va tu le fa nga e la tau ai ia ona a tu sa mo tu le fa tau e se tasi ta maiti se tasi ta mali na sa malanga mai to lua ia malanga mai ngaluenga fa vai tei ia na faila to me alo fam so ta mele te au ia matou e fi ave se piki apu na ia latou tama me alo fa fale le rasa tama ia fa tau foi nei ia matou tongi nei ta tu pe Australia ia matou ala ngona lava fia na nei ia tamali fa longo tu ngala li fola o latou matou na loi fola latou matou sa mo piki apu malki ia o mal piki apu ma ro ta vale ale tu tongi tu nei Australia fa tai ta eu le tu langa na tu le fo ia ta uia e o ngā tele, ma te le lava mato o nanga man makso soani e tam whai lava e whamalia tatu tangata po e lava e mana milfso soani to le fo. Ma lo lava. Ia e sean mere whai mai ai random ransom wha mai. O skoko laisa fo. Ia fo ai i suno ne tangata. Pa pea tei noa menaka koko laisa i lunga. Ia melele i tato ofisa fasala. Ia wana se ofisa fasala wa apalang. Ia ele mawhainga mi koko leisa. Ia leia pina lea. E saanga o mea ai. Yo, e mele tau whai atu ane manea no tari ai nui. Ia, o le tūlanga nai ai. Pinarele morio. Ia, pe o tūlanga nai ai. Whawhela mātou i Amerika. Ia, o so se tūlava. O le mea mana ia la wala lea. E finale o morio o le te lungo le moto sa movi ingo le tua wa tele o nei mea e tele ana fai lungo pena tu fai langi ina masa o salo le tangata o mo le lua yaso toru va yaso e mo fo le aka o e sele me wa tupu wa fiu fa akar a le me sidin faftai ia levo to doa o morio ia po se manu o ia le sa fa baia le ia finale tupele te lele na ave sla wafe ia le na abele tupe o Samoa le vanga whai o le fasa. Ia e mai fuleta wanga le anga le fasa ma pelo ia i lato e mesi la mo sunga ia lauli. Ia le la mo mafu e lon fa le anga i lato i le au nanga matango fia mulio. Ia le la wa fa wa mulio i le teimine to e fa aru pe ia tulanga wa folon au nanga le atunu. A fa pela o tatou le Amerika ia poni usila mulio e vidi sa o malava ia te o telefoni le amulio ia ole lava o e foli emaili lungo le Facebook page le ma to le MK Sales
ia o le fai private message mai ia pe no fai atu em fai on tongi nei tavale em fai fo on tongi Samoa ia fai mo fia lava na matu soani I tulanga I so se mo te flexible lava I tulanga I terms se tam fai soani I tatu tangata mo I de o nanga I tulanga tavale ia papela mato Amerika ia papela mato Amerika do tano lo ma se sui mai o Amerika papela la ia de mulio ia ka ngole se nei ia ka vale mai tunga ka vale matau sanga ia o lo fia tama martina o papela ave ka vale de o ne mato la o I Samoa ia mulio ia fiera de tau I tupe Samoa por tupe Australia ia mantua fa Amerika e pe fai mo fia na la foi Samoa ia ama fai fonto tongi nei em fai fonto tongi sa o mai le account ama sa o le account Australia ia tulanga lava ia I le transfer rate ia por exchange rate ia mana ia tongi Samoa e mana ia tongi Samoa pe papel Amerika kita vale ia papel tato New Zealand ia mana foi kongi Samoa ia pe tato ane ne Australia ia fine le fu lava o ia pa wale me ia le fai da tupe Samoa le ta mai mulio ia po le fai fo ia tupe ne Australia fu tupe na tem le no man mal vai diu le family mo le lava mo dio se toi fo fonga mai ale Facebook page ia ole MK Sales AM AMO CAR AMO po AM CAR Sales ma vai matou lunga Facebook ia o te no ne ala enu se me ia ko ka vale ko ka mai ia le fa malo mo te le tu si dungo de tato YouTube mulio ia la tau sa roia de pesidi na mafuaina na mana o te mariu mai tato te tata noa o lea ua whareangaina ia e lau sunga se manu e mese se o afia anga o e whareanganga oi ia o fwei tangata o le towainga ia e mea ai o la au pina le whala au whasaina whapea o lea e a fia ia e lau talenga se manu ia e uilea wa lewa ilo matua tele le moi a whale la o pe wa ngai tangata nei to le to wa fio anga I salonga ia masti o to nu ia mana ia to wainga ia da se famtalanga mulio oe a fa fonga ia pa ia la silasio le tunu ia papenana kilia ele ia unanga le wa latu tau faleanga a fa lavela ele o mai lunga finga le etusi mai a wa halu tu finga le a ka ape tu o le sila mea manua e mani alo tara noa mai e mei e lua. O le sila mea, le sunga le I fina le a waifene mo sunga ya taula, taula papa, Victor, taula. Ia, peo le tasi fuene na o fina le o le e faifoiana tutusunga leanga, mana tau whaleanga. Ia a lea o te le lopo whewo o iaia na pe meingi ia na lea na e fofonga ina fwoi disi aso ta whatata noanga. Wo umana e a vea tu la fono, ma wo mua fwoi ia inga e finale e totongi oe, e mana tupe tongi oe I masina umma. Ia, wa, o ke ia na tupe po mea e o whanononga kulunga pe kwhaina, ni wa misi tupe re, sina fwoi uso. Lea se tala mai mena e lua whamunmoni. ia ma lo fa taito le fo o la tali pupu watu ile li inga sing le inga FBI e poi ele ngo le fabi mikai ka kai ole fast o la kali pupu wa ku le nga punga o la si le fiel le ida e o manga ia ile a foi na ia ile makukunga o mo o ver kula fongo le mengo foi faleanga uma mafaiang kuskusinga kia o ver kula fongo ia ngalo la ia o la val maka upu le court ia ke o I lo le maka upu le mea le tulanga le process o fainga fa vai ia na so ta lo ia pa file process le mea le mediation for tam fai fale le so ala upu le tu ale yo tono le le lo lana mai lana ofa ma so ala upu le lo ia ma
ma fai lole ma le sala pulenga fa o mai ona ilo la ia matutu unga mo uma na masangi limai na te tongia se fa nga tupe ia te au e ta i masinga mo le tausanga ato ia ai peitai o le ofso ta i mela loia wa tasi po lua e masina ia wa mis ia le lo la fa ta telo ia le tu e lo la va no wa le meo ia le mele e toi ave le tu la fono ona toi tinga ina lola ia wa lo ina lola ato su lungo le me fale le wale fulu ia inga tutu ia ma toi pa popo e lunga isi tupe ia o le tupe tului ma me umai ona wale fulu le inga le na fai ia o te le lola platu langa ia i wa le tala le na fa longo to le tala le na fai fa ia le tele tupe fengo fina to ngia na fa nga tupe imagine me fengo fia te alalan mele we lo atu ele o le tupe o le mfaintu tong ia ar kaukala le nguku le kaukala ngei ma le alu lako o isori o le makua makau kia lava ia ngalo o lofa lava iei wa le wa uma o saingi saingali ma o leo wa le follow ia inga o le agreement le na saingi lumo lo ia o tu langala le e mawhai o lana o tu e tala noa le mata upu lea ona o lea wa le mawhai ona ia foi honoringa ia le tutunga le na fai po le sala pulenga le na fai moi le legal agreement le na fai te tongi me vai nga tupe ia o masina uma ia o te lo lopo po le altu lango yesi usu po mautulo na sio manga po fainga luenga e fua le faina tongi tupe ia wa pe tu langa le to le fo wa mene ia e tau ave uma la velo ia o le loia foi loia au te vai foi le san loia po le me o le se loia ia o le o sa o le o fa tu la loia o te to ave tu la fono e ma kwa fa ko kolo ile me ko kolo le ile ma ke le ko fo ia pe uma ka usanga nge ko ave ku la fono o ke ave fo ku la fono o ke ko ave fo e koe wale whamaongi me lengi kongi. Alo inga la kala ko le foka ka wha pengei. Nga le kau whaleanga lawan me le whai. Ia leo ka koe loa kungei. Ia, ele folo ia inga ia sangi ia kau kala. E o ngei me wale mwhengi whai. Ai se i o le koe kasi lua vai aso le o uma o ngā soka e lo ia. I kulanga lea e ko kongi mai me ia. Alea, ia la koe o fon ka upur kula fongo telefon man whalo lava. Malo. Ai ole tulanga le sa no ai. Pe o tulanga le fina le manua la vai le tele tani mo le vanga lua. O i tonu ana mafuai no mana o se fasili atu le case le sunga ya taula vita taula papa. No mana o fina le ia fa fongo le manu le tunu. O le mele na ave o ele sui dia o lana whaaleanga ina o e lungo penga te whailangi i tustusina. Ai le moi. Lea lawa ave nei lunga, lea lawa seto ai tua le lua tanoanga, maloia, maloia. E fina le, o lai atu tongi atu se vanga tupe ia te oe masina lava. E tasi tausanga. E mana vanga tupe ia o te talitono e umai ale to tongi o tangata e fina le i le vaiaso, al vaiaso e tasi. Longo vinga la ava peolo to tongi le vaiaso e ato longo vinga atu le masinga. Ua fatu wina fafaina ato a pe nale. Tu san mele tau tuli. Ia mana malama tangata ne faia awala nei. O lala na le faina su o e molio o yo tala ia e faia mo me o aisa ma faleanga molio. Ona ele maua sa o e. Yo ele to tina lafi. Ele peila o sunga ia taula. Taula papa. Po le sunga fo ia vita lea e lausi la fia. O pina tu lou na vita. O tupe. O tupe. Peila ne sunga ia tupe. O lea na mua mautinoa i. Lea na mua maua le leia e molio o le tangata ne na whaaleanga ina na ia. Le sunga ia tupe. Tupe taura papa. Ia tupe taura papa. Lea na lawa ave nei e molio o. Yo e wa ana le maua nei le ngoa sa au ma le maua. Pape nei ai whaia ne tangata tau whaaleanga ngā molio o. I lungo o tustusinga ia sa whai. Lea lawa le to e whainea na tau whaaleanga ia molio. Langa lewa ngofuma loa to tongi le tupe. Le tupe la lea lewa to tongi. Ia manana whato e senga.
Ale la wo totongi le tupe. A wo le fa maoni fo le totongi ngal tupe. Iwe. Yo e. Ya wo e mo finga le aka. O le la wo tupu mai ne le fa le nganga o e lunga i fina le i fuala au fa saina. Al fa la vela ele mo po ai. O te mana ona ia manino le nene mamalu le tunu. Ai mese la valo afio anga. O tala nei. O lana le tu ua tangata i lunga po ai le fa le tala lea. Langa e molia te pe forsunga ia tupe. Por sa le molia o. Ia, o tu langa tonu lava le to le fo. I. Amman kua foi o tangata i e faia tu singa nei. O tangata i e la lafi tu o mo mea nei o i tu lau e le ini fōlinga. Fake pages. I. O tangata la ia le e faia tu o inga nei ma tu singa nei. Ia, e le ma fai o na ave e se su. Pe ave tu la fono. Ona e lo i eise tangata e le ma fai na Wanga nā lava ua whamao nia. Le tangata le whaia i tu lau nei, tu singa nei. O le sunga le ia, le li leo kupe, tupe. Au te le lopo se teine po se tama. O lewa na whaila na mea lea tau whaleanga. Lewa tele mea whaile mea kama kiki lea tau whaleanga i lungo le apia fōlinga Facebook. O nā ngā i mai role ia te au. I taimi lea po lua tau sanga taluai. Lena ma fuai o nau avea tu la fono. Awa pe fa e ngola e lunga o longa no sa o lava o Victor Tamian Washburn. O longa i ngola. Ai na o avelo tu la fono. A mata lonta ta mai lalo le rila. Ia tia. Ele ai mani o tu Singapore sa tau fale anga fai ia tu se si pilunga le apia fo dinga. Au te le fai le mea to le fo. Au sa fo lunga por kala me tal no. Tau te tala no sa o la manta upu. Bo ile Ele ai ma se o te le alu fo o te le fai fo nei me le lafi to ni apia fōlinga ma fai nei tau whalanga no tangata vale lea pai atu whawhanga te tatu tu na o tangata le ni ma fau ma le ia o ina la tomato e fai nei tula o tulanga la le tu inga e fai fake pages nei a te au e tulanga o whala au whasaina o te fai atu to le fo o te maua lo tangata le lafi tu o ve sa lo tu la fonu ma dia Awa e matua se lava nei tua inga tole fo. Wa fia foi si o matonu. Ile mea no loto foi Samoa ia o malanga isa va i si matonu e asina e ai. Ia. Awa i mainga, ai sorry. I la ko witu laune i la to olapi, ma la to olapi. Wa o le titilo atu pe mau le se fulu. O i tu laune i fake pages i e lango ina le vaenga la aus. Mau te le tau lava ia uil ngal le vaenga fia mi. Tangata o mai e le lango ina la au, le vaenga la au. Al fasa. Ala no te o le fasa. O te mana e o te ua e fole no le soafo le tua. A se per soafo le tua la tau valea le soafo le tua. I mea nei. Wa a fai o se vaenga fa upu fai e fa apea fa atua tua i le tua. O tas. A se vaela i mea nei fai. E la lafi tua o i tu lau. Le aini fōlinga. Mo me o te apolo, o amionga fa te apolo. E leo ni amionga ni tangata e fa atua i le atua. Ana ni tangata e fa atua i le atua. E le la lafi tua nei tu lau. O me nei e fai mo me o te apolo ma te moni. O le la lafi tua i tu lau. Ma fai tua inga, se ma pepelo. Ma diela. E la to mele fai nei ala le pule. Ile mta, o pule a Samuel. Wa fai peon tato fina o me la mta. Wa fai tua inga pepelo wa nei la. O le wai loi falmea moni o le matua pepelo. Ia lawa mi milo sono. O le lopo fene o na iai wa maua tutul pepelo. Mania, mo ide. Ei vola le mele fai le li le al tamale o Victor. Ia te au ia. O la te tilo le li. Wa fias funga luenga alu iai. Alu lena luenga tuli. Alu lena luenga kuli. Alu lena luenga kuli. Na kuli foi malesinga luenga fai nga luenga ina. Kai nga makali keisle o nga kusi sa o kwa. Nga lu sa o level kamalo e te liva iai pepa. Al sa o lang fai nga luenga wa le lopo fai nga foi. La tala tole fo e lolo fo e lana pule. O leo te avena tu la fono mana me e fai lunga al Facebook. E mo tino lava tuli fo e mana luenga la ye. Wa fo ele mana o mia ni company, wa te fai nga luenga al company fa le so tusi accountant. Ele mana o mia ni law firms te tele. Ni tangata e fai nga luenga ni lato company. Ai on the side, yo lato tani. E fai te tau fa leanga. Boy. I lunga al Facebook. I'm sure. E le mana o mia se pule sana tangata whainga luenga. E whaia le mea le alfa le anga tangata i lunga o Facebook. E o tūlanga na pe o tūlanga na to le fua.
na lo ata ma lo fai le fo la bo sua le wa ave le tupe le fo la le fa ma oni tom tupe le io le fo la to ave tono tu la fon la koe koso o fa ia oi to la forma fa fanga so e ma wa le mai e fi wa la koe ma wa le mai ma ke le fo I koe ngaka ngai ko le fo ngaka ngai fai al menger ko fa le anga ma fai ku inga se mai se lava mon ku inga se ele mo mon ki apolo kakanga pei foi ona fai anga sto inga tu lepa nei mo tau sanga o fai la to tu singa I fai tu lepa e fa tau New Zealand o feo ia e se ma o saina o fale saina o fatu o saina e batu tupe o fale New York o fale Amerika ia tu inga ina fai nei ia langa e fai pe ona fai atu e fai e tanga te le ni fo linga mo ina te pe tu langa le to le fo ai o le tu langa no malanga tu isa vai sia matonu ia tasi lava le nano ta inga ia felo ai inga ma dia malana fo I felo ai sia matu inga I sapulu ia mana yo matu inga na yo inga yo satanga loa ia pe tu langa le to le fo e le lava sia nganga ia te au fale le o le tu langa lava mo fo lava no sia Samoa ia o le fo ta lava ma sia si nu mai ia wa be fo le matu langa o vai tu ia wa mai fo ia lau ti apolo ina lafi tu o tu laune ia ma fai tu singa o leo tu watu e su esa muelu ma mo watu e watu ai sama ia wa ai to le fo ia alan me la mai mo fo lo tai me telo su espanta ele mai mo se con mas minuti o lo tai me telo fo Samoa o leo te alu Samoa na le lua la vai aso to lu vai aso e fa nga le minuti ma le tu la o le aso o te alu e asina yo ainga o wo ma tu langa fa pena ta fao ma so ta ma futa fo ina ainga ma se fo yo wo ele mai mo so minuto te alu su espanta ma se tangata e pepelo mai la fa u na o alu va asina yo ainga ia tu langa le to le fo la fo e mala malama leia na yo ainga ia mai se fo le petalinga ya se Manuelia I satano pe on fetalai ia le sunga fa ya se manu matamua falia to ina nai sim la inga ia sa se manu tono sa pu ta sila la inga la matanga ya so ia mo ai pe o felfele no motele le motele ia ola foi le tu pola la inga tu ia so te me fola to ina ta sila la inga sa se manu ia na foi malama pe on sa noa ia se man falia e lua lava to ina tu punga mai le inga le sa se manu tono sa pu ma dia da ai malama le tangata matua matangata nu ia o le sulimoni lava le suli mo le tau fasino ina le ia o tatou foi tau te feola lava na lava tu langa so e lava fa malama mai tilo lo ai mo ina te ia na ula tu foi le spito no o matou lu na sale longa satang loa ia sina ia ai nga sati tala ina I satanga loa na to ina lai o to e utai o se matou ai nga lo toi ia e fia lava felua ina to ina ma tata no foi na to ina I tulanga le nu I tulanga foi me fala ai ia sa mo fala no e alwa to tu sia mato nu lo tfanga ia ma na vai le suanga se le sia mato e kale sia fa sale na aso ia sa mo na vai tai ia per tulanga le to le fo ai o tangata nei e fai tu inga nei mala lafi tu api nei tu tu launi ia na lo ata lava ia mo le pola mo tu mai tu mo tangata ua tumu le loto leanga ia ma le loto tinga ma dia da ma le loto tinga ia ma na ia lava pe na fai fo le me tonu ale mo musu e fa ali me la to foulinga awa elo fo efeto ai elo mo tu la fono mo ide de yo ia me tonu lava le to le fo ia ele me fai na pe tato le tato ma sa ola vai lunga tato tala mo ai sea ono le tato tala le me moni ele mo fai tato le la lafi foi la wa tato le fai ni fam talang pe pelo ma dia da ma dia da le pe tu langa le to le fo ma se fa fonga nga si tato watunu Maro, ia, le lau kilia le ua malama le whafonga le atunu. Ia, mese foi ia na iau ainga I le motu I sala whai I le toa whioanga I sala longa. Ia, le ua whetalai se manu I lungo le ia ma wha malama funen. Ia, o whalewe lawe o nei me o atu whai whamtalanga wa whaina I oto. Ia, o leo mai lato fōringa wai te tauna su nei tangata, le awe tu la fono. Ia, whalawe la. Ia, te rei loa la po le mea o le asisi whainga whenale se man. Ia wai, o leo wa e saunoa mai whetalai nungo le na fui whaafonga na yo ainga ma toa whioanga.
ia le la vai fai nei tangata ia ta te foi ta ita pe fa pe le mo uma na e fitalai ia e sono talitono e nei mau tala pelo mo tau fa lenga lo fai ia atonu lava ni tangata lo fa pe na la te loa e se me e fai ia wala to lava la to fonga feita pe pelo e fua e le fai le me sa le ua fitalai nga ia se man ia o le fatal tali po ai mo fai nei tala wa fa lenga ai ma fa lenga to ai ma le afioanga e me se foi na ia wainga ia pe o le ala na vala wa tuai ia o te tali tonu ia le watali fesin le fo wakilia i lungo le upenga te fai langi ia tu inga se o le na malanga atu e le rifala u le ia o e meia sa e lu inga ila u fa mon mole ia ele i maua se so ta inga mla au ai Monio telefone ia aua tātou te amana ia tangata nei la lafi mai tu i tu lau nei. Ai aua foli tu faua. Na maua lava lava noa e loa tangata le lafi tu i tu lau nei. Ave lo tu la fonu. Wa ola tu a inga nei ia wala ilo se mea. Le vona watu tā lui e lui o la miotonu. E lui e la wali ian tā upule ia Samuel no loanga me lam tanga. Le taimi lava sa Samuel lunga por kalamel kamekiki le pi le li le o lau mei. Le sa o fa longo nga ngofo e malfafa fingi e pe fa e ka usanga ngofo malfafa fingi. Ya, al kulangan. Maka wale ma siaka ia le fa siaka. Ese asiaka. O makuya asiaka le mea fa menga ngofo malfafa fingi. Ka usanga ngofo. Makua ka wale le vai malai. O makua le vai malai le kama le. O vai. E fa pena fa ia ke ko fa ia ku mo e pla. Ale favor kala sang ngofo malfafa fingi. Me lo winga la kala ko le fo. Kama kiki dia. Okay le. Ole le nga mai lunga Samuel. Kama kiki la nga ngofo malfafa fingi. Waka ke lo ko lang kala ngoma lang ka kala ka ke lo le kwa pi fa fingi be iku lua vale le mala akama mal fainga nga lima vale le ka. Lo winga la kala. Ole kai mi la nga mai le lunga Samuel. Ole kai mi lo nga ma fo ka ko ves. Mo ide de. Ka ko le malo foi ka ko fi nga ule mi ko mul mela. Mo. Ai nga ma fo uma mela au. Mo. Kasi le vai aso luma ku ola auli nga fai le kala ma fa ku pu le fa fa ngol mela ngai. Nga sau Samuel ya. Nga sau Samuel ya. Ola ka uma yanga ia. Mo nga ve nga leo. Fa ma ngia le mo le mau Samuel. Kala ia la au. On kala umai. Le kau ke lo uma kala e fiwe ko pepelo makami solo yang kala. Le kau ke lo uma kala. Sau lo mal kamai kiki le nga ngofo mal fa fingele o pi o le ngiusila. Mai lo lunga Samuel. Na pe la vale mo ile me pepelo. Mo pe fa mo i mele. Le langa ma fu nga ko langa lunga ka upung. Mo inde. Ya, le nga va kulele le lu ya wa nga fa pe kal e lo e mo im fa ma ngi la kom ka. O ila le fi fa sela wa. Mo inde de. Ola winga nga la politiki nga ku sala politiki ola tactic la nga kongi le lu ile mo I ko kala le lu ile sala wa fenga ka ki e lunga mai ka ko ka ko kalia la me kon ka ko so la me kon ala sala wa fenga nei ma session fast yo ya la out mo ile wa nei ma session sa ka yang al fai mai e peking is in lunga yok ai le nga ya ka ko le fo o su engo la me kon le nga la nga avaku le lu yo la me kon wa ngila o ai la le wasa Leu ka ko lo me among na wakami wala lo so me mi o nga I pepelo nga I ai sea o nga la mo wala ko me fa yo o mo mala wala ko fa pepelo nga fa nka punga le ngi telefo o le mele tau so to morio lo vinga ai ave mengese si ofa pe fa cheka fa kai ai mengede si ofa pe ya la bakule ofa dia make mai su mai po ola po ki ya Samuel o ne mo ya e o mai uma famia ola ya ola e ke nga ko na fo nga kongi ku ale lu inga
whapere se lau wafe po ola po ki Samuel, ke langa awe. E lo pe mua mai ruma Samuel, ka nire ofu. Pe ala o kaulong whai tako ofa na. Mo, Se lau wafe. o au lea. Ali me fōringa Samuel. Lo minga la Ngā sawa. Kwa kani dole Samuel i le tua. O au le. Te anga oi. E mo ki ngoa e kongi noska ko mea wapenga i runga se lau wafe. Ali me fōringa Samuel. Ile vale Samuel. Ele koe kia Samuel usfuru afe langa vela, uli mala wari ia. Ele matau le foi e fai tangata no fai dato fōringa. Ale mea ia e wala watu loa po ola po longa vina fea kulo po ola. E o le au te soifua mo leo te ola. Ia so ia. E o le watau ia le tūlanga na. Ia watoia o fo ia. Ia lau saunoanga i se tasi foi o suifasala. Ia peo. O taita ia mo leo, waru luma. O lua mai u le ke lua, wau ia, waru luma, unon mafu anga fuina le. E le mawe alisi lua tau sanga le totoe. Ia a peo le tūlanga na iai, a whaftai tele lava mo leo, o te taritonu, ia o lewa ia, whafonga le maru le tunu, ia mese foi le, pa ia lasi o le awhioanga, ia mese foi se o nuu, I sale longa. Ia, nei tua inga uma lava lo fai e tangata le infolinga I lunga o pengat whailangi ia e le moni, e se ia a whapea to te whalongolongo ai ia to tam whai lava ia a mai a wai te le furto se linga e moa mai a mori o pe a moa e mori o tangata nei a su ia, te mina ia e pa umene nyo sau noanga whina le se man ia a wafui so a fio anga mo si o tau a inga I whina le si o tau no Ia, alo whaftai to le fo. Tasi lava mta upu leo te fia mana o toe whai loa atu ma toe pui whai ila atu. Mta upu lava le valele. Ele to telo tangata I malanga I Samoa. Ia, ta te alofa lava I mamalu si tatu tunu. Ia, vat whai I ta tiana I tangata le whai ngaluenga ma ola le Australia. Tangata whai I matutua I ola le pensione. O lo fia malanga I Samoa asi a inga. O matua taunga ta lava pasese. O tau lava ona titilo tatou whainga malo teimi nei I se waalele mo tatou atunu. Moi. Ia a mai lalu pasese I whainga ngā whātia nei o tatou tangata le whewa ile le wā Australia ma. Ia ma New Zealand ma Samoa fo. Ia ai pertulanga ia toda fo ane nei a fiafi ia o te wha malulua te fo I pēwha pewa I se upu tau le tamali I le whawhonganga si o tatou atunu. Ia be fo nei tu la o te fatalo fatuai ia ma famalo atu si na ia matu na ia ainga ia ma si matu no I stade longa pa ia fo I fale fie ma fasala fai ia ti am loma vai ma tu langa ile tato no ia ma lo so fu ma lo te tonu ia lo ma lo si ma ia pe o tole o le lo fa ma langa le tua ia ma se fo si matu no ma na ia ainga lo tu fanga ia ma pia ma vai base ma ia la vosa mo ia o te whamalo atu ia ma whamanui atu fōi ia le tausang fōu ia mai se fōu te ute ma whaiva ia manui atu ute ma whaiva o nei tausanga tu le fua ia o nea fiafi ia whaftai mo le tatou whasoa o nea fiafi te mo whulava noa tatou tau noa atu ai nea fiafi ia ai manui atu ute ma whaiva o tutoe o tatou polkalame ia te ulua to le fua ma lau sunga fōi ainu ia mai se fōi le whafongaanga si o tatou tanu ia fato faia ma faso fuaina ne fiafi ia tato so tai pea yo ma tato va manuia tutem faiva ia God bless tai la no tai foi la ftalenga malio ia manuia foi ia faso sau ngol po ia me se foi malo longo nei po se tai ni tato fe do ai pea ai faso fuaia ia so fua mai manuia so fuaia por mal fami no te wa te ai nei le tu lai valu sini au se talia na o tau whaafafonga mai le saunoanga morio ia mo o tau la ia le fie e tala I tala le le tau te le o mai tau fōlinga fo ia whapipi ia a lea tau te o mai tau fōlinga sao ia a lea tau te whea vea ia le whaamatalanga lea ia ma nei a lama le to fai tasi mai ia I loa oe mori o ia o le afu fo ia oe ia o le avatu fa masinonga ia se ia mai ni au fa maunga pe moni ia fa matalanga I te ale ai so fa maunga ia no winga I te tong ia fo tupe ia mori o
Au nei pe o tau le sunga ia tupe vita. Ia leo tato va ai ia mai mauna ia na se len. Tanu an me ne tau faleanga. Ia mal fai o tala fatu. Ia mai mai wena se len. Ia e tau sanga ato e te tongi ai. Ia le masina te tasi. Mai fai tala moni. Fai le tala moni. Aua le fai afua le tala i le moni le si tangata. Ona oa ia le o isi vale matoso atua ia. A mea o pai mana fai e ma pei fo i o tala i e fai mai nei Paul Kalame nei na o hale o isi fo i le aini rumana i toso atua ia le au fai kakala ma le au fai kakala ia le alava tau te va ai mai o le alava ino fo atu ia la ua fionga pele ia ilinga noa Ka ko se pese le la bili le ala fa mabot ia fa pe fo i le fionga le tapa au fa sina ia tole fo ia e makele ma fo e ai ko kala ma ke fa manga ko ia o ko fie fai kala po kala mingi dia ia masa fai kaunga ia o ko ni kukusa o ko ma fasi e fo ile solo yo vai o la fa tu sanga na ia o tole to te fie fai o tala tu sa o tau mo solo vai le ia pe kau au le mai e fo ma kau mama ma solo vai o fia ai lo lai sa te le da ai Mike ia mai se pese na mo le tolo fa anga talenga ia mo rio ia me se foi le ai ngali ia se tato se atu ile tato hero po Kalame ia ma fa mutai foi tato po Fuluma le iwa minute ua te ai nei le itu lai walu I sini au se talia. Le vi ingo le atua tapena ina le au faipese e whakasa
mai aponi mauta pe ona tau sila mai moa mai ai taluai le tau su e atu tatau hero poni mea e pe ene fai mele hero vai aso lente nei e malanga i New Zealand ia ale se so tai atu ia le a fionga le tapa fa sina ia tole a foi New Zealand pe maua le hero po fela langi wo ia ia ai fai e nei ia vanoa e momoli atu ai lo faanga ma siasi atu ai mo i latou uma o e o loo mafatia ngase o le tino i to tonu o fale o tonu o maota ngase o to tonu o lawa ma maota tonu o maota o loo tausia i soifua matua le mamalo le atunu o fea lava o e mafuta mai ai ia whaamanuia atu le atua ia te o tou e mei se lava ia le tina matua ia seu malo Fereti funga mai Alaska seu malo ia ele ngalo lava oe tina matua tatou pokalame whaftai lava e wa tinga lava ona vevela ia le matoninga e au ngā mo le winter ia ua ofu lava le toninga ia ona ole whamanatuina pea oe tina ngalei tatou pokalame wa le toi wa ai atu au o tusi mai ia te tatonu pe vili atu tai au po a mai oe seu malo Fereti funga whaamanuia atu le atua ma whaamawhanawhanaina pa i atu ona awanga lei la vea ina ohe mai o le tino. Whapea foi i a vui Nikola Wofo whaftai le atua lea ua te aitua le uwhatafa ngase i hai le mawhai lava ona tu ua le asiasi atu mo o tau uma o paha angal ma o te Samoa vi ingo le atua. Mai se foi i a le tama i a tau vau ta titi mo kisiota anga le atu le atua ia te oe tama lango maluina o ta o tonga tinga whapea fo ile a fionga ia whaumuina le alali au wa ai tono mautanga ngase Westmead sini au se talia iai au anga le leo le atua ia malave ina oe tama toi maua lo malosi ia waltau singo le ainga le whanau au tau tua fo ile atua ia le kalesia o loo mafuta atuai e talinoma asi atupea mo o tau uma whaamanuia atu le atua ia te o tau po mo le iro I leula bini New Zealand whaamanuia atu le atua ia te o tau uma o e o loo mafatia pe ngase tino i fo inisi o le mamalu sa tatou watunu e le o maua atu pa angal ma o te Samoa vi ingo le atua angal le atua lango maluina o tau o tonga tinga ia ma whaamanuia mo o tau ale pese lea saunia il tatou insinia ia Michael e momoli atu ai o mātou alofa anga mo o tau ia mai se lava le soifua matua o le mamalo le atunu o e ua tai ova le fitu se fulu tausanga whaamanuia le atua ia te o tau uma e manuia lo whawhanganga Samoa e le tala leia le atua Ave o aso a toto
Luas fulu male fitu minute ua te ai nei leitu lai malu I sini au se talia. Alo faanga moripo mo o tau e o lo mafuta mai tono maota ngase mai se fo I tono o lawa ma maota mai I le e kalesia e fakasa I fasito o taipe i ona o tau sila mama I moa mai ai. Tanu ai le ua mafuta mai le hero tatou pokalame le fitalainga ia le fionga I le ali fai pule o le tu malo faleata numero tolu fitalainga ia le ala le pule rimoni ia fi lungo le tatou wala ata I le nganga faaloalo I faafeiloa I la ua fionga le ali fai pule malo so I fua manuia malo le folau I langima ia malo fo ile le ua e taunua e tu vai I Aotearoa ia malo le folau manuia faafetai fo'i le atua ua taitai fi le mu le faiga malaga la ua fioga I le ali'i faipule faapea fo'i le faletua ma le aiga ali'i ia ua alana maleiloa ua alogoiga galei fo'i ni pu'eaka ga pu'ea I le fase'au loko leaga ga pu'ea luga tou ata ma lae valele la ua fioga ia faatalofa atu I le gaga fa'alolo lenei e fiafi ia I le lau fionga le fasina ma soi lau fionga le tausala ma lata ia oi ia lava mai lava le sa'i le tatu atunu ia se toe tapua I titi mai le malo se tatou atunu se toe fa'alelei atu le ia ua le alu atu le ata o le hero I luga o le lalolagi ua na'o ma'ua le tilotilo o le hero ia laua ia latale o le mea ua tupula ua fioga le ali'i faipule ia ua na'o ma'ua le tilotilo atu I lau aua leo ba ai mai le mamalo le atunu silisila mai ai mamalo le atunu I la ua fionga le ali faipule ia le ala wa ia tatou I lunga laina ia e whaptai ia mi ia le tua ua tau mai fo I nei New Zealand o lau tala le whapet e a matatatou por kalama malpo nei ia le wana tatou tala no fo isi taimi o manai ia le al matu malanga mai nei e moni o lua o le kala le ro finga mo ko mal vale le nei mai o ki ngwa vega ki New Zealand le ska ko video lunga ska ko waka ka ko malanga o ia wo ka ko langa e o le mea ka ngo ye so ki malanga e ka ko au poia ka malanga ko au fa kala e pe nga ko le ka o le ka ko feo ile ka ko malanga ile mea ia e fa tai le tu o le tau mai le malanga ale winga la fa mtalanga wa ko sanga mako mai ka le lua mako angel mla vale le no po wa vale le na lu se mai sa mo le lima va veau e sa fiti mako oso mai fiki o mo kwale ya mo sa ngoi le oso mai o kilangi nga lo wa fine ma sonto lu ma lan tama na fa nga oso mai ngi sila ngile ile uli o mai sa le ngi sila mako mo se fa nga mako mai fiki ko fikula mako malanga mako oso mai fiki yang pole ile va veau maka ka ngola mas ko ngwa vala mai ninga umal ko por kalam ia o fam kala lori fa pe amaka ko kalam mangel melia no vai matu mai on mele ai wa mako mai amal ko kelo tatu tunu mako male fiki ia o singa ku singi ai singa ku I auska I melpongi o sa nga e singa mai sa I Wellingkongi ia ma ko nga mai o kilang mai las kam isi uso e o ku melpongi malong fartua mai ke ka mo sa vali me ka foi fiki lala pa fa kai e fa ma rosi da por kala me le ka mai sa mo ole ele ai ma se me o me ko ka ngo ile sa mo ine skala fa tu kulet fa tu ni mo ko fa yo ka ngo ka so I fuanga kwale me se ma ngai ke mingi no ia se ia kam fa ya la fa fi ro ma ko fa voile yo le mesile ko mai ko va ai la le ta to no o sai fo le me o ia le bongi le me le o ia le ka un ka ya ko
sa ngo mai le ele u vai ele kako o polonga ka kai vale le on ngi meu fai mo ke osa oi i Brisbane ma ko mai ngi fiki ma ko aku sa mo ele ho ma ko mai ngi fiki su kasi ku la ye mo ki ngi ola pa ma ko ni bom e ko ke la uri ma to tala no ai ele mele al mem ko ki ala man ko ma ko mai kal fam li mo sa mo ko ngo fiki de no ta ya o ke a lua ku la ma ko ku le kiu ola ole ke le va le ka ke le foi ngi ya ki rangi pe ku sa mal mela o fiti ele me ole tele o ka ku lisi ma ka fe malanga anga fiki o fola fa nga o sa nga fa o so malifiki pe ala ko fiki e kai ku sa ma ka ko e vai o e ma ka ngola ma lo ma su ko do ma fa ki o ko ai e me ko pungi fiki o me sa e fiki ka ko kai mi ko ki ya ifi ya ka ko al me le o ya o am kwa ele se stala va na ya fa fo me isi ma ko mai le tel tonu la tala le mo ka nga ka le ya le o ki ka le va lo ma ko kurki ya le skiti ho ma ko nga a me ko malanga mai a transit mo ke mai le ngai le ole o falfa le terminal aso ya va le terminal fikin kwa ke le ama ngim kwa le ofi ale ofi me tangata ma ka kala ngoma ki kilo ya ile le mangu wi ofi ki le wo ke mingi ele me tangata ma va lele a me sola ka ko o ka ko le ka malo fiki sa ma ko kala ngo e va e fe ro ngam la va lele e fia ko va ai ko malanga ngi sila le aso e ko tolu malanga ale Pacifica ama ko e ale fo ngi sila ale contras a ko wale Pacifica ya lo vinga europe rua foi pe ko le ngi sila europe le lima le ngo malanga mai fiki ngi sila ele aso kas Wale kulanga nga makaukia leo ya ile manguia leo o ingi fiki lako walele mala tu tanga tafewa faro no nga tele na leo ya leo ka vai ya amana tuala le pase sera lenga le mo ke mai awa ko kasiro wa tali ile ko ngil pase se mon modi mai wole o ngamisile ele me fale kong le mo ke mangelu wa feri ma se laule le one way o kam ka kule sa sa mai ama ko la vale le ma ko mai 90 yau kilangi o le A350 le pass 350 va kele ye o ye ka perfect fa fik o va tos la tanga ko la nga ia ai ma o tafta o le ka kala ngo ma ia ai sa ngai tanga te holta to tunu na mato malanga mai le mela le o ma ko misi ya tato mo ine de le kaimi le nga ko nga kam fai ya ile le cha pipi ile va ai ma mau le la o ma ko manguia lava nie tunu pula ye o sa moi sa mo ya pia ngi au kilangi ele a ko se fai kula e ama ko le ngama ko ese mai o le lua le va mo ke fon le va le mo ka o mai ngi ele kasi le uli ngi sila o ke asu lua kula le ma ko fe inga ngama ko mai asi le ko ka e yo sa o mai o fai kula le ngama ngi o fingi le va pa mai ngi va sukasi mai ai le lua me sa mo ka o me le ngole pe le ko yo so me la ko le lua le udi a so me ma ko po le lua le va e ale ko mo ko fa kasi mai ngi ya kilang o me fa punga ia pa talanga moni mal fa ma na ka ko le fe mo e mo ko va vai ma ko lango ia tulang fa ngata le wi ni fa ngala wi ni ka ko tu
Malo. E se o inga kulanga fa pe. E pe ole tala ya ma tata to por kalama ho le ongole. Ole malanga mai nei. Le ya so mo ko ai mo ko mo le me o ya. Te no fit. E pensa badda wa sia. Sa le vision. Le vai ma ole sa nei ya. Hello? Ya, sana mai lai langon al dei. Ale le vai ma ole sa nei ya. Ale tamasa te le mari chapi. Mo ile dei. Ya le ala o mo tua safa yela tu nu uma. Mal malo. Ai mai sei la to yana. Fai unga tau fi vale. Mo ile dei. Wala to ye tau na mai. Tu tongi tu pe ia wa nga wele malo. Mo ile dei. Na to ni. O le simta o le o te e nei. Ta o ma wa ana. Ai dei saulo ta upu fa mal mole la o fianga le. Ai no, ya. Ta to chenga pati mai e. Ya, mai se pati e. Yo. Fa ali e fia. Tato mafuta ma tato hero. Ya, pero de tu ua lava le afina le anga ma tu langa fo e masani ai an moto sa movi ingo le tua. Yo na pa ana ume fa fonga mai tamam tina ma tua meselo fenga na tofi le tua. O le mato fa alo nai lau sunga le hero po kalame e fa yali mato pati fa tasi. Ia wai amatu sidet nei ya te oe wa mai la lo fanga malanga wa mai o te mauti noa te fa pe mai o la ke malo fa ka yo yo e la ngala wa pasi te mina le mato vai atu nei e longa wa lava so maro longa e mato va ai atu le ma losi o lo falling of ai e lungo le pena failani ia pe o na lo ta mai ai o le lava te malo lava te vai ia fa waule le talenga e lo talenga hero after e con la forma lo le ia so allo pos furu le ida e mia ka risile mia e ma ka le lo ko vai lo ko vai que o lo la fo fi ma lo la le e ma lo pe a sui vai la lo pe o fa solo le na mai se uso na malanga i Hawaii ia na sawele luanan me mata luanan mumu luanan luli luanan samsama ia no fa yatu le na po wa sa mato alala fe na po fa yatu le ia telenga fo i de taulo ni a ngufia fa tai ali o va yakupingi ula mai Hawaii a le sawa i male langwa inkia i yo ya lau le fam karanga umi fam karanga ya fa taite le na mai o tulanga ya o la e ya nei e fa le e tatu pokalame e mai la tato lava maftanga e sitina fo ya se malo funga freti mai oi Alaska ya o mai fo i le fule le la e yo ai u ya ula foi ya le ula mai Hawaii mai ya lo foto manu ya lisi ula ya le fa solo le ya le mai foi telenga ya ongofia mari telenga foi talo niu mo le fionga ya sula ya onai me ano fai ya te lo te salo ni va tu ma o ula nei wa te lo ya fa wa sa no anga hero i fa tai foi e ai la to wa lo fa mai ma so mai tato po kalama ma lo fa tai ke ngata ini Samoa e se to tele tangata o le tato po kalama malanga tu Samoa moli atu fa tai tele masani te ia le vala mai fa maro mai ia ma mai foi sa steling o kade ma kawa ya ta tele lo so fa to tele ai fa manui ale tu e foi si un ngali o fe au moron fa tu sa malanga tu Samoa e Brisbane e te ule ai o se maliu le lato ai mato felo ai po le so tofi ile lava hotel e te fa ma lo mai fa tai mai ia a mai le tupel napo ia mo mol tele tsar fa tai ia iska pa fe ringa mo fa tu me le anga le ia me se le to tele lato felo ia tato por kalama me le la onela fi ma le fa malo si fa tato por kalama la ngor to tele tangata u fia
O le mea le iai tatu ia tō tele le whalongongo tatu polkalama. Whafonga mai. O tō tele a le wanga i atu Samoa. E whai mo atu Samoa. Moi. Wa tō tele le leinga aduenga. E whai ma malanga. Lea lae o atu Samoa. O tatu aulangolango la lea o atu Samoa ma fo i mai. Mo matua whaamaliina ma whaamautuina le lato langolango le tatu polkalama. Malia. O te whafonga mai. Wa lea o atu la tō ma vava ai. Matala noa. Ile mele tu lai mai. Moi. Ai foi lá nisso o isi por kalama ia. O atu nei ma tiro vava ai. Ia le pe tatu tal no ai. O le au to ese lato. Moi. O mo nia tala ho le si o atu asi vava ai ma i tulanga ia le tunu. I nei tala ma a mese le tele o tala fa ai ma tala se. Moi. Na o mai. Ma fa se nai lato. Ale o mau la no o malanga tu ai. E vai. E wa le sila mele o tu le mai. Atun tau tal no i e mulmuliane. O le o pia o fifi le multo tele. Mo i de. Tu le pro kala maisi. Mo i de. Pe e se ko fiki ho le ko vai ki ai. Ya. Pe o mawalo. Pe la mawalo. Pe le wa makalonga la ele lo. Ele ai. O ele mfanta to so le muri mende. Mo i de. To e vale. Al mele no tau tal no atu ai. Wo fa no tele ai. O le mea lea o maua nei. Na tau tutuli ai nei tamiti nei tangata whainga luenga ia lea na whatanga ina le minskala o lango ho lea malanga i kuila. O lea la le ngate na whaasala. Na wha suspend e le tongi e tolu aso e pe fiaso. A lea la o te wha e to tongi e nei e si vaianga ia tupe lea le sala lea. Te patumur tupe a kampani lea. Ai sole. O se whainga lea lofa tele ma se whainga le tala whiangai. E mutua te tau o na langa i tono parlemene le mele ne. Mana tua. O le te tau o na mawhau lato. E le vā o lea ua ruatu o le minister lango le tangata lea ruatu. Na whaifo ia le whaia le tangata whainga luenga. Ai fa maoli le fa pe o la o la to o la o yela nga visa le kuila ai le talia tanga tfengalo e mo twa mata tia foi ma wa me fai tanga tfengalo ngali ma diela mo e mo twa tia e lo pe kuria ya ale la fa tanga e a good faith ona ele o stangata ele o ste ele o stangata la utile ho le por tanga ele o stangata wele ma san ya tanga le e mo mana o mai me taun fai. O le tai o le malo. O le la e hoi whaatu tuanga tangata whainga luenga ia. E wha maoni le tangata le la tala no. Moi. Le whai atu ia te ia. O le awal poli ka tia mo le woi kukuila la wisa. Na ave ilo le o le whatananga. On good faith. E lunga na nganga whaatu tuanga ia te ia. Il tangata le la tala no. Man tuak whai malo le pese mai la matanga. Rule of law. Moi. Rule of law. Tu la fonte. Ia le la vai. Na solo tu la fonte no me e fai. Ma diela. Bo ine. Le la wa fifi nei. E lungo na tangata fai nga luenga. Me ia pi o me solo tu la fonte no ia fai e le banga. Ata tau le pula le polisia. O le Samoa Airways. Ona ave sa o pili oile. El miskara o lango le. Mo o i ka me la le o ko miskara o i fai pule le. Mo ine. E sa tongi me ni. Ese me la sa fai nei tanga fai ngalu. Oi, wala ka pe mai nisi o la sa o le fai o la cute. Amana tua. Ana le fai ni foi fa maun. Ai fa maun ka ka le lo. Wala fa pe nei le tanga fai ngalu. O tai o malo le ka ko le loko. Ma kon ma ko ka ko ngale fai mo mua. Fai ngo tau tonga le loto fa maun. Le na avele. Ala la u fai nei ele. E pure le o Samoa Airways fai unga nei. Lo ta to dunga mtua se. Ma die. Le o amo nei tanga fai ngalu nga meni. Mo ine de. Tule. Le voi pe wo le mele ku le ngile o le o ye ko. Alfa ko nga la u le fa.
Mo ina dei. O vai la ia ile e kulanga lewa o ina tangata whenga luenga ma le kunguni. I whenga ko ngā pule sa wā lewa ine. Mo ina dei. Ia le whiwhi ia minsta. E ko kele ia lea kako wharon longo I mea le kalwhea ngai ma mea soltu la pono ila tu whaia. Mo ina dei. Whia o mo ia ile lea ngā penga karangok ngit ko inga ngewa ngai le taun tato maralo I mene I to le koe taun langa pea. Mo ina dei. Whia o whai ia ile tu ngara vaa lea. Lea whakanga disi minska ma ngofu kau. E kenge fole ku skala le ngofu kau. I loka kongo nga poku mo. Minska te kolosi. Ia, nga. Feo ia ile bakule mea nga bakule lauri nga whanga e whai muri pe mika. Mo ina dei. Le swimming skare nga alu oi. I Hong Kong. Le tele o mea. Ole mele u whanga o le o fifi dungo na tangata whai ngā ruengo. Mea ni whai. A mese pasi le tunu. Pasi le malo, pasi le tunu a le whanga la audi. Ia mkoa kele au mea to le fua mai nu. Ole mele le ime ka kila ua kua. O mea moni wha maoni lau whai ta uma ia le tunu mang sao ngoi fo ia fie mei tono palme. A mea ia nga lau koe la tou mo wha se ai sa moa ma manai tangata. Il paloka le ali fie paloka. Ia leu ka kova ia. Ai ma se mea tasi e sao. Ai ma se mea tasi e sao. Al mela leua mo ye nei. Wa le ka kua vai kua. A upi fifi le mu al mele ia kamalo samu. Mo ile. A kau kele telefon. A wala le tato maro lon ta fulni. Ma ni da. A me se lo tangata nei langa le o mo kwa lai ma to malo ai nga toto sanga ta fulni. Ma ni da va da. Ai me fai ngo so mu di mele. Mo ile. Em fai em kwa e matua nga ia leo kal kong ai fai nga leo mo ine de ai te tau ona sa mo te mai tu mo o ke o fo apa o mangi masinga mele masinga le mo o le ar fai ngal fala finga le fala fie o ka un ku runga kupe e ofa mo e mai tamale fa awa orki a kole o meni mo ina de i le wa tangi ai mo meo tangata ola fau leang mo ina de ola fau leang mai ele matanga I fa matalanga o fauina ala xina fa malosi ole malo me atu le mo ina de ya o vai Io nei mta upuna ya matalta to tanonga vol nei fiafi ma nei vol tanonga tu New Zealand o se wele ya io ko mo mai loa a talet foi se wa inga nei ya mo na tala ye fi tanonga ma fa so won ke moi e singa ma no longa langa ila pro kala me ngangi ya la o leva nga malanga mai ele ma ko keri mo mai sa mo ya ni malanga al fa ku la sa o ya le o pa ka mi bilo so fa pe nei o le sa ko vale mo ine de Ya ho vai ko uyo. Ma ko mai fatasi la lisi tala le mana ia. Ta mai tai hole o tele ai la lo toa. Le sa tu stil tele tato tu la fono. Mo. Le an fa ma vai ma lo se mai le tu e fi fa nga lu ngai. Le u fa nga ne ele Solomona. Le ma lo Solomona o special advice ale Solomona le we ni tu singo tu la fono. E lo le tala sa no nga asi ta mai tai lo ia. Ia mau. O matona atu o yele Australia o fai men. O va se fulta usanga fa kamera milo sole Australia ye mea. Ala na tala. O le mamao ai tu al mela ye se tunu. Le afu ya tatu. Mo. Mamao ai tu. Awa makwa fa afekai. Afekai anel pale mia. Malelo ye silia te ia. Wa fina ngalo el watu ngalu mo solo. Nga lua ko esel mena lua tuai. Ya lewo si was special advisor. O fa tua o meta tu la fono. Ele malo solo mo na lunga pale mia mar kapenet. De twinga tu la fono.
Ole mem ta ole me le to le fo mita e tele lo Mo ta. i de de. Tangata sa to I lalo le ta pipim ta tuina le maro samo. Po fea o iai ngaru rui. Mau ngaru ngale le. Ala chala la le. Mau ai tua. Ya fu tu lango isa mo. I fa tino indo ngaru ngo. Man fa nga malo. Mo. E ka fetai mita no lo to e lan chala le ai. Fa mai te lo oe le kule. O se mitanga ia te au, o se mene whena ngalo te au, le teimino whenga runga I lalo, le teita inga tu le epa. Tono le maro Samoa. E mo tangata e whai me sao. E le whiwhi. Mai tu watu wanga runga e whai e la tau. Ma tu o e te leo. Aso ia wtau o lako ngeu, o mua o poia o skorsipi. Kumule. Tumule o fisau tupe I palangi. Tumule loi, o fisau loi siri palangi. Mo ofisa kele le malo. Mo advisors. E o ke fau kua le malo Samoa. Le taimil nei. O ko le ea mangisi. Waka mai tam whanau Samoa. Mani e dafa. E whaafoe lo nā tonu. Le lau vai e, leo amang koe mai whaafoe. Ngaro lua I whaafoe a kongu ngero Pasifika. Wale ngā o tele ai. Penalto o tele o tam whanau Samoa leo koe malanga mai whafu. O e se mai. O langa o le whenga malo, le wini. O le mele, o le tūlanga lea e, tai whaaftau whia mako malanga mai masi o makailoia. Karenga e kere ai. Lau koe fo I Solomon ai, tana ngā ruenga. Mo I de. Ia, whaamarosi mai fo ia. E whienau, whaamarosi mai lawai. O na le malama le ia, al miho lale le. O la wa luaku ka uma I Solomon am tangata ni. I le kūlanga leanga. Ia I whenga pāloka me I Samoa. Rei maro temi. Ioi. Ke le tongi le I steining nai. I Solomon. Ia man tua foi lale. E ale alo tu le pa foi le o. Ale asio le sa foi le tu sutu. Ma lunga foi ai kupuila le mela voi. Fa tai da. Sa. Ioi. E ka usu nga luenga tangata. Ia man ko kele la. E awal melingi. Ia ka hoi nga vesingi il malo kalwai. E ko kele. E la ko ami nga pio nga fai. E ro uma, ala ko ava. E a ko ala mala ko me nga pio fai momo. La ko ala fa pio ya kemi. Mo I de. Wo mo ko aki der pio le mela ye. Awa le wo kula ko kilo ko ngai, kilo miska. Ele miska o, al ko kilo miska le ye. Nga uka ko vai ko ye wo ke le kala vande. Ai kale ko ko ka ko fa fonga ko sisi la ki. Pio tu langa de fsi me de me foi fina ngaron mat fasenga ya ransom fa mai e kuri kanga ka fainga renga ko kongi le kupe makwa de make sense ai fa sa loko fai pule fai me pio pe yo mele a ngai mai ai le temi nei e le ko kuri kanga ka fainga renga ale malo ai fa sa loko lako ia lako fai pule fai me pio ona mai ala ngona le ana madu de tunu fuina le ia le fai mai ali do foto manu mai oi Hawaii fai mai ele ma fai ona mai Samuel dunga wa au mai loa I dunga Samuel loka lo malauti ona ha mala le tunu o la ngona mai ale yo o le mai fina le fai mai ale sunga ia tai lo fai mana wa leva nga kakau nga mawale unga o la uli I kaunga malala ma fai so ma le fai ngai mea o fa pe nga un ve vesi ele tunu Yo o manatu na nai yuso tu fa fini o fa pe na fa so mai ale te petalai hero lungo tatu pokalame pe yo mele le wa ya sa no mai Play fa taito le fo me ya le tal noi nei a wa pe me le tal noi pe tatu pokalama e fa manatu o tu wa a o tu wa le me na tu langa o me uma ia langa o matua lai
le ia le maro taluai wal mele I upu pepelo mo patau faleanga ina fai ale la wal mena wal wanga solat ni tangata tilo mo ke le la vale le pepelo o nei tala na fai mai fa se ina iso tatu mo ine ale me o foi ona tua o la fai ya la fai ya ele ma ale fai na tatu tu malosi atu e talo foi iso tatu ole mele ia fo ile ato se eu kan wa kule le meole la unga le alminska kupele kalwengi fongo le e supplement ina fa ngai kalo kupe pa popole ngai le sile me o le ufa mangpongi ngai mangingo ya nga manino ya inaile ile la unga ale miska kupe le alu lalo o ikala ona wa leva ile te fa se ikala fo samu ma dia da na o ke confirm na o te fa mautino ma ia ma to o leva ta fa tu meni ai musu si miska kupe le ngai ka umai langa ke se ela ko fa le ngai fa boy ale la wala kini miska kupe le la on vo ila la on le fa mengi wa ke le va vele alu lalo o ikala onga o leva le ko se ikala ma dia da o payment sa kasi o pe ai ko kongi ele cha pipi o la ku sa o repayment sanga na ku ma wa o ma fa vai al fa ngai ngo tupe na fa o le cha pipi la mo le ka ia mo ide de wale mele tai telele la ko fai unga yang fai maka kiel va le le na vo ya ku kilo o mo tuo ya fai mo pisingisi ai no kile fia e kilo le statement fo le karo coupe profit and loss profit ni mo la ya ku la ko kilo I mena amon va lele kilo le profit and loss mai kilo le maguia fu le maguia le kongula kele that's not interest nga ke fu e el fai unga fai I mea ia o kampangi ma le mtula wa pena e kele kilo fa piukas e kilo fa por kilo pata ita ia la tunu mo ina de pe ngau e se vai taimi a kau avel malo ala manuia tanga taloti mo le inga masafa per mele ini Tera ku mangile ada ngama mafai amo tangata. O safa tatu tangata. E ngai fai unga, fai. Mo ide de. O makua se ngai fai unga fai. Batua le ai ma sesi do vangale na fai unga ongo mai lunga. Yo. Lai ma sesi ongo mai lunga se fai se tala I lato fai unga na fai. E ma kuala bole ngisi ko fese tala. Awa le usa ngin miska ko pe fo le ngi. Fai le kala ko kaun ko se vale le samo. Ora kala ko fai rato. Te taltono la wa fionga le li fai pule. Ai lava sama na tu la to e la te mafai ona to e mai se va ale. Ai ana la to manatu e mafai ona. Ya ai fa tele lava fo ide. Minstao tu pele wa ye nei. Ya tarsia ia e mafaina mai ia walanga le na o ia le minsta fo ile o ngaruenga tele i arapi le na pu e ata mai ia fo I ma company va ale arapi ia manmatua ai fa ngo fiele me na fa ile le fionga taita sili ia le mesilia maltau o le iai o le fo ila o ma ona to vala wa tu pokala mene Awale ma wasa vade de mai mot sa boy. To su atu vade le wala ngale ya ile fionga taita sini. E na te toi au mai se vade le pe we wai. Ola wasi dinga tani se wala to tamu fainga. Ya toi o mai le fionga taita sini e. A mai vade le. E to ponga.
Sa le o ke ko nga sa vai hole le. La le ka so fo ta ba hole no akari. Ai pa wal me foi a o fo helicopter ali lunga le sa ulano. Ka ka fo helicopter va ki ke oi. Ia pa le helicopter ale alo lunga sa ulano. Ia, awale maua fo se vaadele. Ia tata toyo ia I kulula fo ia na o mai ia soia. Se kau fa karikari ai ngai role mele na fa longo i ndani fionga tai sidi. Ia wa au mai tangata ai le au mai ni ala to umu. Sas wale mafaina mai ni mama fatele vale. Or tulanga na ye. Or kulanga la le wingi lang fo o pule ale. Ia le ngisila la to. Mana tua ila ko va ki kele. O leo vai tu ni. O matua tumu lava e tangata le fio mai. Ka kai le nga waku. O le ka fa ko ko fio mai. Ale va pela le o mai ko ka ko tangata I Samoa. O le fio mai fa lave ma fu fa fa le ainga mo fa ta fa. A o le la sa no na tangata I fo mai wale kum ka ka nga waku. Mo ale ma se nga yo la to man tu aso ia la forma in o alu ki le fia. E kai mi o le que se mas mal tau san fo. Nga vai role o le yaku ia fiku fa fiku. Eu ko la fiku fa fiku nga kiria mal ko kel. Ele ai la se ku la fa pesa ai. Al mele o ai. Well, lang fo e ke le la kupe ma o mele ini. Ele ke a. Boy. Wale ke ala vai na tatata. Ma dia la. Ele po le po. Eu ele o mele ai. Kasi me fa mo kampangi vale le ke mi ngi fiki mi sida. Kupe. Pro fiki. Boy. Ata tong sa mo. E fa mo tatata. Ma dia la. Marco, e mau atupe, e alu ai mafai. Ai me han fai fa kingo manu. A le ala ma ui ai tanga tala o tele ma le pangakia ma safa le mele wel termine. Mo. E me sa ko i Euskaria. Mo. E pesa me o singi ya pe o singi la vala o kuo, pe malanga i Euskaria. A le ko o prispet ko ke o mai. Mo i le. Oi. Ele fa pe fa ka o vale o alu ke mine sa ka ko vale le. E se vale le mai prispet e se vale le mai singi. Ma dia la. Oi. Ai pe an ka ko kala ngo fu fai loi, le ti vai tau. E ole route nge le vale o ki langi ma Samoa. E ka lu file le vale le ngau. Mo. Ele ngau. Oi. Awa o le file me le ko ngi usila maskale le mo fali ma ko fon kanga e fai fa. E kongole o le malo. O le vai ngi usila maskale e tatu o tunu. O le pe aka ko me Samoa ngi mo ska pe ka fia me ko ngofo ngi. Il kala nga sa ya soya. Na kai mingi. O le fe ku pe ku lisi ma ko Samoa. Oi. Eu mako. Eu fa fia o sa le ka usanga le wa maka ka usanga mala. Mo ke me fa ko mo ka fa mo ko fo Samoa mo ke le fia ngofo ngi. A le mea la fa fta ye. A wa o le wa longo la lo ia ku le tete city. O le la malanga ku ia wa vasa fo le Winston Pizza sia I fe pwali e va so nga lua Samoa. O le la wa vatu mo manao fa pikoa va vasa e fie lo ia tu la epa. Pa fetai. Ma dia la. E la onda le nga fifia. Pa fetai. Ya kama ku ia e ma malama I mea. Mai fie kala ngoa tata. O le vanga la mafuka ma ngai loa. Ma ko le ku ia ko inga ia me kai mingi me se me ngi fe malanga inga. E fainga ka fe malanga inga fainga. Fe malanga inga le va sila ma Samoa ma ngi ma Australia. E kai mingi. O mo kwa ma wale ka ko friendship, chichi friendship foi le ngai. Ma Le fa o. Le ngo ku ngi lo mo ku pe ke le fa lo nga le ngo suka o sanga le nga la ko ia le kingi le pa mi angi sila ka lo. E ai ma se winga nga me pelo. Mo inene. Quai safa ne tatat. Ele feo I mai male aku ka mo fai fa como me. Awal kai mi esa ye ma ko. Ai sa ye mo visa special fo ye. Ape o Mariu. Ma ko pe Mariu ia grant me la visa. O se fa foi ponga, grant me la kai mi ngi mo kwale ko ye nga me. Mo inene. Le ko inga me. On me la na fa tai le ko mo le mo ko inga ma.
Pawisel pitas. Pauyo ka kai mana losi fenga punga ia me e kongol. Ol palminge sa mo kula fong. Mesi e kong usila. Ya wa polele se tato tunu. Ngasala wafe, lu sala wafe ka samu. Mo kite tio mai fili. Ya fu e tunu ia ai fies su milion a ia le ai pui. Awoni fa tu sanga ia le tweetinga ia le fa le fenga tato. Ma ko uia Asia, mai sa kung kero lala. Yes. Mo ina de. Mr. ka ko fenga pa, ang amat fa wo le pa. Mo ina de. Esa o ia o su engal va de va engal ia. Esa o ila le fai mon fai upoles ka mai kiki. Fai kung il fai ya o ngasau. Fai se fai upol speaker. Ngasau war ka mai kiki ku kilo yo ngamaso fai mai. This muscle is speaker than this muscle. Feme kwal muscle. Ole wa fai le muscle le ave se ngol vale. O fela le e kele me kokongi le sala ele ai kala fu ele mo mi ma le vale le. Wale sa wana sa vale. O feme ya so no hero. Ai ma ai mata upu i tal no ai. Boy. Kongo le ka ko va ai wa ma funga ko fo il vale le langa. Al mele ngo malanga mai ni. A le se me ku langa lo ni sa mo sa ma tok siringia. Le version kengi. Le mele ye le sioki olo. Anga sioki ya version ye sa va solo ko si mo lunga ka. Ngoison. Como quale ai se control me. Ole ai se le nga ma ko finga we foi ko file price control. Namo ko nga file media. Awa nga vez ngi ma ko fa ese on pe aquele competition. Tene la foi olo. Fai nga fika wa ya le la to ye pa uma ola loy. Al mena le wingi. O mo ko o longa le ala ko kasi do va so shoki ar kelo me shoki. Ko si ya. O mo ko mo ko halu mo lunga. E ka olo. Halu mo olo. E ma ko le nga pisa ngi. Ko nga ka fenga le. E ko. Ma ko e ka kasi ale me e fo e ko nga fenga le. Ko ta o fo. Ma dia da. Ma uro. E o ko ngai le si ele ke fo ngor il nupifa. Ola kile pam kalanga iku. Asa iku ngole ese me ling fai. Boy. E o ko le o ke foi me ko pe o le fe mo li el nupifa ngo se fa mo mo le. E. Ele ai ma se afianga. O le kupe mau atangat. E ai mo li en ke ngo matango fi ele tunu nga solo ko mes fo e se kawi mo ngai ka kai. Mai fa ngau. Fai ngo tausa. Palmeiras aí ele quem mira ele às vezes ele por si dire sai ngi que le nga que le el profiki que le el kivi ka fenga luenga ko fai moli ale ora que com fai mea que le me ol pa o profiki pa o kivi ale ngi moli a fa mkalanga nga fai porque ko mo que ko te nga mea sa arkala le pala nga hot air arkanga air ale ai mas mea le fai oi ngai ka. Te sila fia fo ila fio ngale hero le ana sau no fo ia la uli i le latou avanga tau sa fai. Ma tau te watu loi te tonu. Toi fa fo i le vai le mea na tafe mai ai. O le ala e mate tangata po le ale wingo le upu fa fo i le vai le mea na tafe mai ai. O le ala wa vava ai atu nei le mamalo le atu nu. No winga le la toi fa fo isa mo al matitiva na mati. O wahe, o le wa umata usanga tonu le se manuia. No winga la o sa o ngala le o le upulen sa no e mau te watu lo te tonu. Toi fa fo i le vai ni mena tafe mai ai. O ye o lo no winga. Mau te watu lo te tonu. Toi fa fo i al mativa sa e matima. Tu sale. Se kala wangi ai. Ko sa me mo ngia ko fo i ko sa mo. Mo Maria la. Mo ko fo i tu sa mo. Ne mele ye. Ko sa ko ngi fa mai la ko fa sa mo.
Ai le o ku fa solo muri samo. Fa solo muri. Pa sa kai ko samo. Ole ana faida mali wale si ai. Asa ar kala coach wole. Ali si alo kapi. Ah. Ora pi fa kai kala al palang. Sprint yo. Sprint mai. Ole la va kan ngai ka. Wa ngalo ko ingan fa le fa sa fa palang yo le. Or fa ole jok ole fa le mu ole ko le ngi mai ya mal ko inga sprint yo. Sprint mai. Ya wa lo la mal ko inga sprint le mu mai. Udah le wo ye. Ole femen uwe mela tu senga on mena tafe mai le vai e to fa foi ia e lopo ni meu fa foi le vai do vai ngon me kongo ia e se da le banga fa foi le vai okay no fa foi le vai boka ko no mal me anga ile vai e o umar sam no gominga o lobo umar sami do vai nga de fio do bar le vai Peyo de tulangana na ofisidi le fiong te silian dei. Ya na ya lana sa mga finale fa pea. Ya ang di mai mau ka ko ken kala moai. Ya sa ko o sa ko ngai kasi aku ko inga. Fa on me kong wane de sama fu ayanga. O nga sao mai da vaenga dia. Ma fu nga sao mai o wa finale wa ka ko fa ka mala nga kemi. Ya i whainga me ngai koe inga se, ma ngai mea se nga koe inga ia le whionga kai siri ma ka ko vanga whauwhai. Ia lea sa whaale ango ia ngā kemi. Ia lea la whamil koe, ka ko o whai akune lea hai. Ia o ke kari lawa iai. O le mea lawa kupu ngai. O lewa amakanga kalangoa mai kua vai kemi o le pāki o le HRPP. O le ana mea nga le whai le HRPP. Ia ngā kari al koe inga. Makala le ko inga si ko kong me umma le se me nga fai le ngovinga na me le tupu nei ya lau fiona le hero o le wa ka ma fai le vanga ka ia ku le ku ngu ia aua wa fai la ko ka fa le anga ma la ko fa vadea le ia ma se me o la ko me nga kala ngoa e sa e se pa ia inga fa msingonga wa fai la o le ka su ese mea e aloi le minga na fa makalanga Pena le mele wa ama ka mengi fa mele fa salau le fa mai wo ma fa ka ko ya la ko bodi ma wo ma fa ka ko la ko bodi ma le na ngo fa ku la en le ai o le vinga le kala la va nga o lo fa ka ko la ko bodi ma e mai e su se wa la sa o ila out wa ma ki ngoi le sa le ri ko mo right wa le wa fa ma lo e fi me ya a le ri la out o bodi ma mengi e mai fa sengi finga de la ko la vaia ia aunge ko ese si a causa esa wala sa ai le sunga ya laut ia se va nga lava o fa pe o le nga fa ka ko lu ma fam singonga ko ka ko le ka ko ia o le kalanga e to la fo e se la ko fam kalanga pe nga la fa ka ko ngi la ko mo ni ba yo le la ko fam kalanga de dungal po kalame de ia wa foi la wali e fasta lavia sa ese foi har causa nge o ma fo fa fingale bo kria inga yen me me su a po marcha la fa li la fa que de que pisa que de ai a power me e fa sa o pe la ai na ele video fa me uma fa ka ko la ko mo ma awalo no vinga fa o me e wa la que ngai mo fiso leo mo to lo mo sa fa sa la leo e mo dia uma ka fa la fia ia kan ka yesu mai mo ide Yo e molia no vinga se o cara pelo uma me nei o te ofo o le mele ka ke ofo i to le forma inu ele le fefe ole le tu mo ile ya nga ole moli mau o uma fa ka ko i lu moli fam sinonga ka ko e kemi mo lu molo fiso le mo to ta to tala i fa ya tu la mo ole o i avisa ola ko moli mau il fam sinonga Pea fai leo ke kongu leo. Ave marakolo ia. Wa kai mea mo ke ro iso lo ia le afiel melia. Kai fonga mo ke moria. Mo ine de. Mo awa o le mali o ngi mea. Ele ai ma se molia nga fa sanga mea ke uma ko yengi.
Nga la ko lu fasa sanga i mulia. Pela vai ni le hoko ka o mai usila. O ka ke lo kwal to tele tangata fa ftai mai ma fa maru mai. Ka ke foi maka o tangata. Ape o so ka fe fe. Na. Ku langa le ka ku fe vai ka ke free sa loto. Mo ile. Pe ai tangata sa loko ele ai se me pole. Maka ka ile ko mo ile le. Mo ile. O sa ole upo la o ali skula fa le fa ngi ki masi fa nga ngofu. Walu su wanga po tele. Sikulo wa pa po mai e me nga ku walu su wanga po akele o le lopo fea ai wa ngalo nga pai se kui vinga le sol po a wa ke ai wa esa oi foi na le si koi inga si vai nga sia ia ele a ia la pua o fiu le si pua ya o ina si pua fai pepelo ole mele nei lau fiu ngale le hero e vina le lau fasa lauia o le fai mai soro mona se fa mole lau fasa lau se kala ngua mai ngi mea ainga mangi mea me soro mona lo na vinga na e to e pamu le vai inunga e le fata noa ai mo mia la le pamu vai male e le tise e to e fata fe me ai le vai fai atu iai se tau fai mai ni tala ai na o le mele nei ia o le tatou tala noa fina le wa pe fina le wa tatou tala noa fia e le ke me ai la fasa lauia o le ngi pulu wa umala to pepelo le fe mele fio tete sidi wa fai wa umala to pepelo ia umala pepelo ona mai no ne e tala noa mai le tinu fa pe ia tatou fata tali ia le dua tau sanga po feo iai le fato falainga le atunu po ai e filifili ai an mene e tina wa uma pepelo le wai uang kau karasa o mai yo e ngalo ya lato o to atele le atunu o le fai to fa ia no fai mai nei fatau to la to ia moli mau ia tasiana mate o le fa kau ko moli mau finga le au nge ko ese mlau le kau foi se avala sao ila lai fa pe sau e au wange ko des sengi mele keme kervesi ai ya le fa na matu ia na uso ia se ai fa mole o me mama me alo ia o le official le mal fam snonga e le official fa sa lau le to te fa no longo ai o le li fa sa lau fo le to te fa longo o la fo eso ese me sa oi na ia yo vai mal fam snonga le ai loka laudi ia e loka malau fasa lauvia balai video la to fam talanga na fai pa me ia la fasa lauvia e se senga male ya onga holele a seila sa fai e kolor fai a onga seila le angi mai le fa la me mo e fai oe fa mai seila ko ngi la lo kaula ia a vesili ya kule il faiao a fa fa ko yangi mai se fa e va polole ole sila e ko ngi la kaula e ko si de polole faiao a ta ko yangi mai se fa e fa polole ole sila e ko foi la kaula fa polole faiao o fe me sa mai nga kaula a fa me ka mi ki ya fa ko sa mai nga fa Vera ko bui. O le lobo fa. O fiale o fe ko so me manga pelo. A fa ya ko o mo ko. Ngi me fa ya ma sa fa. Ko ke fe fa vale ingo le tunu le tu pai. Io. Ma fa se no my god. Ya. Ya tala no me tanga tsele me ale to le fo mai nu. Ke ngofo maka moye ko ma ho fa. E tangata le sua malio la ko upu mal faingo la ko fam kalang. Io. Ma kwa le mala i mera ka ngo mai.
Bo i de. Ale malama se mea. Ah. Awar ko kira i whainga ruenga. I ngā ruenga hoi alo. Kira i whainga ruenga i Samoa i le malama le whainga omne. Ah. O ma kua ke aka ke ngofofa pesona ka fe skole. Fe di ne. E whai e nei tangata whaasalala. E le fefe. Ah. Le fefe. Yo, o le tūlanga nā laua fionga i le hero. Malo lava fo ile ona sa i laua fionga. O le mea fo ile o te mimita ia ui e le tatou ala leo nei, po tatou pokalami nei. Ia wafo, o le ia i le fionga le profesa ia afualo o le tō whamanino. Ia e nā te whaamana malamaina le tele o ngā sa ia e o mai nei, au mai nei. Le fo ia le fionga le taitai sili le dokta ia tuila epa. Ia o le fo ina ave mapale mia i tausanga i tele. Ma tausanga e fase fununa au na imanga lua i tono Samoa. Ma tu mati la i Samoa i manuia male matango fiele wa iei nei. Ia e na te whaasa o sao ina le tele fo i o nganga sa. Ia e whapena fo i laua fionga i le whaipune, wa lewa fo i ona e tonu le malo, te le lau sila fia e te whaasa o sao ina ai nei mea. Whapea fo i le fionga i le profesa lango le soifua malo lo ina. Ia fo ina na ia pito la au mo le soifua malo lo ina le malo le tunu. Ia e meisele ata noa te sa o le media matua lava lea i Samoa. Ia, e soani le au maingo le tala moni ma le tala sao. Wha malama ai le mamalo se o tatou watunu. Ia si vaenga lea paua lea. O le kausu e ngā lama. Ia whapena fo i le fitalenga ia se umanu. Ia o le whaipisinisi tau tāwale. Ia o le fo i saa o ina leino na mawhauwhau maro. No na nganga o na fo ia mātua o tangata fo i o maile lotu. Ia o le sosoani i le tātou pōkalame nei. I le tala inga o tala sa o mate te e atu i tala pepelo. Ia whai mei si vaenga lea. O le mea nā leo te wha maualunga i awia. Wa pei fo ia o le si profesa tanu. Tanu o tau. Apena fo le matu senga. Ia, ora tau fo i le fo soani e tā lai atu le. Ia oi. Papena fo tau senga i nu. Ia. O tatonga venga. Na o whanongo lea i laua fionga le hero i le pokalame a seali. I fo i lea na ia au mai ia Sami lungo le tatou i le latou TV. Le wasa wa foi. Wasala lau ai tala pepelo ma vevesi ele mamalo sa tatou watunu. Ia ia la na paanga i wal mele te mimita ia tatou. Ile sanga o mai intanga ta fo ele in failonga. Ia la sia na paanga e mlele ia fo isi tamali i mai o i melepone. Ia wa fai fo ile tala no anga tala no alava wa mai fo i fesili fa poloa asi fai letiona. Ia wa ke ia si ali fa pia mai fo fa mala manga o te msalo e masani le ia tamali ile mai melpon. Ia pei fo i o lau susunga asiata. Ele mea sa e whainga luenga i fo i tono o whalpuipui o i le tono o whalpuipui. Ia o lea fo i o lea fo i afia i fo i. Wa sa afia o ngalo ia te o le upun whao ngā ina e mana ia upu o le tamari. Ia lea fo i sa afia o i le tamaita. O le fo isa afia o i de tamaita i wa ya kusala pe o fo le la fa mai esta mali ile o le fo isa sa fa malosia tamaita ya le fo ina soli tu la fo no ai e o le mena le o ki akai e tele mea le anga ia tangata fai ai ata tatala tangata ia fa le anga isi tangata a wale ma fau ya la to mea matanga sa fai mana tau soli ngā tū la whono sa whai. Ai ape ata wo ie tā la intala le leiman tā la vi i ai le atua la wafionga le whaipule. E ono hoi e o tāta nei. Kasi ale mele wo mengi lunga le keimingi. E o mai e su e lango ma su e mea ai. E tātou po kalama. Pai sa o tātou o lewa tātou po kalama whai ia. E lua por kalama mai lamtanga. Moi.
o tangata nei mo ko le kwala la nei ai lunga na utu le mal fast ko ka kai zaka ula mua ile o le ngia ina o le tunu mo ko le po fesai ni tangata le lo po angila to me na fai e fia kala ngoma istu ai le mara malama le vong ko tala no ba milion o ben ula unga le kupun milion ko la ula unga fai ele ku fangi milion Maliela. Ele tu fangi milion fela ye ai la sa yo kala ngoma mai kam kiki yo nga ka ile form 4 ya malau e menga ka te ile tal no ye scholarship fa dua yo ka ke ma ka una me ko la pu wala na to fa ya tu final Ya fa PSC. la na to fa ya tu final ya lo final hero ona pion mele tom fa matala tu ai nu e wo manta pena le nei po kala me awar mamaru de tnu e o lo iai le professor Dr. Fualo o iai foi le Dr. Pinale Tete Silia Dr. Tuleepa o ia le fo mai o le tulafono ia malawa fionga foi scholarship fa dua Samoa ia fa pena foi le fai business mulio o tangata foi e a finale ele leia o onga lei ma fa lei business ia fa pena foi le sunga ia tata norte sa o ta pena ele nei po kana me fa va e a mai ai me moni e war fa anga le tunu fa pe foi sunga ia tau ofe i sana moni mau foi na mai le wa mo wa le vando e avid fam sidonga o nei me uma fa tasi ma le mambaro le tunu o tu si mai dungo le Facebook ma le o te awia te fa fo ia le vi inga ma fa tai le tu e te mi mo te ma fo nei me la o fiong hero me se foi o ia pe yo o ala valea e ia le ma bafo le nei a ta up yo e wi la vai tu langaro ia a pe la vo o na matuai o mai a ko ai le fasa ma ne sa no nga a se manu nei per ftalenga ia se manu a mulio on nei fa mai na te le fi ta u o se fa tu tua na te ta ua o le fasa o mai mau le swa fo le tua ia longa vinga la de tu langa nei ia e mo moli to ane fa malo e fai lo fa malo mai finale ye tupu mai e tu fa ta si ne po kala mo ne po kala me e fa tu pe la vai e la to mai e fa fonga mai yo o le va se so ani e mai la vai la to o le lato po kala me ia ne na te talitonu a ke le do prasis tala fa tu o le nan to ta ualo to e langa to no la fiona te silinde na fa mai o mai maru ke mi ko e kala ngoia o ni tanga te fiwa me fe atu le mama ada nga ia cha lang o la ko ai kia le yo e kam fai e brainwash e tangata ia awane ye se ma fa se ini mesa na o se ia na no PC e to te yo o resi tangata te yo ia sa no mai ia to le fo ma tu ta to fo ia la matanga ele mafu anga o tatou fa mala lusi e faili po kalama nei mani era awane ngalo le upua talenga sto ino se manu le o failangi fo long au tu fa o mani era tatou te le o faia o latou o le tatou te faia o tatou tangata mo ine de o le tatou le alo lo fa tatou tangata pa tatou tu fa o tangata ni faile le amio pi o mal le ma fa le fai o ta o le ma fa Pare le aro lofa ile atunu. Awa ana wa yei se me tasi au ni me tara no ma yei o tau nu. Masao. Aiwa. Ai te of no winga e fa fau lesi pe pelo e lungo lesi pelo. Ma liela. No ine. Fau lesi pe pelo e lungo lesi price there. Avo le fa mai I tala ina lafo nei ma ke wa ku ko per me ngar fa fo ile vai. Wa ke mo kala so maria pe pelo. Ele ma fai ku por nga me, ele vai a café aro sabe me la koi. Ele não ga ko vai. O le vai pe ele vai. Fi le mula na tafe alu ele to. Ma ele ko foi se vai me sa vai. E café ele vai ma la koi. Boy. Ai. O le mela le tu. O almenga o kalanga winga talana. E isko inga ko le pa mato. Mo ke foi a kulo, mo ke wa kulo como lokalo. Bo ene. Lokalo. O fa seina la ni changata. Fa seina.
Ia ke o ia. Ke o ia. Uma na fau me ia tule epa. Pa fau me ia tia. Moi. Tala tala na fai atu. Vai o kou koe karoka o kou mea ngai fai. Moi de. Te leo ka koe pala ka u. Te la tau nu. Ai, o le mele luta no mai ai. Pa fetai atu le fo mai nu. Aka ko kala ngoro ka mau ainga ko mana tua ofu alo. Sa ma tole tua ngai. Maria da. Ni ngau mo kule epa ya soia. Ai al te mine. Ele fa pe o kala ngoro mai e fo alo fie le ya kule. Moi de. La kala ngoro sa o afu alo lang o i o tangata o le doktor ka malo. Maria da. O le merka ko mau ai. Mai ingi wiske ma urunga ka. O le fai onga. O le ti. Kusa fa rulu yele o ngol me kau tamau ai ngai economics e ko ngi wiske o samo dia da ele ma fai langa o le ngiel kamalo sis mai le karo me fo i fa pe o kule pa le le tal no sa o me ai e tu langa me tal tamau ai dia da oi fa mo kele karo ma fo e mo filo e kala ngo ma ia tu langa tamau ai ngona le rofa le tu dia da na kala ia kala ngomai fa longo longo le ia Oi. Nga nes fenga pa keke le mele fai oi tai fia ka usanga a onga ka kangi e kulepa mama ko Maria da. tai fia ka usanga o mea onga I fafo ea e o ko ya ki ha era ku ka ku le tu Maria da. oi dar ku lang o isa mo mai le ongo sul fiku sul val sul se o mai neso ma kwa mamao ai luma mau luma ku langa o sikianga o samo kau kua asia ko inga mal ko kele ma kongi Maria da. ya ko ole samo dela ko sangi val sul wes ko inga kule moi maru sul ko sanga ola so I fua kau kua samo dia da a falo o valongo sul dia na ka fiku wa ulela wa o la sava dia da nei se meo sa mo ke ri lo dia da nei se mo ke ri lo o ka ka fo ye le ku le ma la uga pa ko ola fa ka sia isa mo moi ai ma ko mala mala mal le ye mala mal le ye ma ko ngo fo tu ala tunu dia da ma ko mai ma ko ngi su ma ko ma wi pa ma ko ro ko ai ma ko ngo fo tu ala tunu Maria ko mai le su oi nei ma se pe ya kar ke mina tala no ai le e fa rua kana ma ko kana fa ya o ma ko o ma ko mo ki ma a vese fa rua samo ma ko mo ka ile ka usia me ala tunu dia da e pele ya ma ko ko pele ya ko sa mo pele ma ko ngo sa mo ele pele ya ma to le tu dia da ala ma ko ngo sa mo ko pele ya ma to sa mo ele la wo ko kar kara bo mo fai o lo sa ngale mu ele o le tu Oi. awa kale nga fai ani o ko awa ma ko na fai ma ko o e pele ya to sa mo va fe ma ko le la vai ngai le la vai nei le tu la kala ma ko fa ko lima kasi milion ngale la tala ma ko ma ko ma lamba fa so ngol kupi a ver kupe le si e mi kire si me moi mo for kupe ale kasi le kikir pai le fa so o sa mo le sa ko ka fe so su mi so uma o tele ngi me ko ye mangi lale moi a ver la kupe le mai e lo vengo mo sa fa si me Maria da. le la vai ye ele fa pele fai ma ko fai ala nga fo le tu mo ke vele me e manui a to isa mo ala ko se isa mo Oi. pa o fo nga fa nga fa fo sa fa na o mo sa mo fai pension ka ma ko o mo sa mo pa lengi me la me ko puli mo kasi milion e ai isi ko mumus moi
Ale la ko safa ko ila ko ako. Ele mele o ye. La ngo le o o kam fai fa malia le mele. A o mo ko le ai en kupe. So swangi ka ma inga ma fa kupe ke lo me sa fa kin. Yo. Yo e kala vai. Mele na. Yo. E penga a ko ai fai mai o sa palai ai nga fai mal fisu ko sanga. Ai ka paingi. Ka sel me o le o soki o le ko gia. Por ko ai ko ginga ka. Ka wangal mafuanga. A kampangi ai nga. O fisu ko sanga o fai paanga ma ko sa mo ele soki. Mo ide de. Ele soki. A sel me o len fale ko. Ko ai ko le ko gia ka. Mo ide de. Kampangi. Yo. O nga safa oile safa. Safa la tunu. Safa la tunu. Yo. Ele melna. Melna leo vai ngai. Ah, le hola uta tonu ele fio ngai pan mile e fiemi. Ele fai ngo fie nga dunga kule. Le fai ngo fie. Mesa como fai mas wal mele le fika ko kele. Pa per ko inga yang kala molonga manga fa opunga me fa. E ko kelo. Me nga ka kai. E rofa. E oke fa singo fa kong fa sa. Malela. E le or ko nga kai le fai mai upsu mali. Ah, alam ko pelo. Mo ide de. Deixa lo foi. Deixa fa maung. Deixa mong. Ah, ele lo ko vai ngai. Ele lo vai ngai. Ka or pusa mo le ko inga ga. Mo ide de. Ole lo po fier ka sa or ngai me. Ah. Lo ka sa la fa u mai lo ole usal mele ole ko ilalo fiku sukala. Mo ide de. Ole varu surua ngai lunga sa la le wengi. Ah. E mar kele o me. Kele o me. Ini fa be ko skusamba ya ko ngala sa. Ole vai ser ka so fo ngai mai sa fu. Ai mo kwa mawa e al mele ko pusamba. Mo ide de. Kwa mawa ya. Ngai. Sa mawa ila. E a fua ko pe mawa na changat. Mo ko. Mo ide de. Al mela le ko kikiri. Le la pisa e kala. Ale masaki ngai o fa. Mo ide de. Ai masaki ngai fa. Ai mas. O me o mala pai. Ma me le ko le fa solo nga luenga. E o mele so nga luenga o ma fai mar ke me le chapi. Mo ide de. Ai mas nga luenga fo fa. Mo ide de. E eu que fa puku kupe. Mo. Ma ko fa alu kupe la alu kupe so mar kupe makia e ko. Mo. Ah. Ya ko la le aki ngal ko fa alu ko la ko. Mo ide de. Ya re ko alu ko. Ka ko kan ngol valele dal me o yai. O ko alu so muri la ko. Mo ide de. Nga kan ngol ya so mo ngai kai ya sa mo ya sa mo. Ah fe le ai so lo alang valele. Mo ide de. Lele Australia lele gisila lele fia. Ele kai ya kako. Nga ulu ya wangau. Ala fia ya la ya valele. Man watu. Ya ko ngi le kai ya samo. Ya ko langal nga. Ma ko le forma ni. Ma do. Ini kala van hei sale fa ya. Me o ngai. Au kana ngoi. Langai. Awo tatu fai me tu tanga tai por kalama ya. Lango kelele fai me tatu tunu gakangi. Mana ko por kalama kau fa valea kau fa sele fai ni. Mo ide de. Fe la ko kala fai ki au me uma. Fe o ye. Fe la ko kala fai amurio. Ala ko amurio sa bom ko sa. Mo ide de. Fe me se lo que. Ai sea. Langai mongi fa maongi mela sa ngoi pun murio malang fina. Fa kai foi leuso. Yo. Pale nga se mangu. E murio le fefe. Mo ide de. Au isi ka ka ia le. Fai kala mai ai. Pe o fa fingi ngai. Isingi. La o lengi lu manga ai se kulo le ka kana ngoi. Pa upu e fai tangata ni. Ia ka kile lo po ile tangata. Mo ide de. Apolio. Onga krusa Moscow City. Fai pitingis, ia me ka technician. Le so nga ula se si ia mulo i fengo me po ka kele ia mo me ia fai fengo me ka u. Wa ale si me kelfon. Mo ide de. Ia nga ka wa qualified fenga fai ia pitingis pa pe ko Australia.
lava le mamlama ma le tomai ua le fega avesela i segi e faakigo i galo kekelegi pe ale ai se pepe faamaogia o le komai ma le aoga sa aoga mo ina le le la karago me kaka e le se galuega le lo prolanga fai e faapesanga e ma le tagata o le na galue mo pisingisi o la galuega me fai e le momia skope a le talanoa mai le faaoso me kaka e legi lumagai e mai faaleaga le tapipi ua logoiga o le mo lako kupe megi mo su e kupe ai megi su e kupe ai a le mase seo aku Samoa le o spasi Samoa le gafakia kaka ia le asago mangi le finga uma morio yo i yo ia nga ave ngai e pape se tu nang pape na le tfalonga mulio o lawa misi ia pe me ko ginga mulio o vai e fa ia singa fe o lolo se de ngi ko kongi ia mulio e tu sai foi manon tu langa le fa le nga inda foi o mulio ia ga maua le leia e mulio ia le wa ta ua le taula le nafsidi ia le me la fai pe fa pe ang se fa ia or suafa nga le o taula ngale kongi taula le la la e kaula so amal kaula la Kalau mereka ese le maro lo se upu e fai ka kalau ia mo vole ma fau se kuru samu wa uma tangata Samoa maua lulunga sa tātou atu nuu ona whai e ri sauninga lea. E ri sauninga a lea fwoi tamari, a lea fwoi kamai kiki, ke whai ngoi ngor kamai kiki lea ngai le mawhawha. E meise le mtau pulea i sia fio anga o awhenga. Oka se whale nganga o maulolo. E lea ia ma se mea e ongai. Ia le tasi na mtau pufuina le. Ia a lea laua ma meile tata no ma le whionga tate sile nei. Ia pia laua se toi tua le ia le mpina le mtau poa a le wapako mal palangi. Pia lua whaikua. Ia kakere loa ka ika. O tangata. Ale mkau pulea wai le o a stato tala iai. E pawal me hifela tala mtau pulea le whionga o whenga ma le ua. Ele me e mana nofo mana malamba ile tunu tangata uma. Makua le malole mai nei. Lenga ko le fa tula tala. O le ko maua le ngabe malako. Rule of law. Tula fon. Moi. Le ala la kala fam sinonga le. E fina ngale fa nei. Le ala tala fam sinonga. Pa wanga le me le fi fa manatu. Am kwa sa wa mangingo la val preskenge fam sinonga. Ele fa tasi le fa lua ele fa tolu. I unga fam sinonga. I tulanga na ye. Al mela le fa longo ye ya uia e ang fa popo ye. E solo mua ka ka ele on ofo kongo lava. Ele fio. Fa kupo le vis. Mariela. Ole ka ula mo mai le ka mai fo le ngole. O sui palmia. Va pe o ia le. Pe o ia le lo ye le fa se ka le fio. Le la o safa nina i tangata. Ongor kau fase le fai. O ke rope mo i tala lenga o fai poka la me vo ele si auringa. Pe le linga pio. Lenga o fa longo pe ngan kala lenga fai ele si ya fenga. Pa pe ole fai la o ke si le mo ngi la fa hua. Oh so. Pe bano. O fa talanga le sa pa fai. Fa ma ni tala ye na fai. Ala kola ele ko fa vis. Ale ngo foyo. Ya, ai ile. O le ka ko va vai atu. Ele wa ga ia swinga mali. Wale va pele o ve ma tu wala lo ile. Ka le ga ma lo ma le fio. Ta tia, o no tu la fono. Ile se ben fai ta to ale il tu la fono le voye. O talo ia tu sil file mu, o le va fa lo. Ai ta tia fio anga ia wala I pu le malu ali fai. Die ta. Perfect. Foi ina le mtau. Au tatou. Wal me tu puni. O le mai se me runga o mai ka fu le afiku ma kwa ia le chapipi wa exco ingo kule. Ta kia le mele fai.
Então, o kuai solo mfaleanga ia. Singe koi. Ale aka o kale faya. Ole banga koi fafu. Ola wa la kol malusiano. Mo ine. Menga ilo ai. Marosi kere ko ingo kule. Mo ine. Marosi tele. Me vole ale ele kolea ngai ma vai ngi ai. Ala ku rampuka or pale mia. Fiki, oi fie lo ai koi. Dera ka laku ya Winston Peters. Fie lo ai koi. Aka makuat por kiki o masangi. Foi a passa e New Zealand. A passa senga leo fo suya kungi. Vai a pang. Ma Amerika. Fio ko uma fio Ameriko. E malimba tu le afun ato Samoa e tu tuila la unga tu ina tu tuila la uli o fe miliona. Eu mali eu venga ku bukuina. La kuila fa sala ka kuila. Ele vai além sa fa sol kula fon. Além ngo fola ko ngo sa wesu. Ngo sa fa sol tula fon ele va. O fo le ya fifi le mu. Amana tua. Ole ama kalia wale lo mangir fongo le pan mengile Vasco. Wala ale wo manga kia i mole. Ol pan menge nga teipo. Ila la wa fono ol pan menge la nga fi me o mangi. Mo ide. La vea i marvala. Awa ka un karonga. Ka un karonga. Marieta. Awa kala mungi ko la forma inu. Anga ko le pa ka miskangi. Wole va ici. Le vang fa marolo. Wole fa marolo. Mo ide. Le fa marolo. La va tuer mat sil mun. Ya, fa fo i de fo i fta ta no mai le fainga balanga. Ya, se yo asino fetalenga e lau a fionga le hero e tu sai tu nanga ia lewa sa saul e sai Samoa. Ai sia ka e soi fuanga por le mea wale kapasata ngata por me wale sa vali tu la fon. Le han da so fai tau ia lau fionga le hero tato pokalame le tu nanga. Aftai ya wa kasi le mata upu ko le forma inu le foi o pe ku ia ngai maru kalwa. O se mata upu nga honga tele mata upu ne. Nan to fa fonga i la unga le fai pule le chapipi. Fionga le ana me fionga ya salama to sala pi nati sam mingiska le. Manieta. Le ala la fa kuanga le ave malo. Wa kakau o nga test, wa kakau nga kuyu mga whengarongan malo. Wa kakau nga sue o mga whengarongan malo. Mo ine. Namo ko nga fail mele. Ako va ai mele nga sue ngei kalu ngei. Le reid nga ru kalu ngei. Pagi kia fail ngon falo leo. Wa kai o kai marifa. Al falo leo le i ye pia. Ole fefe kanka. Ole fefe. Ole fefe tangata. Wam kwa kia mele wo yai. Ole mea le ka ke loa. Wam kwa ma losi ai. Ia kung uia kwa o konga mafiki ma makwila. Le ala le lenga pui ma losi ai le chapipi. Iong kwa oi. Wam kwa le eo ese amako. Ele kulanga le ngao i wo ye. Dela foi lenga ave fa mo fa mafa. Ele masingi foi le Australian ko. Pa pengi wa levang operator masingi de. Banga le lak foi le ile sui pa mi fa ali long poko. Kasi le me lenga ma vakul mele. Wa le uma ko va ai ku langa le wini. Uma ko ke le fa le ko le wo ko mo ka ngadu ngadu. Mana tua foila. Ele mele le formula le tamao ainga. Pa tamao ainga. E o fa kasi ai lunga mo le mele tau soi fuanga. O social issues, social problems. E ar fa kasi ai lunga le kau soi fuanga fa fika udi. So kula fongo. O kai mi uma alu mo lunga so le kau soi fuanga e alu mo lunga foi so tula fono tangata. Mo ide. Ayo. Ale me masangia so sa sulu.
o nga o le lava fa so le lava kupi ma dia ai mesela o le ar nga lunga lo fa kai le o kilo ye le mele fa ale menga nga ma tanga mai o sa virenga kai le ma ko o ma ko le nga fa salanga le e fa sala ku sa male solo ator fa pui ka kai mo ya me solo ator me yo aisa ai la le ka ko ilo kula fong ele minimum la le ese minimum pa me fa solo ator ai ku nga inga hole le fa masino o nga le se tingale le minimum al me ka fai ko kilo va ve ye me ye a kupu wa fai ka penga ka le unga ava ko kula fong ke kula fong se fulu ka usanga le minimum to se ka mo alunga man tua foi a ko asia ele ka ke ele vale a tununi wa fiu amerika mo usila ma ko australia e ka mo fai ese kula fongo ya tununi mo lo ka fa yelot ele avese mo ine o ngole lo foi la totata o vai lá e kurisi e ok ni ko e mo po australia po amerika po new zealand e fiu kasi akala ako ile le ai se mo ko puo ye o lo foi la totata o kula fa la ai ka ko le nga fa ye le chapi pi kula fongo le solo a ko fa pui ora el merco que o fa salang inga ya o ngi sa ya alu lunga fa salang le minimum mo tempo le set ma ko mai ko le va fa kur mo sigide ai mai sela fa ngo fi al mele o le ala e wa yele foi le la calio se awori kuila le va ele scampagni kuila le amara ku o mako filo kalango o le u fa ya lan campagni e kuila e kui e so e koko ka kangi te o yengi fala u fa sai ko e so e kwa maua a veces ave le o ska ka kwa le fenga lo le ai ka wa fa mali ngal va la koku la fongo lo fa e so e tangata nei le me traction o kwa kele kuila le ele fa kali vola ka le malo mele ele ka kola o kilo ye le mele tu le mai o ka o fa ya skula fongo va vet ko sangi e fo ia fa fi kauri mo ile le malo ko fa ele ka fa kali fa so fo fa fi kauri ku le mai kwa ngonga fa le mele fa ko le chapi pi wa ma ko fa hui uma ka ma mai ko fa kula fongo ka fa lo malo ai la ka lo saka ngalonga malo o le part requirements o le va ka o le akeli u fali ko ngalonga malo ye so lo koko po lo infa la fa sai ngeko ma dia fa fa kingo every 6 months me sai ngalonga ye kele risk kele le me tau mo ile o se ka ko ele titir tato tunu ka un pui ele fa pe ku sa kula fongo ni sila maus karim samo le ai e vaku e fu tato ele ka ko en sisio manga le environment o tato tangata mo ile fa ngo fie sa wa ko men ia por ko langa le fa tai wa sa ngo ai o ko langa ka upule o nga wo ko concerning wo mo tua onga le ta upule tai mi ma tsaona avi e fa mo ar maro mi war me le wo ko pe va vele le va ele iska mo ko aso kula fongo onga e mo ko ma i mau ka mo fa au fa na le va sa mo e mo le mele ya malo aftai fa kalama enu ya malo aftai tele lava ila wa fionga ile li fai pule lau tō whale ala le pule rimoni a iafi mo le tātou mawhtanga li nei fiafi talinga lava e fia whaalongo au e sau noa i meolo tupu o le a tupu tau tupu mai si o tātou malo whaapelipele o Samoa ia tauia ina ianga le leile atua pule tele fua i pea le soifua malolo ina le malosi
ia a o le mafaufau lelei foʻi o le poto ma le atamai ia ua le faafoefoe ai o le vaa o se tatou atunuu ia a o e ia iai totonu o le nutiga o le tofātatala ia auā le manuia o Samoa ma ona tagata uma e oo lava i se Samoa e leʻi tupu mai a ia manuia ona o le tofāmanino ma le tofātatala mai laua fionga i le ali faipule. Whamanuia fo i le atua i le whaletua ma le ainga alii. Tau au mawai fo i ase singa ma tā whaonga i New Zealand. Ia atonu fo i ailonga maua se manoa e tātou te mafutai. Ia atonu e se taimi tātou te mafutai pe nei. Ia mana ia fo i ai alofa tele atu le tātou por kalame mo laua fionga i le ali faipule. Tātou toi whea fo i tātou por kalame le asa sa mua pe atala fea ngai ma pule lofa le atue mori ai lo so i fua ma so mata wola tanton fo ia o le awa e fo i mida pepelo ngai ma mida kuruku ale faste fia mana o stala no anga mala wa fionga le hero ia fo tuanga ma o sa modi ingole atua a wala van mai ma wina ai lo taimi mai ma fua pe ni na uli ia e batu ia le ma no e te fa so i fua mai ai ia matato malolo manuia fainga malolo nei po tai no man tro foi o tato ai po kalama o suanga o vateli maria e au que le siaru me yen suanga in patele ia ole fa fonga anga sa molne fia ia le ai no umo to le fo ia al metau te no tal no atu o tato por kalama mo se o tatou atunu mo na o tatou tangata. Maria lava. Pai ia tatou tiute ina ia aone i faseina na o tatou tangata. Tau fawina le mele sa iai. O le whaftai tele ia te o rua lotu tele maron sai. Ioi. Awai, e rea ia masa mea tatou, a maho faune iai. A matartala no foi masi o to rua nei mea. E wai ar kai me fe mai si ku ya nga me ka o ka wo fe ka wo me le mo ka me nga ise luma nga el ka inga mo nga me ke fai awa ki ya wa te fa vai vai wala winga ka ko o ke vai la ka kilo su e me ai me le mo ka ko e ka ku mo na tatu tanga tan fa na lo va o amala tunu i mai mau maria e la ka ko vai ku ala ngo ko va ku ai o le me mongi ko la fo mai ngu anga le fai fefe mai ia kule e pa mako alo fai a Samoa. Mo inele. O ele ka kai fefe mo kiar ko kelele isi lo mo isi palmieri. Mo inele. O ka tau ia fe men fai ia le o fa marosi ale palmieri fo ia ko Samoa. Ali marosi. O ka lo fai wa le fai i fongo o fongo kalo o tau sanga. E mo ko lo ka ua ia la matanga o tau sanga. Ele fio o nga ka o mai no winga e li marosi le fionga palmia maria da au fa marosi alwa e o le vai ko le ba mala le mea mo e oi e ai fa kai e te o lua lo fa marosi fa fitai fa fonga anga le tatu o tunu tai da e oi e ho itala e te misi e tatu fa mtalanga ma mo e fa maru lua kula aga ko kamarele wa so i para ka ko aka ko kamaleanga o meu ka ko ka kale mafau maria lava e o le lola pula ka ko me afai ale ka ko fai ta por kalamba io fai el ta por kalamba me ta tel tonu ta e fai ngo fien ma lama ta o tu maria da ai se o posala e foi mai ta foi mai lava fa malu ai e le mo fai ta tia ta por kalamba dai da tai lava le tatu on sai fa malus a waso tatu otunu kai fo ina ia inga le o mateo mai ona te fa poi ponga su nephew da mas o fin le fangi le suru ko mai uman mato wai e o ki e oi o foi le mele mai fa pi mo samo a ko fa ni sira ka fa poi ponga ngi a un fa ko sanga ko askali fa fa poi ponga e oi e ka wo ia ele o ka ko foi ka kai ele se meta to te fai na fai maria da e ai ka mo ele tua me uma ele pe foi o tato maros e o tato poto
Moe ai le tua i lona ngalilei a wasa moa. Ia te talo le fōai le marosi a te orua malo tele. A to anga lava na ia tātou pa anga e wha la ei o rua i la ei. Mātango fie. Ia, oslo i fōi lota fia ta tano atu. Tai da. Ia oi. Ele sui mo rua la ei. Ia le tau suosi ofo tu ai. Ia e ui lea. Ia. Manuia tele nei e fiafi mana matanga o neva ia so i whaiwa matute e whianga iai. A manuia fōi ta mama tina matua ma le roa so tātou atunu o tūlang wharupe. Ia maise lau whainga luanga tofi e le tua. Pātai mo lau tūlang o lango. I tātou Paul Kalame. Ia oi. O nai. E te tau lava on whatau nu. O tātou tiutia ma le tātou walawina. E nei hui vai tau. Ia wasa ili ngā malo o le tātou atunu. Ia la tātou talno pea al nea fiafi. Ia whamanuia tele le tua i le whaiunga le Paul Kalame. Ia mesel nei pō, ia soifoia, pāwhtai. Soifoia lau whionga le hiro. Ia sa moa o te taritonu o le tātou Paul Kalame fo ina mo nei fiafi. Le fo iwo umona mo le ato tātou talafou le aso nafi. Ia ona wa wham le eise taimi a wanoa nei uma i fo tātou mālo whalolongia. Ua lewa le pō i sa moa e alofa fo i tātou tustala wa matua fo i tātou tustala. E te taritonu fo ia o le tātou pō nā mo nei pō. Ua le o whaitau atu ia le watea le ono i tū la. Ia o maanga lulue atu lava. Ua alfa fo ino le tātou Paul Kalame. Mea fo i le maloloa le tātou Paul Kalame i le aso atai au. Ia tauana lava fo i se malolonga le au whai Paul Kalame. Into te amata fo i le aso lua i le tātou malu tai au. Ia le tātou maleifua mai pe a pule alofa le atua. Momoli atu ia i le tau so i fua maso mātou wola. Whamanuia le atua i lungo le apio fōringa. Whapea fo i lungo le YouTube. Ia te o tau uma o ena tusi mai. Whaftai fo i o tau whina ngalo mātango fie. Mana iai fo i le tātou we vanga i le nei pō. Ia e mei se fo i tapua i ngā nisi tono wharewhai ngā ruenga. Ma lo tau ia na ngā leile atua ma pui o tau mai whainga tau ngā ruenga. Maua le malo si e walfa atino ino ngā ruenga. Maua i fo i tamau a inga mona i a inga mwhanau. Tapua i ngā sunga i whawhianga inga mwhaletua. Ia i maota malawa. Ia e mei se fo i o le mamaru le atunu i tupu mai e. O tamama tina mātua ma le tapua inga. Whamanuia le atua i whasausau ngon nei pō. Whamanuia fo i le atua i taimi o whainga malolonga. Maua se malolonga fi le mū. Aua le moe e tātou ma moe vavale ma moe samvaki. Ia whamanuia tele le atua. Awani ofo e se si. I awani ofo e whamai ia tai sini. A whai fo i wa iei se ngangana wa le tau tamali i Samoa i lau whafonga mai. I le nganuenga al maot Samoa vi ingo le atua. Ia e whale atu whale o i nā le Paul Kalame nei. Whale o le atua lo fina ngalo. E mangalo ai le au nanga al maot Samoa vi ingo le atua. Tātou to e wheloa i le asolua. Pe a pule alofa le atua e momoli atu iai lo soifua maso mātou wola ai wha soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia